Tuwo nuh sum Tikin Michael, Tikin Driscoll. Tuwo, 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 tuwo. Kaksakihn God moul lasr kwewa. Paing kom sucu lowos an. Tikin Michael, nga engan lah kom ahkkahlwemye tamuhlwel wiyacsr uh, Pahpah Hudson Mushroom ke pacl se inge. Kuht ke pac eis pacl in akihlen elos pac. Na wi mwet nuh kwewa lasr Kosrae, paing kom sucu lom an, God bless you and your family. As a matter of fact, Tikin Michael, Tikin Driscoll, Happy Mother's Day nuh sin tahmtahel wiyacsr ingacn kwewa, nuh sin ninac kiyacsr ingacn kwewa. Na nuh suwos ninac Kosrae, nuh suwos ninac Kosrae nuh kwewa, Happy Mother's Day. Kuht kuloh ma luhlahp ke orekma wolacna lowos in pacl nuh kwewa. Kuht kuloh ma luhlahp. Now, with that said, nga use Western in use on soko inge in ahkyohkye fahk lasr, kaksak lasr ke ninac kiyacsr nuh kwewa fin acn Kosrae. Na muhnahs ngan use in sang ikacslah na tuhkuh Tikin Driscoll kom fah use on soko sahyac ingacn. Fin kuh. Pastor Met. Nga luhngse oraclah on soko inge dedication soko nuh sin ninac nuh kwewa. Tikin, ahkkahlwemye kom kuh in lohng. Facluh, yohkiyacna ninac kiyacsr fin acn Kosrae. Aok, kapi. Nga luhngse wi akihlen, in fact, Happy Mother's Day. Kuloh ma luhlahp ke orekma pacl lowos. Tuhlihk, kuht kuh mwet luhngse. On soko luhngse dedicate nuh sin mwet nuh sin ninac fuhsr, ninac mahtuh. Tamuhlwel Lipan, srihklac kuhtuh volume an, kuh in lalac. Tuwo Kenye, Happy Mother's Day nuh sum. Kal, Tikin Michael, Tikin Driscoll, sifilpac paing kowos, sifilpac paing mwet lasr Kosrae. Kuht kuloh kaksakihn God ke on soko ma Western se in akihlen ninac kiyahk nuh kwewa Kosrae ke pacl se inge. Kuht ac fahsr nuh met, Tikin Driscoll, fin oasr on soko yurum in tuhkuh pac ahkyohkye kuh Tikin Michael, komtahl sang ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp, ngan kahs na met. Ke on soko ma tamuhlwel Western el yaklah ingena ingacn, ngan kaksakihn God ke el inspire elan kuh in sruokyac suhpwacma kuht in kuh in wi orekmakihn in ahkkahlwemye luhpan nuhnak lasr uh nuh sin nene nuh kwewa. Lwelah nuh sesr kuht mukul kuh pahpah uh in liye luhpan worth luhn muhtwacn kiyacsr uh, ninac kiyacsr uh. Nga esam ke nga srihke, nga srackna elementary, ninac kiyuhk uh muhtwacwacack sramsramkihn, el ange nuh sihk, kom fin fahsr ne muh pahyuckyak, Dres, pa inge inek yohrohl, nuhnak muhnahs, nuhnak muhnahs, liyacacng muhtwacn kiyom an. Liyacacng muhtwacn kiyom an, kom esamyuc mweyen nga ninac se pac. Ac tuhlihk muhtwacn puhs wiyom pa ingacn. Nga kena in use in proper perspective nuh ke on soko an muhkwena. Ke lwen mihsenge uh, ke kuht ahkfuhlwactyelos uh, lwelah elos in tiac kuloh muhkwena mihsenge. Ac fin tahfonglac oruh lasr ke pacl somlah, mihsenge is a very good day to reset. In liye luhpan yohk srihpaciyacn ninac kiyacsr uh, tuhlihk muhtwacn wiyacsr uh. Pwacnwacng oruh nga lah ma engankihn on soko ingacn, ac nga ke fahk lah, mweyen ke nga orekma pac ke court mihsenge inge, oasr na muhtwacn ma sringsringyak, mukul uh som kauli kac. Ma inge in use nuh sesr perspective se lah kuht fin wi ahkwot nuh inkuhsrao, ma kuht oruh lukmac in kacl sesr uh, el tuhkuh pac in the open, kuht ac pahlah. Pwacnwacng kuht in ahkfuhlwactye sin sie, come as a living sacrifice, ke kuht tuhkuh nuh sie mwe kihsac muhtahl uh ac oraclah nuh sesr, kuht ac arulacna efahl in kuh in liye worth luhn kais sie kais sie sesr. Having said that, nga luhngse on soko inge, ma yakyaklac sin tuhlihk muhtwacn se wiyacsr inge, ma compose sel, tuhsruhktuh ac yakyak sel tamuhlwel Asan, tahmtahel Yaiko. Composer an pa tahmtahel Kenye Grant, weluhlos ke tuhkweni se fong ma ahkfuhlwactye yac 81 lal Nameko fin acn yenuh. Na pa inge on soko ma nga oan in nuhnak luhk uh, ke srihpen kahs ke inge nga luhngse pac fal nuh ke ma kuht oasr ke mihsenge uh. Iche Toleno. Paing kowos, happy Sunday, kuloh. Mister Lipan, nga pa on soko ma nga ahko tuhkuh in fahrot lah fahlac inge uh. Na nga akihlen mwet se sahyac ma utyak inge. PJ Tolena pa inge fin pwacye, Minister Tulensru pa inge. Minister Tulensru, okay. Tuhlihk se inge mwet na puhsisacl se pac pa inge, sie tuhlihk fuhsr kuhlwacnsap fin acn Washington ma nga luhngse tuni acn sisacn fal kac ke ma kunac, oacyacpac nuh ke ohiyac lal, arlac oasr suhna se lal, arlac mihslac puhsisacl lal uh, nga arlac lutlut sel kac. Kuloh pac ke utyak lom an. Nga akihlen pac Tahmtahel Betsy Osi Thompson, kom pac nuh yurum, Tahmtahel Kenye, as always. Kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an. Pacl uh inge fohlohkihn nuh yurin host lasr uh, Mister Lipan. Kuht kuloh ma luhlahp Tikin ke kom eis pacl in akihlen mwet lasr inge, mwet se pac pa utyak inge, ngan wi kowos akihlen pac. Pat Sikra, kuloh kaksakihn God ke moul lasr. Kom kuloh ma luhlahp, Happy Mother's Day nuh sel Natal pac. Ninac kiyacsr kwewa fin acn kom oasr we ingacn, kuloh ma luhlahp Pat. Na Tikin Driscoll, kom kuloh ma luhlahp ke sramsram na fototo kanong se ma orwaclah ke ninac kiyacsr inge, kuht in arlac akihlenlos pacl nuh kwewa, lwen nuh kwewa. Tikin Michael, kuht ac ahkolah kuht in som nuh yurum tuh fin oasr ma se kom ke fahk lah, kuht ac usot pacl uh, na kuht tuhkuh nuh yurum nuh ke ma pruhe in ikacslah an. Tikin Michael. Kuloh ma luhlahp, kaksakihn God ke moul lasr, moul lasr nuh kwewa. Kuloh nuh sin mwet ma tuhkuh tari an in wi kowos pacna in srackna fahk Happy Mother's Day nuh sin nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Okay, na muhnahs kuht som nuh ke program in ikacslah. Well, kuloh na ma luhlahp, oacna kuht ahkkahlwemye, tuh som nuh yohrohl Tikin Michael fin acn Copperas Cove, Texas, elan tuhkuh ikacslah lwen lasr uh ke sie pruhe. Pacl se inge, Tikin, kuht ac usot pacl uh. Kuloh ma luhlahp, ina na nga oasr uh, kuht in kuh in ngihsre oasr luhn God yohrohsr ke tuhkweni lasr uh. Nga muhnahs wiyuc ke sie pruhe, ac kuht tuhkweni pruhe. Lwelah nuh sesr in pastor nuh sum, in kaksakihn kom, ac akihlen kom ke fuhlwact, kuh usrnguck lom, ac luhngse kawihl lom, Leum God Pahpah Muhtahl. Kuht puhlakihn insewowo sum ke karihngihnyuck lom nuh sesr ke moul lasr, tuhkuh nuh ke lutu se inge. Mihslac ma kom ase nuh sesr ke fong sac, ac kuh ma kom ase in tuhkuh kuhtyak nuh ke sie lwen sasuc. Pahpah kuhlwacng, kuht ahkolah in sroacng in oruh kuhlwacnsap lasr nuh sum, in fahkwack ke kuhlwacnsap se lom nuh ke kahs moul lom. Kuht kwewa in kuh in nuhnak nuh kac, kuh in eis mwe nuhnak nuh kac, ac in kuh in orekmakihn in luti kuht ke moul lasr. Kuht in kuh in fahsr ke ma pwacye lom, ac in ahkos kom in pacl nuh kwewa. Kuht tiac kuh in muhkwena, tuh wacngihn etuh ac wacngihn kuh lasr. Pwacnwacng kuht pahng nuh sum in siyuck sum etuh ac luhlahlfongi lah kom fin wi kuht, wacngihn ma kuh in ahktikuclkuclye kuht, ahkkolukye tuhkweni lasr. Pwacnwacng kuht siyuck sum, nuhnak muhnahs, ase Nguhn lom in wi kuht, mwet fahkwack, ac mwet suc ahkolah in lohng, in ahknwacsnwacsye kuhtlac, in ahkoekuhtlac ke srihpen ma lom nuh kwewa muhtahl, kuht in kuh in tahfwelah in oacna ma luhngse lom. Kuht suc lohng, in kuh in eis in kahsrwe kuht ke moul in mwet lasr, in ahksuwohsye kuht ke moul lasr. Pahpah kuhlwacng, kuht ke pac siyuck sum, kuht suc muhlkuhnlah in pruhe in siyuck sum ke mwet lasr suc muhta in muhnahs la, acn elos oasr we. Kom God moul sefanna lasr, kom etuh, tuh kuht ke pacna siyuck sum in ahkkahlwemye luhlahlfongi lasr nuh sum. Na kom muhkwena pa oasr kuh la in kahsruh mwet sacohk lasr ma muhta in muhnahs ke acn ma elos oasr we. Wacngihn kuh sahyom. Kuh usrnguck lom, kom orekmakihn in sang unwelah ma upac, ma srihpac, kuh in kahsrwelos suc muhta ke muhnahs lalos. Ikacs nuhnak lalos in kuh in suk kom. Mweyen kom muhkwena pa kuh oasr yohrohl. Luhngkuhlwacng lom, pahkotwen lom, kom ahklahlmwetmwetje mwet ma karihngihn nien mas, in kuh in oruh pac kuhlwacnsap la, in kahsruh mwet muhnahs wiyacsr, kuh nahtuhsr, kuh finne tuhmasr. Ohinge kuht pahng nuh sum ac siyuck ke kahsruh lom. Etuh muh ma lom pa sulaclah uh, kom pa etuh lah meac fal, ac kom pa etuh lah piac pac fal nuh kac. Pahpah kuhlwacng, kaclos pac suc muhta in ahsor ke mwet sacohk la ma pahng fuhlwact lom tuhkuh nuh se, ke pacl kom liye ma fal, in kuh in akihlen ac lahlmwetmwet in esam lah ma lom pa ma inge. Kom ase nuh fin facluh muhta inmahsrlosr, ac kom eis ke pacl kom ahkolah in eis. Nwek kuhtlac ke Nguhn lom in kuh in etuh, ac in akihlen pahng fuhlwact lom, in kuh pac in lahlmwetmwet in oruh ke ahsor lasr uh. Puhslac ma kuht in pahsrlah in siyuck sum, kuht etuh pac lah fin tiac ke kom, wacngihn ma kuh in sikyak, kuh ma wowo ac koflacna tuhkuh. Pwacnwacng kuht pruhe pac in kwacfe sum siyuck ke kahsruh lom nuh sin mwet lasr ma srackna muhta in sukohsohk, mwet lasr ma srackna soenna nuhnkuh in tuhkuh suk kom, kuh in fohlohk tuhkuh nuh ke ma pwacye lom. Kom in orekmakihn kuh usrnguck lom in oacna ke kom oruh nuh sel Saul in forokuhnuhl ma elan tuhkuh in tahfwelah orekma se lom inge. Nuh sin mwet lasr ma srackna muhta in sukohsohk la, mwet lasr ma soenna suk in tuhkuh nuh ke ma pwacye lom. Kuht pruhe pac in luhlahlfongi ke kahsruh lom nuh sin mwet lasr wiyacsr, nahtuhsr ma oruh kuhlwacnsap lal in karihngihn mihslac luhn facluh. Pahpah kuhlwacng, wacngihn kuh lasr sifacna, ac wacngihn etuh lasr, pwacnwacng kuht oruh siyuck lasr, kwacfe sum, kom ahkkweye mwe siyuck lasr. Finne luhngse lom, kahsruh lom in kuh in tuhkuh nuh ke acn kom muhkwena, tuhkuh in kahsrwe kuht ke kuhtwena situation ma kuht oasr kac, ma kuht enenuh kahsruh sum. Kuht pruhe in luhlahlfongi lasr, lihksreni sum fin luhngse lom, nuhnak muhnahs. Wi kuht ke mwe siyuck lasr. Kahsruh nuh kwewa, mwet kol, tuhlihk in sucu, government, kuh finne ke nation lasr, in kuh in moulkihn orekmakihn masap se lom in luhngse. Pacl se ma kuht moulkihn luhngse, tohkoh ac tuhkuh tahklac ke ma ma ahkinsewowoye kom, ac ma muhnuhn alu ac tuhkuh in ahkinsewowoye kuht. Kuht pruhe fihliyac luhlahlfongi lasr nuh sum ke inen nuhtum, Leum lasr Jisus Kraist. Amen. Kuloh ma luhlahp Tikin Michael ke pruhe se in sang ikacslah. Kuht ac som nuh Tikin Driscoll elan tuhkuh, fin oasr ma sel ke sifilpac announce ke pacl se inge, kuht ac som nuh yohrohl. Tuh tahk lasr na lututacng se inge, kuh acn kom oasr we finne kuh, kuht ac tuhkuh use Sunday school uh met, na tukun Sunday school se ingacn kuht ac tuhkuh nuh ke sermon na ahkoeyuck. Tukun sermon se ingacn kuht ac tuhkuh nuh ke ma alu in etawi. Na pa ingacn line up ma kuht ahko na lututacng se inge, kuh acn kom oasr we an. Na oacna nga ahkkahlwemye, kuht ac tuhkuh nuh yohrohl Tikin Driscoll, Tikin Michael, na kuht fahfahsr nuh met. Mister Lipan, kuloh ma luhlahp ke kahsrwe kuht ke os mihsenge uh, nuh ke tahk ma kuht oasr ke an, ngan akihlen mwet luo pac ma utyak inge. Tikin Pearly, kuloh ma luhlahp, Happy Mother's Day pac nuh yuruwos kwewa, nuh yohrohl tahmtahel Sepe pac, ngan akihlen kom pac, tahmtahel Brooklyn Nathaniel, Happy Mother's Day, nuh fin acn North Everett. Na kom ahkkahlwemye kacl Pat pac mwet wiyacsr ingacn tari. Nga muh Mister Lipan el tuhkuh, met liki Tikin Michael el kahsrwe kuht ke Sacnri School uh elan kuh in sulpacna ahkkohnyelah ma kuht muhtwacn ke wik nohfohn se inge nuh ke ma lesson aims ma inge kuht in etuh lah meac kuht enenuh in awiyac nuhnak lasr uh nuh ke mwe lutlut inge in muh kuht tuhkuh arulacna kahlwem na pwacye suwos kwewa. Na nga muh pa ingacn ma sahflah yuruk uh, met, nga arlac paiklac pac ngan lihpsruh ahkuhtweyac na wowo ma tuhkuh yohrohl Tikin Michael suc nga liye muh el arulacna perfect-ye ma se inge nuh ke virtual Sacnri School yen engyeng uh, mweyen wacngihn audience lal uh, lemlem lal uh, nga arlac luhlahlfongi lah el ac kahsrwe kuht ke ma se ingacn, mweyen el mwet na wo pac ke ahkuhtweyac se. Pa na nga weluhl pacna Mister Lipan in paiklac nuh ke Sacnri School se ma tuhkuh met inge. God bless. Kuloh ma luhlahp. Tikin Driscoll, kom kuloh ma luhlahp. Oacna el ahkkahlwemye, Tikin Michael, fin oasr kahs se luo kom ke fahk lah ke pacl se inge, kom eis pacl uh, tohkohnacng na nga use slide ah kuht in liye ma wik nohfohn se. Kuloh ma luhlahp, in wi na pa in ma orek tari uh, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge uh. Oacna kowos etuh pacl nuh kwewa kuht ac ngihsre click like, share, kawuck lom an in kuh in tuhkuh pac wi kuht. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Tikin Michael, kuloh ma luhlahp Tikin Driscoll, nga wi kowos in akihlen tamuhlwel se wiyacsr inge. Pahpah Norson Nena, Happy Mother's Day nuh sel ninac pac. Fin acn Dallas, Texas, kuloh ma luhlahp. Na oacna Tikin Driscoll el ahkkahlwemye inge, kuht tuhkuh sifilpac liye kanon wik nohfohn se. Tukun na slide se inge, kuht ac som nuh yohrohl Tikin Michael elan tuhkuh nuh ke Sunday school lasr uh. Tuh met liki kuht fahsr nuh ke kanon wik se pa inge, spring quarter, kuht oasr ke quarter ahktolu ke yac se inge, tukun quarter se inge kuht ac som nuh ke quarter sahflah, summer. Oruh kuht oasr ke unit sahflah se pa inge. Na ke March, mahlwem tari April na May, sifac luhlahp se ke quarter se inge pa inge, mwe kihsac yohk molo. Mwe kihsac yohk molo, kuht oasr ke unit ahktolu, sifac se ingacn pa, mwe kihsac yohklacna ac niyacn wihklac. Mwe kihsac yohklacna ac niyacn wihklac. Na kuht tuhkuh liye ma Lesin ahkosr nuh kwewa ma oraclah quarter se ingacn, kuht tari ke wik tari ingacn, kuht oasr ke wik inge ke lesin 11, Solomon el kihsaci tempuhl se. Solomon el kihsaci tempuhl se, mwe rit se pa kuht likiyac ke Monday ah. Ip srihsrihk tolu ingacn pa Tikin Michael el tuhkuh sifilpac reiterate, sifilpac ahkfohnyelah ke Sunday school se inge. Tuhkuh ke 2 Chronicles sapta 7, fuhs 1 nuh ke 7, wi fuhs 11. Na kowos liye lesin ahktolu, lesin ahkahkosr, lesin na luo lal ah na kuht fahsr nuh met nuh ke ahksahfyacn yac inge. Na parallel rhythm se pa inge, Tikin Driscoll in sifilpac tun se in sifilpac ma emphasize rhythm se ma enenuh kuht in oasr kac inge. Kuht muhta soano tuhkuh luhn Leum uh. Na ma sefanna ma ac guide kuht, ahsmat sefanna, foundation se ma mwet nuh kwewa Kosrae in toeni, kal sefanna nuh kac pa kuht etuh tari kahs luhn God. Na oruh nga lwelah ngan ingacn tuhkuh weluhl Tikin Driscoll kuht in wi, weluhl Tikin Michael, tamuhlwel Shirley el srackna oruh lutlut lal uh tuh kuht tuhkuh in wi mwet nuh kwewa Kosrae. Lwen nuh kwewa. Na kapihn wik se pa inge, pa kuht tuhkuh nuhnak nuh ke Sunday school se inge, wi sermon se na wi alu in etawi uh. Na tohkohyang kowos som nuh ke acn kowos oasr we an, Seattle kuh Texas kuh Honolulu, acn kowos oasr we an, som pac wi alu. Ahkfuhlwactye God uh. With that being said, arlac yohk na pwacye srihpac. Ma se inge pa yohk srihpac emet uh. Kahs luhn God muhkwena pa sruokyac kuht in kahlwem, ahkolah in pacl nuh kwewa nuh ke fohlohk luhn Leum uh. Ma se inge pa muhta soano fohlohk luhn Leum. Na mwe engan se nuh sin nwe nuh kwewa fin acn Kosrae in etuh lah tuhlihk nahtuhlos uh muhta ahkolah. Nga etuh pacna, ninac muhta pruhe. Pa nga oasr inse inge mihsenge. Akwuck ma oasr luhn ninac se in sucu arlac yohk srihpac. Orekma luhn ninac se arlac yohk srihpac. Tuhkuh nuh ke pruhe kuh fahkwack kahs luhn God. Na mukul se in tu us pac sucu se ingacn ke kahs luhn God, pa inge ma se ma kuht enenuh. Na parallel rhythm se ma kuht tuhkuh liye nuh ke wi mwet Kosrae nuh kwewa ke lwen nuh kwewa inge ma na yohk srihpac se, ma na sahflah se pa inge. Kuht enenuh kuht in tiac pihlesruh. Oruh kuht kuloh ma luhlahp, kuht fahsr nuh met nuh ke slide uh, oacna kuht ahkkahlwemye, pa ingacn ma key text nuh ke wik nohfohn se. Tuyak mihsenge riti, rit fuhs ngwetlah, ngan wi kom riti ke pacl se inge. Tuhkuh ke fuhs 3 an. Ke mwet Israel elos liye e se oatu inkuhsrao me, ac kahlwem suc nwacklah tempuhl, elos faksufi nuh fin falfuhl uh, ac alu nuh sin Leum God, ac kaksakihnuhl ke wolacna lal, ac luhngse kawihl lal. Na Tikin Driscoll el tuhkuh, tukun Sunday school, tukun sermon se inge, alu met uh, el tuhkuh nuh ke sifac se ten ingacn. Wolacna luhn God nwacklah tempuhl, mwe rit se pacna. Na kuht tuhkuh nuh ke ma lesin 6 ma kuht likiyac ke Monday ah, tuhkuh Tikin Driscoll, Tikin Michael el tuhkuh orekmakihn pacna lesin 6 inge in ahkfohnyelah ma se inge. Na yohk srihpac kuht in kahlwem lah emphasis, ma sruhmuhnyuck yohk inge in kuhpahsri ma kalweniyuck, ma kuhpahsri pac mwe lutlut ke Monday ah nuh ke Saturday, tuhkuh nuh ke lesin 6, 3 inge. Standard Lesson Commentary pa inge, lesin 6, 3 inge tuhkuh pacna kuht in ukwe na liye lah ma se na kuht in ma kahpuh yohk se ma tuhkuh nuh ke mwe lutlut inge, na pa inge 6, 3 ah. Ma se met ingacn summarize-iyac lah ma sikyak tukun Solomon el pruhe. Kowos lohng kunohkohn se ke Saturday ah lah pruhe se lal Solomon ingacn, muhtwacwacack sapta 7 ma Tikin Michael el tuhkuh ahkuhtweyac inge ma sikyak. Pa ingacn lesin 6 point se, ma sikyak tukun pruhe se. Ahkluo, ahkuhtweyac kalmacn dedicating, kihsaci, kuh consecrating, ahkmuhtahlye ma. Ma kalmacn kihsaci, wi ahkmuhtahlye ma ohiyac ma sikyak in tempuhl se ingacn. Na sahflahiyac pa inge, lesin ahktolu pa fahk lah fuhkah sie mwet elan topuk oasr ac luhngse luhn God ke worship ac sacrifice, alu ac kihsac. Mwet se kuh in topuk fuhkah fin el etuh lah oasr luhn God, wi luhngse luhn God oasr yohrohl. Na nga muh pa inge Tikin Driscoll, pa inge ma se ma use fahk lah we need to ma respond with worship. Nga muh pa kahpah luhlahp se ma tuhkuh ke Standard Lesson Commentary nahtuhsr uh. Ke srihpen kom etuh lah God El wi kom, ke srihpen kom etuh lah God El luhngse kom, what do you need to do with? Kom response in worship. Na sahflahiyacn pa inge ip tolu ma kuht likiyac ke front load se ke Monday ah. Kuht tuhkuh likiyac Monday ah, na battle rhythm se ma tuhkuh kunohkohn ke Monday, Tuesday, tuhngal. Relevancy luhn kunohkohn nuh kwewa ke Monday nuh ke Saturday ingacn enenuh in tuhngal ip luhlahp tolu ma tuhkuh ke mwe rit se inge. Oacna nga ahkkahlwemye, Tikin Michael el sifilpac tuhkuh ahkuhtweyac ip tolu ingacn. Ip se met ah pa ingacn. Wolacna luhn God, fuhs 1 nuh ke 3. Subtopic luo ingacn pa ingacn. Ahkluo, alu luhn mwet uh, fuhs 4 nuh ke 6, subtopic luo pac pa Tikin Michael el tuhkuh sifilpac re-emphasize, ahkyohkye, na sahflahiyac pa ingacn, oruh lal Solomon. Fuhs 7, sifilpac fuhs 11. Na pa inge kanon wik se. Disregard green coloring se ingacn. Pa inge update-i ah tiacna oreklac tuh kanon wik se pa ingacn Monday nuh ke Saturday. Tikin Driscoll el tuhkuh ke pacl luhn etawi uh. Oacna kuht muhta oruh kunohkohn ingacn, mwet ingacn tuyak oraclah kunohkohn, kuht oraclah mwe rit an, kunohkohn ingacn som na ahkuhtweyac tuhkuh. Tikin Driscoll el tuhkuh oruh kunohkohn ingacn, sifilpac ahkuhtweyac. Na oruh yohk na pwacye ahkolah ma nga liye muh mwet kuhlwacnsap kowos inge ahkolah in tuhkuh wi kowos mwet Kosrae in ahkacsmakihnye kuht. Okahlah se inge, rhythm se ma kuht enenuh in oasr ke lwen nuh kwewa inge, tuhkuh ke kahs luhn God muhkwena. Ac fin oasr ma sahyac kom tuhfah ingena, ac fin tiac kahs luhn God, you need to come back. You need to come back. Na nga muh pa tuhkuh nuh ke John sapta 4, fuhs 23, 24. Pa tuhkuh nuh ke sermon lasr uh tukun ma Sunday school. Now, with that being said, Tikin Driscoll, tamuhlwel Michael, Tikin Michael, fin oasr ma kowos ke sang ahkyohkye nuh ke rhythm se inge, kuh wik nohfohn se ingena kuht ac usot pacl uh, tohkoh ingena som nuh Tikin Driscoll, Tikin Michael el tuhkuh nuh ke Sunday school. Ona, kuloh ma luhlahp ke ahkuhtweyac, ikacslah na wowo lom an. Tikin Dres. Well, wo, nga ma welul Tikin Michael in ahkkahlwemye yohk srihpen emphasis se ma kom oraclah ingacn. Ngan wi kom pac akihlen na sikyacsr ma utyak ingacn. Happy Mother's Day na Emel. Finsrak pahpah Yulan arulacna oruh in wo liki na met ingacn, arulacna kuht luhngse pac oruh lal nuh sum uh. Kuloh ma luhlahp. Kowos mwe lutlut nuh sesr. Kal, kuloh ma luhlahp pa ingacn. Kal, kuloh ma luhlahp, sifilpac fahk kalweni Happy Mother's Day nuh sin ninac nuh kwewa lasr Kosrae. Kuht ac som nuh yohrohl Tikin Michael in tuhkuh nuh ke program se met, Sunday school. Tikin Michael, take away. Kal, kuloh ma luhlahp, kaksakihn God ke moul lasr, oacna kowos lohng, kuht ac muhtwacwacack ke Sunday school met, tuhfah tamuhlwel Lipan el tuhkuh ke sermon an, na Tikin Driscoll el tuhkuh kahsruh in ahksahfye ke alu etawi an. Paing kowos nuh kwewa, Happy Mother's Day nuh sin ninac nuh kwewa ma oasr ke program uh lasr mihsenge uh, kuh lutu uh, kuloh srihpac like, share, kawuck lowos an kuh in wi. Na kowos lohng ahkuhtweyac kuh ikacslah na tamuhlwel Lipan el sramsramkihn lesson names, kuhtuh ahkekahsr kuh unit ahkekahsr inge. Kuht etuh lah kuht oasr ke unit ahktolu ma kuht ac fah oruh in ahksahfyelah ke Sacnri luo ma luhlahp fin pwacye. An tuhkuh nuh ke mwe lutlut uh na el fahk kuht pacl nuh kwewa kuht ac muhta ke puk se inge, Standard Lesson Commentary. Mweyen pa inge ma ma sang oraclah kahs in kol nahtuhsr Kosrae. Tuhkuh nuh ke sifac se ingacn in muhtwacwacack ke sifac an fahk muh, ke Sacnri ah mwe kihsac lal David. Na mihsenge, srackna sramsram ke kihsac, tuh Solomon el kihsaci tempuhl se. In som nuh ke introduction nuh ke mwe lutlut se lasr inge. Muhtwacwacack ke puhluh sramsram se ma ikacslah in kuht in kuh in liye kuhpahsryang nuh ke mwe lutlut se inge. Tamuhlwel Lipan el ikweyac kuhtuh ke Monday ah, nga sifilpac tuhkuh in wi sruhmuhn kuhtuh srihk ke. Sruhmuhn ke puhluh sramsram se ingacn, sifac se nuh ke ingacn fahk muh finishing a father's legacy. nuh in ma in ahksahfyelah finsrak se luhn sie pahpah. Finne pwacye pa ingacn leng nuh ke ekuh in luhngse pac ingacn. Tuh sramsram se ingacn sramsramkihn ke 1927 nuh ke 1941 ke misac luhn sie mwet se ma sramsramkihnyuck kacl Gutzon Borglum. Ma mukul se ingacn tuh oasr mwet ekahsr weluhl, oasr un mwet se weluhl in orwaclah finsrak se lal in tahfwelah finohl soko fin acn South Dakota, Black Hill of South Dakota, in kuh in orwaclah, tuhfahlah nuh ke muhtuhn prestuhn ahkosr, ma el tuh ke in orwaclah ngwetngwet lal an pa ke in luhmahlah nuh ke karfiacn prestuhn ahkosr ingacn ke lusac an kuh luhpahng ke fit 60. In sang fahkwack lusen yac 150 ma government luhn acn US tuhkuh nuh ke pacl se ingacn. Na kuht lohng ke, kuht etuh ke tamuhlwel Lipan el sruhmuhn ke tuh ke commentary se nahtuhsr inge ahkkahlwemye lah el oruh project se ingacn ne ke apkuhran in sahflah, mahlwem ekahsr na met liki na el pahnglah, el monglac. Na tuhlihk mukul se nahtuhl tuhkuh in ahksahfyelah finsrak se lal ingacn. Ma ac tuhkuh kapsra nuh ke mwe lutlut se lasr mihsenge inge ke muhsahlah luhn tempuhl ke in kapsreyaclah ke muhsahlah luhn project se ma Borglum, mukul se ingacn srihke in orwaclah ke finohl soko ingacn. Tuh kuhpahsryang nuh ke mwe lutlut lasr nuh mihsenge uh, sramsramkihn nuh ke muhsahlah luhn tempuhl se inge. Ke mwet se ingacn kampare, kuh finsrak lal an in orwaclah. Tuhkuh pac nuh ke oasr eklac kuhtuh, oasr ma oacna sie kac, oasr ma pac eklac kuhtuh srihk nuh ke finsrak kuh sramsram se ingacn nuh ke mwe lutlut lasr uh. Tohkohsrah David, se kuht etuh muh el pa pahpah tuhmwacl Tohkohsrah Solomon an, el pa pac tohkohsrah se ahkluo luhn acn Israel. Kuht etuh muh tohkohsrah se met an pa Tohkohsrah Saul, se karihngihn mwet Israel ingacn ke lusen yac 40. Tuhsruhktuh ke el tuh fahsr liki ma luhngse luhn God, el tiacna misac, el srackna moul uh, God el aolwellah kacl Tohkohsrah David. Na pa tuhkuh nuh ke Tohkohsrah David el tuh nuhnkuh lah el ke muhsahelah iwen muhta luhn God nuh ke sie tempuhl. Tuhsruhktuh tiacna ituckyang nuh sel finsrak se lal ingacn, a tuh God el tuh sang nuh sel Solomon kuh wen se nahtuhl in pa tuhkuh muhsahelah ingacn. Na pa ingacn atacn introduction se ma tuhkuh nuh ke mwe lutlut se lasr inge, ma tuhkuh tiac kuhpahsryang kuh orwaclah kuht in kuh in liye lah mwe lutlut se lasr inge sramsramkihn muhsahlah luhn tempuhl se luhn mwet Israel inge. Na oasr context luo ma kuht ac sramsramkihn ke mwe lutlut lasr uh. Historical context se ingacn tuhkuh in sruhmuhn nuh ke ohiyac mahtuh, kuh sramsram mahtuh ma tuhkuh kuhpahsryang nuh ke mwe lutlut lasr uh. Se mwe lutlut se lasr ingacn, sislah koluk ingacn ahkkahlwemye, tuhkuh ke 2 Chronicles sapta 7, fuhs 1 nuh ke 7, na srihpac fuhs 11. Na tamuhlwel Lipan, kom fin kuh in, sie kuh in kahsrwe kuht in use mwe lutlut se ingacn nuh ke screen uh kuht in ma kuh in riti, kuht pruhe lah ke na fah kuht fahsr nuh met. 2 Chronicles sapta 7, fuhs 1 nuh ke 7, ahksahf ke fuhs 11 an. Ahk muhnahs sie suwos tamuhlwel Lipan kuh Tikin Driscoll, mwet se na ma kuh in use digital Bible nahtuhsr an nuh ke screen uh. Kuloh ma luhlahp. Tikin, kom liye pa ingacn, eh? Pa ingacn. Kuloh ma luhlahp. Pa ingacn, na kowos liye, subtopic se fahk ingacn muh kihseyuck tempuhl. Mwe riti an pa ke 2 Chronicle sapta 7, fuhs 1 nuh ke 7. Kuht tuhkweni, kuht in riti mwe rit se ingacn. Fahk luhk. Tamuhlwel Lipan, pa ingacn, eh? Pa ingacn, ao. Okay. Kuht tuhkweni rit. Ke sahflah pruhe lal Tohkohsrah Solomon, e se tuhkuh inkuhsrao me, ac sokwack mwe kihsac nuh kwewa ma ahkoeyucklac. Ac sie kahlwem sahromrom nwacklah tempuhl in fahkwack lah Leum God El oasr we. Ke srihpen tempuhl nwacnwaclah ke kahlwem sahromrom sac, mwet tol elos tiac kuh in utyak nuh we. Ke mwet Israel elos liye e sac, e se wa tui inkuhsrao me, ac kahlwem sac nwacklah tempuhl, elos paksefi nuh fin palfuhl uh, ac oaru nuh sin Leum God, ac kaksakihnuhl ke wolacna lal, ac luhngse kawihl lal. Na Solomon ac mwet nuh kwewa kihsackihn mwe kihsac nuh sin Leum God. El kihsackihn kao 22,000, ac sip 120,000, tuh in mwe kihsac in ahkinsewowoye. Ohinge el ac mwet nuh kwewa kihsacelah tempuhl sac. Mwet tol elos tuh tuyen ma ahkoeyucklac nuh selos, ac mwet Levi elos tu ngwetacng nuh selos, ac kaksakihn Leum God wi puhsren mwe on ma Tohkohsrah David el tuh sang nuh selos, ac elos onkihn on soko ma fahk muh, Luhngse lal oan ma pahtpaht. Oacna ma David el sapkihn tuh elos in oruh, mwet tol elos ukyac mwe ukuk, ac mwet nuh kwewa tuyak. Solomon el ahkmuhtahlye ipin acn se infulwac ke muhtuhn tempuhl. Na el kihsackihn mwe kihsac fihrihr we, ac mwe kihsac wheat, ac fat, ke mwe kihsac in ahkinsewowoye. El oruh ohinge mweyen lohng bronze sac el tuh oraclah tari srihklac nuh ke mwe kihsac inge nuh kwewa. Na som ke fuhs 11 an. Pa ingacn. Fuhs 11 an fahk muh, tukun Tohkohsrah Solomon el ahksahfyelah tempuhl ah in kacl fuhlwact sin tohkohsrah, ac ma nuh kwewa oreklac arulacna wo, oacna akwuck lal nuh kac. Kuloh ma luhlahp, pa ingacn mwe rit sac. Kowos in kuh in oan ke mwe nuhnak lowos an kuht in ma sramsram tuh kowos kahlwem ke lah meac kuht sruhmuhn. Liye ke sie pruhe, kuht tuhkweni pruhe. God Pahpah Muhtahl, kuht sifil ngwet nuh sum in siyuck ke kahsruh lom in wi kuht ke kahs moul lom ma kom ikacs nuh sesr kuht in kuh in lutlutkihn. Kuht pahng in siyuck ke kahsruh lom in wacngihn etuh lasr, wacngihn kuh lasr. Ac kuht ngihsre sum kom in tuhkuh in kom sramsram in kuht in tahfwelah kahs lom in fal nuh ke ma kom luhngse, ac in tiac ma ke nuhnak in mwet lasr. Nuhnak muhnahs, se Nguhn lom in wi kuht, ahkoekuhtlac kwewa nuh ke mwe fahkwack lom, tuh kuht in oraclah in fal nuh ke luhngse lom. Ke inen Wen nuhtum, Leum lasr Jisus Kraist kuht pruhe. Amen. Amen. Nga oraclah introduction ac tari piacng ah, na nga tuhkuh nuh ke historical context ma ac tuhkuh oasr context luo ma ac tuhkuh ke mwe lutlut se lasr inge. Na historical context an pa som met ingacn, nga muhta ke oraclah ma nga kuh in fahkwack ke an, fahkwack som nuh ke literary context ke mwe lutlut se inge. Tuhsruhktuh, puk in Chronicle, oasr Chronicle 1, Chronicle 2. Ac tuhkuh in ikacslah kuht in kahlwem ke in ikwe sramsramkihnyacn kol lal Tohkohsrah Solomon ac Tohkohsrah David. Na kuht etuh muh Tohkohsrah David el kol ke lusen yac 110, 1010 nuh ke yac 970 met liki Leum el tuhkuh. Na kuht ac finne kotaiyac sifacna orek oacwac nuh ke 1010 nuh ke yac 970 se ingacn, ac ikacslah kuhtuh na yac 40 se pac pa ingacn. Na Tohkohsrah David el kol tuhlihk nuhtin Israel. Na ke Tohkohsrah, sramsram nuh ke context nuh ke moul lal, kol lal Solomon, Tohkohsrah Solomon. El tuhkuh na tohkohl Tohkohsrah David. El pa tohkohsrah se ma tohkohl Tohkohsrah David ah. El tuhkuh ke yac 970 nuh ke yac 930 met liki Leum. Na ahkkahlwemye kuht in sifacna lohacng ke oacwac se ingacn kuht in oruh tuh na kuht ac finne estimate yac, oacpacna ingacn, yac 40. Yac 40 pa Saul el karihngihn tuhlihk nuhtin Israel ingacn, tuhkuh yac 40 lal David, na pa tuhkuh nuh ke karihngihnyuck lal Tohkohsrah Solomon yac 40 pac. Nampa se inge, oasr nampa kuht etuh, orekmakihnyuck ke kingdom luhn God uh. Arlac puhs pacl ma el orekmakihn nampa inge. Nampa ma kuht arlac etuh kac pa el orekmakihn nampa 3, nampa 5, nampa 7, nampa 12, na pa nampa 40. Na ke nampa 3 an kuht esam ke mwenmwen se ma el tuh oraclah. Leum el tuh oraclah ke luti lal finohl uh ma el tuh luti ke, luti se ma lal ma arlac pwengpweng ma mwet uh ukwacllah lohng ne kain ne pacl ah oruh el elyah ke el sukok we kahsruh, lah oasr mwet kahsruh. Ma Leum el etuh tari lah oasr, el tiac nihkihn lah oasr mwe kahsruh se ma tuhlihk se us ke bread tolu, kik tolu ke bread limekohsr. Pa ingacn sie pacl ma kuht lohng ke pwengpweng, nampa 3 se ingacn. Limekohsr se ingacn, pa pacl ingacn el orekmakihn pac ke mwenmwen se ingacn. Na sie pac, kuhtuh pacl ma el orekmakihn itkohsr pa kuht etuh ke nampa 7 el tuhkuh nuh ke ahksahfyeyacn ma el oruh completion pa ke creation. Lwen se met nuh ke lwen se ahkitkohsr, el ahksahfyelah orekma lal monglac. Monglac ke lwen se ahkitkohsr. Pa ingacn tuhkuh se nuh ke kuht in ahkfuhlwactye lwen se ingacn. Leum God el fin ahkfuhlwactye lwen Sabbath se ingacn, na efuh nga kom in tiac ahkfuhlwactye? Ma ye kuh se kuht pahngon ma oasr sesr in fahsr sahyacn liki ma Leum God el sifacna el ahkfuhlwactye, nga kom in tiac ahkfuhlwactye. Nampa 12 se ingacn, 12 sruf 12 luhn Israel, Jisus el tuhkuh, mwet tuhma lutlut 12 el orekmakihn pac. Oasr pac sramsram sahyac ke Bible uh ma kuh in tuhkuh sruhmuhn nampa ingacn pac. Nampa ma nga fahk inge ma nuh ikacslah kuht in liye. Na ke pa tuhkuh nuh ke 40, pa Jisus el som nuh yen mwesis uh, lwen 40 fong 40. Moses el som nuh fineol Sinai in eis masap ah, lwen 40 fong 40. 40 se ingacn pa pac tuhkuh nuh ke mwe lutlut lasr inge. Kolyuck lal Tohkohsrah Saul, inmahsrlon tohkohsrah inge. Tohkohsrah tolu emet luhn mwet Israel ingacn, yac 40 pa inmahsrlon ingacn. Kuh karihngihnyuck lalos an. Nga fahk inge, kuh pac in oasr sramsram sahyac ma sruhmuhnyuck ma inge, tuh nga fahk muhkwena in kahlwem kac lah nampa inge God el orekmakihn ke sramsram ke Bible nahtuhsr uh, oasr fahsr luhn sramsram sahyac ma kuh in tuhkuh ahkuhtweyac kac. Tuhsruhk in fohlohk nuh ke mwe lutlut lasr uh, Tohkohsrah Saul, mwe lutlut se lasr inge Chronicle, el sruhmuhn pac, sramsram ke inge el tuhkuh kuhpahsryang nuh ke Samuel, srihpac kuhpahsryang nuh ke Tohkohsrah, puk in Tohkohsrah. Ma el tuhkuh sruhmuhn, sramsramkihn history ke Bible nahtuhsr uh. Chronicle se met el tuhkuh tahfwelah, el tuhkuh kuhpahsryang nuh ke, na Chronicle ahkluo el tuhkuh tahfwelah pacna in ma kuhpahsrweni ma sramsram inge ke puk luhn Tohkohsrah ac puk luhn Samuel. Na tuhkuh nuh ke mwe lutlut se lasr nuh mihsenge inge, Tohkohsrah David ke 1 Chronicle sapta 22 fuhs 8 an, el tuh srihke lah ahkuhtweyac nuh sel Solomon lah el ke muhsahi tempuhl se inge nuh sin God inge, God el tiacna lwelah nuh sel. El srihke el fahk lah el puhslac mwet el eslah moul lah kuhsrah ma el ahksohrohryelah ma el tiacna liye ma el pa muhsahi tempuhl se inge. Na pa God el fahk nuh sel lah, tuhsruhktuh, tuhkuh ke tuhlihk nahtuhl an in pa muhsahi tempuhl se inge. Inen muhta sin God yurin tuhlihk nuhtin Israel an. Na tuhkuh mwe lutlut se inge, ahkuhtweyac kuht in kahlwem kac ke ohiyac se inge lah kuhpahsrweni nuh ke introduction se, ke lal se pahpah se ingacn, Bergljum, el liye, el pa karihngihn project se ingacn in ahksahfyeyucklac nuh ke luhngse lal. Ke kuhpahsryang pa ingacn acn se ma tiacna, el sramsramkihn project luo, tuh ke tuhkuh nuh ke mwe lutlut lasr uh, historical context ke mwe lutlut se inge ahkkahlwemye lah David el ke muhsahi, tuh tiacna fihlfihllac nuh sel. Ac God el ahkolah muh tuhlihk se nahtuhl ingacn pa, nuh kacl Tohkohsrah Saul, ac sifilpac Tohkohsrah Solomon in pa tuhkuh muhsahelah. Na, fahk nuh ke kihsaciyacn tempuhl se ingacn, pruhe se ma tamuhlwel Lipan el sramsramkihn ke mwe lutlut se inge, Solomon el oruh pruhe lal. El oruh pruhe lal ke tempuhl se inge el fahla ke el kihsackihn. El oruh pruhe lal, el kihsre sin God. God luhn God, el pruhe pac sin God nuh ke in nuhnak muhnahs nuh sin mwet. Ma se met, el God luhn kuh in esam olwelah lal nuh sel tohkohsrah David ah. Elan muhta fahsr liki, kuh in ahkpwacyeye olwelah lal nuh sel David ah. Na el pruhe pac nuh ke God luhn kuh in nuhnak muhnahs nuh ke ohiyac ma tuhkuh ma fahsr sahyacn luhngse lal an nuh ke pacl fahsruh. Na el pruhekihn pac kuh luhn God in kuh in ahkkweyacl elan ma orwaclah. Suc finsrak lal an pa in ahksahfyelah tempuhl se inge ke wo ke kuhiyacl nohfohn. Na mweyen David el tuh fahk nuh sel, liye lal ke met liki Solomon el muhsahi. El muh nuhnak lal an pa el muh Solomon el suhpah in orekma. Oruh ke kuh ma ma el oasr sel an, finsrak lal an oruh, el oruh ip nuh kwewa ma el kuh in orwaclah in sang ahkolah nuh ke muhsahiyacn acn se ingacn. Nuh ke tempuhl se ingacn ma Solomon el tuhkuh tuh na oasr ahkolah lal tari nuh ke acn se inge. Kuht fin nuhnkuh pac nuh ke mwe lutlut lasr ke Sacnri, sramsramkihn kaiyuck luhn God nuh sel ma el tuh som nuh ke acn se ma el tuh ngihsre elan molwelah sin mwet se ke kuht sramsramkihn ke Sacnri ah, sislah luhk akoflah esam akihlen mukul se tuh ke el som sun mukul se ingacn ke el tuhlihk na ahkosr nahtuhl ah orekma ke imac, ke acn in trestle wheat se laltahl ah. El som molwelah acn ingacn pa tuhkuh nuh ke acn se ma tohkohsrah Solomon el muhsahi tempuhl se inge ke. Tuhkuh nuh ke, kuht esam sramsram ke acn Moriah, fineol Moriah. Pa ingacn acn se pacna ma ke sramsram mahtuh, ke Bible nahtuhsr uh ma sramsramkihn ke Abraham el tuh usaclah Isaac elan kuh in kihsackuhnuhllah we. Tuh ke plwacn usrnguck luhn God el sikelyac ma se ingacn. Tuh na acn se pacna ingacn pa tuhkuh ke Abraham el tuh molwelah sin mwet se ingacn in sang orwaclah, plwacn elah nuh ke, sislah tohkohsrah David el tuh molwelah in ma tuhkuh ke pa ke plwacn luhn God Solomon el akiyac tempuhl se inge kac. Na nuh ke literary context lasr uh, tuhkuh in sruhmuhn ke sapta 1 nuh ke sapta 9 ke 2 Chronicle. El tuhkuh sramsramkihn, ikacslah kuht in kuh in liye nuh ke ma sikyak ke ma, kuh ma tuhkuh nuh ke mwe lutlut se inge ma kuhpahsryang nuh ke inge. Ke oasr ip ahkosr ke ma tuhkuh nwacnwack mwe lutlut se lasr, kuh ke sramsramkihn nuh ke sapta 9 ingacn. Suc ip se met an, sramsramkihn nuh ke tohkohsrah lal Solomon. Fuhs 1 nuh ke fuhs 17, el ahkuhtweyac sruhmuhn ke karihngihnyuck lal Solomon ke el tohkohsrah. Na ip se ahkluo an, sapta 2, fuhs 1 nuh ke fuhs 5, sramsramkihn nuh ke muhsahiyacn tempuhl se ingacn. Na ip se tohkoh an, sapta 5, fuhs 2 nuh ke 7, srihpac fuhs 22 an, srihke in ahkuhtweyac ke kihsackinyacn lohm se, kuh tempuhl se ingacn. Na ip sahflah sacn, Solomon, orekma lal Solomon sahyac. Pa tuhkuh nuh ke sapta 8, fuhs 1 nuh ke 9, fuhs 31. Tuh literary context se inge tuhkuh in ahkuhtweyac ke atacn muhsah se ingacn, lah meac tohkohsrah Solomon, fuhkah kol lal ke tohkohsrah lal an, tuhkuh nuh ke muhsahiyacn tempuhl se ingacn, kihsackihnyac, ac ma sahyac ma el orekma, el oruh ke tohkohsrah lal an, ke moul lal an. Tamuhlwel Lipan, fin kom kuh in tuhkuh srihpac ikacslah nuh ke ip tolu ma tuhkuh sramsramkihnyuck ke mwe lutlut se inge, oacna kowos liye ke muhtwacwacack, ke tamuhlwel Lipan el ikacslah. Ip tolu ma tuhkuh in sramsramkihn, oasr ip tolu ma tuhkuh sruhmuhnyuck ke mwe lutlut se inge. Ip se met an, kowos fin liye ke tamuhlwel Lipan el sruhkwack ah, fahk ke wolacna luhn God. Kuloh, kuloh ma luhlahp. Wolacna luhn God. Mwe ahkuhtweyac nuh ke ip se met ingacn, ma ke sapta 7, fuhs 1 nuh ke 3. Tuh fuhs 1 nuh ke 2, ip se met, oasr ip srihsrihk luo kac. El tuhkuh nuh ten. Ac tuhkuh nuh ten, sislah luo. Na ip se ahkluo ingacn, mwet uh ac pahsr nuh ten, pa ke fuhs 3 ah. Pa ingacn ma luo ma tuhkuh, ip srihsrihk luo ma tuhkuh in ahkuhtweyac ke wolacna luhn God. Kuht kahlwem kac lah pacl se na muhta tari pruhe lal Solomon ah, e se tuhkuh inkuhsrao me. Tuhkuh nuh ten in tuh, ac sokwack mwe kihsac lal ke mwe luhngse ma el oraclah inge. Very fast, and it already now is, in the sense that the new covenant is Kuloh ma luhlahp. Tuh ke e se ingacn tuhkuh lucng me, el fahk lah firir se ingacn tuhkuh nuh ten ac sokwack na mwe kihsac luhn God, mihsac lal Solomon ingacn ke lun tempuhl se ingacn. Kuht etuh ke kuht riti mwe rit se piacng ah lah yohklac luhn mwe ahkolah lal nuh ke kihsac se ingacn, ma ma el kihsackihn ingacn. El fahk muh oasr cow 22,000, sheep kuh nani 120,000. Pa el orekmakihn kihsac inge, ke kuht liye lohng pihsac se inge, kuht etuh lah enenuh in, enenuh luhlahp se pa el orekmakihn in sang oraclah kihsac se inge. Kuht lohng lah el oraclah e se ma puhtatilac ingacn tuhkuh sokwack mwe kihsac lal ingacn. In pacl se na oasr puhlakihnyuck kuht liye nuh ke nwacnwaclah luhn nguhn luhn God tuhkuh na ma puhtati na fac nuh in tempuhl uh. Nwacklah tempuhl uh, oruh elos liye lohsrlohsr luhn acn uh ke kuhlahsr se. Kuhlahsr se ma nwacklah in tempuhl ah. Na ahkkahlwemye ke ma ohiyac se ingacn in ahkkahlwemye nuh selos lah Nguhn luhn God, kuh God El oasr inmahsrlolos ke, kuh El oasr in tempuhl se ingacn. Pa fahk lah fofos se ingacn tuhkuh oacna in ma ahklohsrlohsrye. Ahklohsrlohsrye in tempuhl an. Na ke sikyak ingacn uh, fahk ke mwe lutlut se lasr inge lah mwet uh, mwet tol, elos koflah ilyak na lac. Elos koflah ilyak na ke ohiyac se ma sikyak ingacn. Na ke kuht etuh lah ke pacl ma ke sramsram in Bible nahtuhsr uh, oasr pacl ma sruhmuhnyuck uh, ohiyac se ingacn ma sikyak ke presence luhn God uh. Kuht etuh ke fineol Sinai, el tuhkuh na yurin tuhlihk nuhtin Israel ah. Fahk ke lohsrlohsr luhn ma, puhkuhnyeng se, puhlahl sahrom ma. Na ma tuhlihk nuhtin Israel an tuh sahngweng, na tuh siyuck sel Moses lah in tari kuh in som aoleltahl lah in lohng na ma God El ke an fah tuhkuh tahfuh nuh yohrohlos. Tuh pa ingacn ma sikyak ke atacn presence luhn God uh. Na ahkkahlwemye lah tempuhl se ingacn sikyak nuh ke, e se tuhkuh, Nguhn luhn God tuhkuh nwacklah tempuhl se ingacn. Na oruh mwet nuh kwewa, mwet Israel ma liye, elos akihlen wolacna luhn God, akihlen lah El tuhkuh oasr yohrohlos, oruh elos puhtati, pa ip se ahkluo ingacn fahk uh. Elos puhtati pahsrlah nuh ke in ahkfuhlwactyacl. Kas ke niyaclos nuh in fohko. Ma, fihliyac muhtahlos fin fohko. Elos alu nuh sin God. Fahk ke pruhe lalos an muh, God El wolacna, El ma nuh tok ma pahtpaht. Luhngkuhlwacng lal an nuh tok ma pahtpaht. Ke kuht lohng sikyak ke ip se met ingacn, ke kuht lohng na tukun na pruhe lal Solomon ah, e se ingacn tuhkuh, e sokwack mwe luhngse, mwe kihsac inge. Oasr pac sramsram in Bible nahtuhsr uh ma sramsramkihn ke e tuhkuh lucng mweyen esakwack mwe kihse. Kuht esam sramsram ke Elijah ma el lain mwet pahluh kikiacp luhn Baal. El muhkwena. Elos pruhe ke lusen pacl na loeloes. Wacngihn koflah fihriryuck mwe kihsac lalos ah. Ac ke Elijah, pacl lal Elijah, el sap pukpukyak sisken mwe lohng ah. Wokwoki kof nuh fac in arlac ahkkahlwemye kuh luhn God lah finne sroksrok, kuht etuh ke pacl ma eto nga sroksrok ah, arlac upac in fihriryuck. El orwaclah atacn se ingacn in ahkkahlwemye kuh luhn God, el pruhe na God el esakwack, suhpwacyac in tuhkuh pac esakwack. Kain atacn se na ma oreklac ke sikyak nuh in tempuhl uh. Tuh ke kuht lohng ma ke pihsen mwe kihsac lal Tohkohsrah Solomon ingacn. Fahk pac muh el srwaclah, el srwaclah ma acn se nuh ke ma se ingacn. In sahyacn lohng an mweyen na puhslac ma ma enenuh ma kihsackihnyuck ingacn. Na pa tuhkuh nuh ke ip se ahkluo ingacn, tamuhlwel Lipan, tuhkuh nuh ke alu luhn mwet uh. Na kunac fin kuh in tuhkuh nuh ke screen an, kuht in liye mwet uh kwewa in ma wi pac kahlwem ke ip se ahkluo ingacn. Tamuhlwel Lipan, kom lohng? Oruh na lohng, Tikin. Kom kuh in na se ip se ahkluo an nuh ke screen an. Ao, sislah koluk. Ip se ahkluo ingacn sramsramkihn ke oruh lal Solomon. Ip se ahkluo pa ingacn, ip se ahkluo an na muhnahs. Alu, alu luhn mwet uh, pa ingacn. Ma tuhkuh ke mwe rit se na lasr ingacn, sapta 7 an, fuhs 4 an nuh ke fuhs 6 an. Fuhs 4 nuh ke 5 an, sramsramkihn ke kihsac, ke kihsac ma elos oruh. Kuloh ma luhlahp tamuhlwel Lipan. Na fahk ke ma kihsac luhn mwet uh lah tohkohsrah el offer nuh sin mwet uh, nuh sin mwet uh in weluhl oruh kihsac lalos nuh sin God, kihsac lalos nuh sin God. Na ke elos oruh kihsac lalos ingacn, elos ma, King Solomon el sap acnwucki pa nga fahk piacng ah, 22,000 ke cow. Ma, 100,000 ke sheep and ani. 120,000, siyuck. Na el sap mwet uh in weluhl pruhekihn ma ingacn, kuh in kihsackihn nuh sin God. Tuh pihsen ma ingacn ke kuht liye uh, ac an fuhkah ke luhngse ma el muhsahelah ingacn. Suc kuht etuh muh luhngse ingacn el ma, etuh srihklac nuh ke pihsen ma se ma eltahl ahkolah in ma oruh kihsac laltahl. Tuh pa fahk lah Tohkohsrah Solomon el, el ahkmuhtahlye kuh el srwaclah acn se lihn tempuhl uh in kuh in orek kihsac ingacn in muhta weacng. Suc ke kuht lohng sramsram kacl Tohkohsrah Solomon uh, elan tuhkuh wi orekmakihn ma, wi pruhekihn ma ingacn, na orekma luhn mwet tol inge, ke sramsram in Bible nahtuhsr uh, ke kuhtuh mwe lutlut kuht sramsramkihn tari ah, kuht etuh lah God el sang kuh se ingacn, kuh el sulaclah mwet Levi suc in puhkuhlwacnsap ke tempuhl lal, kuh in oruh kihsac ma. A ke sie pacl ah, oasr pac tohkohsrah se ma tuh som oruh orekma luhn, el pahngon muh el kuh in som nuh ke kuhlwacnsap luhn tol, mwet tol ingacn. Na tuh ituckyang mas se nuh sel ma el weack mas lepa nuh ke el misac. Fin pwacye, tohkohsrah se Hezekiah, na Lipan, Tikin Driscoll fin kuh in tahfwelah ahksuwohsyelah. Tuh pa ingacn ma se ma oasr ke mwet se fin tiac ma God el ahkuhtwelah in kuh in oruh ma ingacn, ke tohkohsrah ingacn elos tuh pahngon muh elos kuh in oruh orekma luhn mwet tol an na God el sang selnga nuh selos. Tuh nuh ke ohiyac se ma sikyak inge, Tohkohsrah Solomon el suk, el som wi ma, lal muh ma, el wi mukwikwi ke tempuhl uh in orwaclah kihsac se lalos nuh sin God inge. Ke srihpen srihklac luhn acn se ingacn, el som in wi aluwelah acn se ma in sang tahfweyac mwe luhngse ma eltahl orwaclah in lwen tempuhl uh in oruh kihsac lalos nuh sin God inge. Na fahk pac ke ip se ahkluo nuh ke puhsren mweun ma eltahl sritaclkihn inge. Elos, mwet tol uh, elos tulac uh, mwet Levites ingacn tulac ngetani. Elos tuhkweni ngetani in oruh ahkfuhlwact lalos nuh ke fahkwack ma, kuh in oruh kihsac lalos in mwet uh tohkohsrah Solomon in fahk kuloh nuh sin God, ac in engankihn ahksahfyeyacn tempuhl se ingacn, kuh in kihsackihn tempuhl se ingacn ke ma ma God El weluhlos sang ahkkahlwemye ke kuh lalos in tuhkuh na yohrohlos, sokwack mwe luhngse, mwe kihsac ingacn. Na kuht ac fin lohacng nuh ke ma mweun ma orekmakihnyuck ke ma luhn God inge, God El insewowokihn elos in kuh in sritaclkihn instrument inge in sang fahkwack engan lalos ke kihsac ma elos oruh nuh sin God inge. Tohkohsrah se ma nga fahk muh tuh solah in fahsr sahyacn ma oruh kuhlwacnsap lal, pahngon muh kuh in oruh kuhlwacnsap luhn mwet tol ingacn pa tohkohsrah Uzziah. Nga fahk ke sramsram se ingacn tuhkuh kahlwem ke ma 2 Chronicle sapta 26, fuhs 16 nuh ke 23. El ahkkahlwemye lah tohkohsrah el tiac orekma lal uh el tiacna ma som nuh ke kuhlwacnsap luhn mwet tol inge. Na oruh ke Solomon el oruh inge, oacna in oasr akihlenyuck muh God El insewowo ke orwaclah lal tohkohsrah Solomon ingacn, oruh el tiacna sikyak ke pacl se inge, oacna in muh oasr lwelah se, lwelah nuh sel elan kuh in oruh. Na kuht ac fin lohacng nuh ke kihsac se, ke sramsram ke Bible uh, oasr pac kihsac sahyac ma sramsramkihnyuck ke Bible uh ma orek ke tohkohsrah, kais sie tohkohsrah ingacn. Tohkohsrah Solomon el oruh kihsac lal ke cow, nga fahk piacng ah, cow 22,000, sheep kuh nani 120,000. Tohkohsrah Hezekiah el tuh oruh pac kihsac lal, fahk muh oasr 2,000 ke cow, ac sheep ma kihsackihn ingacn kuh nani ingacn 17,000. Tohkohsrah Josiah el oruh kihsac lal ke 11,400 sheep nahtuhl, kuh sheep ma el uniyac ingacn 37,600. Na ahkkahlwemye kuht in etuh nuh ke pa ingacn kihsac, pihsen ma eltahl, nampa se ma tohkohsrah Solomon el orekmakihn ingacn, pihsac se ingacn arulacna upaclac puhslac, pa tuh fahkwack nuh ke el enenuh in extend-iyac, orwaclah sie atac, srwaclah sie acn in ma kuh in oreklac kwewa finsrak se ingacn nuh ke kihsac se ingacn. Na ke mwe on ma elos sramsramkihn, instrument ma eltahl ahkkahlwemye, mwet tol kuh mwet Levites, elos orekmakihn mwe on in tuhkuh in sang kaksakihn God, ac fahk kuloh nuh sel ke luhngse kawihl lal kuh luhngse lal ma elos akihlen muh el insewowo ke tempuhl se inge. Na David el tuh orwaclah sang kuh se ingacn, tohkohsrah David el tuh orwaclah atac se ingacn nuh ke use mwe on ingacn in kuh in orekmakihnyuck. Kuh el srwaclah mwet Levites inge ke sucu lal in orekmakihnyuck ke ma tempuhl uh. Na ma akwucki yohrohl, tuhkuh God el tuh fahk nuh sel Moses ma lah pa ingacn sruf se inmahsrlon sruf 12 na nuhtin tuhlihk nuhtin Israel ma ac kuh in oruh kuhlwacnsap la ke tempuhl uh. Na fahk lah mwet tol ingacn elos tu ke sie side an, ac mwet Levites ingacn tu ke sie side an. Priest ingacn elos oasr nuh ke ohiyac lasr uh, ma, ohiyac lasr uh kuht ma orekmakihn, kuht ac pahngon muh ma rappa, rappa pa trumpets ingacn. Na oasr ke sramsram ke Wuhlweacng Mahtuh ma orekmakihnyuck pac ma mwe instrument se ingacn. Tuh fahk nuh ke elos orwaclah orekmakihn ma ingacn in sang ahkkahlwemye kaksak lalos nuh sin God. Na mwet Levites ingacn, elos tu ke sie side an, ac mwet tol ingacn tu ke sie side an. in orwaclah kaksak lalos in orekmakihn instrument ingacn. Fahkwack kaksak lalos nuh sin God ke elos liye lah el weluhlos nuh ke muhsah lal Tohkohsrah Solomon nuh ke in fahla in ahksahfyelah. Na ke kuht liye oruh lalos ke ma elos kihsac lalos nuh ke kaksak lalos nuh sin God ingacn, elos ahkkahlwemye na pwacye lah elos insewowokihn ma kahsruh luhn God nuh selos, kuh in weluhlos nuh ke na elos fahla, elos ahksahfyelah in kihsackihn lohm se ingacn kuh tempuhl se ma, acn se ma elos ahkolah in muh Solomon, Tohkohsrah Solomon el orwaclah muh in pa ingacn acn sin God yohrohlos uh. Na som nuh ke ip se ahktolu inge, tamuhlwel Lipan, ip se ahktolu ingacn ma orekma lal Solomon, ma kuht kahlwem ke muh tuhkuh ke oruh lal Solomon ma tuhkuh ke sapta 7, fuhs 7, ac sifilpac som nuh ke fuhs 11. Na ip se met, oasr ip luo ke ip se met an fahk ke ahkmuhtahlyeyacn tempuhl se, na pa fuhs 7 an sramsramkihn na ip se ahkluo ingacn tuhkuh in ahksahfye ma orekma lal David kuh sislah Solomon, oruh lal Solomon ke kihsac se ingacn. Na ke fahk lah Solomon el orwaclah, srwaclah lwen, ke srihpen ma fahk lah piacng lah ke srihpen iktoklac luhn mwe luhngse ingacn el orwaclah ate se ke infulwen, tiac ma courtyard kuh acn in tuhkweni ke tempuhl uh, el orwaclah in ma utucklah mwe kihsac ingacn in kuh in kihsackihnyuck nuh pacna ke srihpen arulacna iktoklac nuh fin mwe luhngse ingacn. Se mwe luhngse ingacn el square se, fahk ke commentary nahtuhsr uh ikweyac in fahk lah el square feet 900 pa mwe luhngse ingacn. Na kuht fin lohng ke square feet 900 nuh ke ma pihsen ma orahkrahk ma el kihsackihn inge, cow 22,000, sheep 120,000 inge. Kuht eis pacna liye nuh kac lah ac tiac kuh in nuh ke ma square feet 900 ingacn. Ac iktoklac nuh ke pa orwaclah ip se ahktolu ingacn tuhkuh sramsramkihn lah Tohkohsrah Solomon el orekma lal kuh orwaclah lal ma el srolah el tuhkuh in oruh sokwack acn infulwen courtyard elan kuh in orwaclah in ma kihsac, mwe kihsac ingacn in sang in som an pac ke in ma tahfwelah ma kuh in orwaclah in kuh in orani kwewa mwe kihsac ingacn. In ma kuh in ma oreklac in kihsackihnyuck lah pihsac se ma el ahkolah tari nuh ke ingacn. Na ke kuht etuh lah masap lal Moses uh, oacna nga fahk kuhtuh srihk pa inge, mwet tol inge elos tiac som mukwikwi ke ma God el tiac lwelah in oasr mwet sahn mwet tol uh kuh in oruh kuhlwacnsap se ingacn, kuh mwet Levi se in pa kuh in oruh kuhlwacnsap se ingacn. A ke nga fahk muh sikyak nuh sel Tohkohsrah David, sislah Tohkohsrah Solomon, God el oacna elan el fuhlwelah, kuh el tiacna sang kaiyuck nuh sel. Wacngihn na fahkyac muh el sang kaiyuck in oacna ke nga fahk piacng ke Tohkohsrah Uzziah, ma el som sifacna pahngon ma oasr kuh lal elan orekmakihn tohkohsrah lal ah utyak nuh in tempuhl, oruh mukwikwi luhn mwet tol ma kaiyuck tuhkuh nuh sel pa ituckyang luhn maskihn mas lepa nuh ke misac. Na ip sahflah se nuh ke mwe lutlut lasr uh inge, tuhkuh in fahk ke ahksahfyeyacn ma nuh kwewa ma Solomon el oruh. Ke Tohkohsrah Solomon el orwaclah tari tempuhl, el orwaclah kihsac lal, elos ma tuhkuh engankihn ke God el weluhlos nuh ke na elos ahksahfyelah tempuhl se ingacn. Tuhkuh el engankihn in oruh ma muhsah ahksahfyeyacn tempuhl se ingacn kihsackihnye an, ke God El oasr yohrohlos in tuhkuh, oasr acn se sel yohrohlos mwet Israel ingacn. Na ahkkahlwemye ke mwe lutlut se inge lah el sifacna, Tohkohsrah Solomon el sifacna kihsackuhnuhl kuh na elan engankihn oraclah se lal ingacn ke ma tempuhl an, suc kuht etuh muh el muhsahi yac 7. Yac 7 pa el muhsahi tempuhl se inge. Tuhsruhktuh el, oacpacna tohkohsrah nuh kwewa ma suk in oraclah pac iwen muhta lal, palace lal. Met liki na, ke Tohkohsrah Solomon el tuh muhtwacwacack in muhsahi tempuhl se inge, el tuh sihmlac nuh sin ma tohkohsrah se ma David el tuh orekmakihn, orek kuhpahsr nuh se in ngihsre elan suhpwacma sahk cedar in sang muhsahi lohm se lah, lohm, palace se lah, acn in muhta lal an. Na Tohkohsrah Solomon el tuh sihmlac nuh sin mwet se ingacn, siyuck sel tohkohsrah se ingacn in fahk muh, ke kom oruh kahsruh lom nuh sin pahpah tuhmuhk ah, nga ke pac kom in oruh pac kahsruh luhk tuh ma kahsruh se ma nga ngihsre sum inge, kom in kahsrweyuc pac ke provide ma kuhfa nuh ke sahk cedar ma nga enenuh, tuh tiac ma nuh ke lohm srihke, muhkwena ma nuh ke yen muhta luhn God ma nga kuh in oraclah, muhta ahkfalye ngan oruh kihsac luhk nuh sin God kuh in pa ingacn acn luhn, acn sin God yohrohsr mwet Israel uh. Na oruh ke el ahksahfye ma kihsac lal tari, el tuhkuh nuh ke, el muhsahi pac iwen muhta lal an, nuh ke palace lal an. Ma kuht etuh muh el muhsahi ke lusen pacl na loeloes se. El som muhsahi loes liki na ke el muhsahi tempuhl ah. Na ikacslah kuht in kuh yac 13 pa el muhsahi palace se lal ingacn. Palace se lal ingacn etuh yohk liki pacna ma inkucl se kuh tempuhl, acn ma el muhsahi acn in muhta luhn God we, kuh tempuhl se ingacn we. Tuhsruhktuh ahkkahlwemye nuh ke luhpan top luhn God nuh ke pruhe lal Solomon. El ngihsre, elan weluhl ke muhsahiyacn tempuhl se ingacn. El tuhkuh nuh ke el ahksahfyelah oraclah kihsac lal an, God El weluhl nuh ke na el iktoklac luhn mwe lang ingacn, God El weluhl elan kuh in sroacng ingacn oruh mukwikwi lal in srwaclah acn se elan kuh in ahkmuhtahlye in ma ituckyang nuh ke tahfwelah mwe lang se ingacn in ma kuh in oreklac kwewa nuh ke mwe kihsac ingacn in kuh in oan kac. Na pa tuhkuh nuh ke kapihn mwe lutlut se lasr inge, ikacslah kuht in kahlwemye lah Solomon el oruh pac muhsah lal nuh ke tempuhl, sahyacn tempuhl an, el oruh pac muhsah lal ke palace se lal ingacn, ma el muhsahi, tuh el yohk liki na muhsah lal ke tempuhl an, oacna in kihtin siti an lin siti se. Pa inge fahk se nuh ke inge, el muhsahi ke lusen yac 13, ma el tuh loes liki na pacl ma el sislah in muhsahi lohm sin God an, kuh tempuhl se inge. Tuhsruhk ma se ma yohk ke mwe lutlut se inge kuht in nuhnkuh, kuht in us nuhnkuh ke in ahksahfyelah, in kaliyac, kuht in ma us, oasr in ma oan ke mwe nuhnak lasr, thought to remember se ingacn pa fahk muh, respond to God with worship. Top luhn God nuh sesr ke mwe siyuck lasr nuh sel uh. Na kuht ac fin fohlohkihn nuh ke mwe lutlut se inge tuh na Tohkohsrah Solomon el pruhe nuh sin God. Na God El lohng pruhe lal. Na tuhkuh nuh sihk kom mihsenge kuht in liye ke oasr pac pacl nga kom pruhe nuh sin God. Ac pruhe lasr nuh sin God uh, kuht ac pruhe ne oacna in pahtlac nuh ke nuhnak lasr uh, nuhnak in mwet lasr uh, kuht ac oasr pac kuht ac elyah, fosrngah lasr uh, ma se met pun, Tikin Driscoll el muhta ahkuhtweyac, kuht in tiac oruh in muh God El spare tire se. Mwe nuhnak se ingacn, concept se inge pa, pacl ma kuht enenuh spare tire uh, muhkwena kuht suk lah piac spare tire nahtuhsr uh. Na nga kom fin tiac enenuh spare tire se, kuht tiac pacna suk. Na Tikin Driscoll el muhta ahkuhtweyac fahk ke atacn tamuhlwel Lipan el weluhl sruhmuhn pac, na pa nga wi in tahfuh pac inge. Nimet kom oruh sruhlahkihn God el spare tire se. In pacl na nga kom enenuh na kuht som sokol. A pacl nuh kwewa ke moul lasr uh, kuht in etuh kuht in ngwet nuh sin God. El pa etuh lah piac, mwe siyuck luhk kom ma kuht ac tuhkuh siyuck, ina na ke Tohkohsrah Solomon el siyuck kahsruh sel inge. El pa kuh in etuh lah piac pacl fal, when is the right time, na how much el ac kuh in sot nuh sum. Kuht etuh ke sramsram kacl Tohkohsrah Solomon lah el siyuck ke etwacack, kahlwem lal. Srihpen siyuck lal an el pruhe pac siyuck luhn God luhn weluhl, sang nuh sel etwacack luhn ma kuh in sang kol mwet Israel. El tiacna suk luhn yohk etuh lal an, luhn lahlmwetmwet luhn ma prackihn. El suk luhn sang ma, in sang kol mwet Israel, elan kuh in orwaclah sulaclah wowo. Na tuhkuh in luti kuht kuht in kuh in liye kain kihsen pruhe se inge. Kuht in tiac nuhnkuh kacsr sifacna in pruhe kacsr. Kuht in tiac nuhnkuh in pacl na kuht enenuh na kuht pruhe nuh sel. A in pacl nuh kwewa ke moul, pacl nga kom engan, kuht sokol. Pacl nga kom suhpwacr, kuht sokol. Pacl nuh kwewa, kuht kac, kuht sokol. Pacl kuht tiac kac, kuht sokol. Pa kalmacn concept se ke in tiac ruhsrluhkihn el spare tire se inge. Na ke tuhkuh nuh ke mwe lutlut se inge, lasr mihsenge, ikacslah kuht in kuh in liye lah God el tuhpan kuht, el etuh mwe siyuck lasr uh, el tiac sohlohng kahs. El lohng mwe siyuck lasr uh. Kuht pacna pa orwaclah lah kuht pruhe ke insiyacsr na pwacye, na nuh ke Tohkohsrah Solomon el siyuck inge. Leum el topuk in fal nuh ke ma el liye muh fal nuh kac. El ahkinsewowoyacl. Ac nga kom fin oruh pruhe luhk kom, lah pwacye kuht siyuck na pwacye ke insiyuck kom, kuh kuht oruh mwe na tahlahtuh ngwet ma na kuht oruh in kihsen pruhe lasr uh, mwe na oasr mwet lohng uh na kuht oruh ac fahllah ke oreyac muh kuht etuh kuht in suk God pacl nuh kwewa. Na oruh mwe lutlut se inge tuhkuh puhslac ma kuht kuh in lotwelah ke ma el luti kuht, kuht in etuh ke mwe siyuck lasr nuh sin God uh, kuh top luhn God nuh ke mwe siyuck lasr uh. Na oruh nga kom, kuht in nuhnakkihn mwe ma se inge, thought to remember se inge, respond to God with worship. Kuht in ahkolah kuht in fohlohkihn ma topuk, top nuh sin God ke ohiyacn pruhe, ke ohiyacn alu lasr nuh sel uh, ahkfuhlwact lasr nuh sel uh. Kuht in tiac sokol muhkwena ke pacl kuht enenuh uh. Kuht in kuh in oraclah atacsr, ohiyac lasr uh, in fahsr ke ma pwacye luhn God, in ahkinsewowoyacl, luhn muhtuhn topuk pac pruhe lasr uh ke pacl ma el ahkolah fal nuh kac. Kaksakihn God ke mwe lutlut uh, Tamuhlwel Lipan, Deacon Driscoll, pa ingacn ma ma ikacklah nuh sihk ke lesin se lasr mihsenge inge, finne oasr ma kowos ac kuh in sang sahfuhn suc liye mwe lutlut se inge ke ahkolah luhk uh. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Nga sang pacl uh nuh sel Deacon Driscoll, elan tuhkuh awiyac ma enenuh in awiyucki uh, na lah nga fahfahsr nuh met nuh ke sermon uh. Kuloh ma luhlahp Deacon Michael. Deacon Driscoll. Kuloh ma luhlahp ke kom. Nga eis pacl an nuh sihk uh, nga lwengan ngan kuh in aol kuht lac ma se met, in kaksakihn God kacl Deacon Michael. Ke ahkuhtweyac na wo, fahnaniyacn ahkuhtweyac lal uh, kahlwem, tuhkuh nuh sesr kuht in kuh in eis. Ke tuhkuh lal uh, el tuhkuh arlac detail-iyac mwe lutlut se inge nuh ke, nga muh total fuhs 8, fuhs 1 nuh ke 7, oacyacpac 11. In kuh in tuhkuh ahkuhtweyac ke ip tolu inge. Na nuh ke ip luhn Sacnri School an, pa na nga ahkkahlwemye ke srihpen virtual uh, el tiacna kihsen siyuck. Na mweyen Sacnri School uh el Q&A, el kihsen siyuck interactive. El kuh in tuhkuh inge. Na nuh ke introduction se inge, ke nga sruhmuhn ke mwet se ma oraclah, ma sruloalah ke muhtuhn prestuhn ke Mount Rushmore inge. Na nuh ke mwe lutlut se inge ke tuhlihk se inge tuhkuh tahfwelah, el tahfuh nuh kacl Solomon el tuhkuh sahfuhn suc liye, ahksahfyelah ma se ma pahpah tuhmwacl an sramtweack ingacn. Na kuht ac kapsra fuhkah nuh sesr sifacna. Nga muhtwacwacack kacl Tikin Michael. Piacng ah, Tikin Mekil, tamuhlwel Lipan el fahk lah ke pruhe lal ninac Tikinis Alwina, el etuh, el kuh in puhla lah ma nuh kwewa ma el puhtatyang nuh ke sinful nature ke Rom 3:23 se inge ah, ac kuh lal lah mihsenge, liki cold turkey el tuhkuh nuh ke ma se ma God el pahngonol nuh ke ingena inge. Tikin Mekil, Pahpah Milson, Tikin Milson, ninac Tikinis, ahkkahlwemye luhpan luhngse lalos nuh suwos kwewa tuhlihk an. Na ma se ma eltahl puraki, sramtweack ke calling se inge ah. Pa kom sahfuhn sel ye tahfwelah weluhl Tikin Bruce tuhlihk wiyowos inge, in kuh in fahkwack gospel se ma elos wi sramtweack in tahfwelah, lah fin acn Suhngankuhta kuh acn elos longyac in fuhfahsryucsr lalos an, finne Texas. Na pwacnwacng calling se inge tuhkuh, kom tuhkuh ahkuhtweyac sesr tuh arulacna kahlwem. Ngan kaksakihn God ke Mother's Day se nuh sel Ninac Milner inge, Tikinis ke, oacyacpac nuh sel Lay Minister Lipan. Ke finsrak se luhn ninac se, pahpah se, tuhlihk se in kuh in ma konwacack lahlmwetmwet se inge in sahngweng sin God met. Pwacnwacng kowos oasr ke ma ma ninac pahpah ke kowos in kuh in tahfwelah mihsenge. Sie pa pacna ma mwet lasr ke ma uslah wosasuc se inge nuh fin acn Kosrae som yukwiyac sracn luhlahlfongi se inge, na pa kuht us pacna tuhkuh nuh fin acn se inge. Mother's Day gift na wowo se pa kuht tuhlihk nuhtin kais sie ninac pahpah in kuh in suk in wi ahkfahsrye ma luhn tohkohsrahi luhn facluh se inge, luhn God se inge, likina moul se luhn facluh inge. Na ke kom ahkuhtweyac nuh ke introduction lom an, nuh ke ohiyac se ma pahpah se ingacn tuhkuh ahksahfyelah ma se ma tuhlihk se ingacn, tuhlihk se ingacn tuhkuh ahksahfyelah ma se ma pahpah se ingacn sramtweack kac. Na oruh tuhkuh nuh sesr nuh ke kahpah se ingacn lah na piac pacl se ma God Pahpah El puhsrallah na pwacye insiyacsr kuht in sang kuloh kac. Nga muh sie lwen uh pa mihsenge kuht in sang kuloh lah ke srihpen orekma lal ninac, pahpah, oruh kuht etuh in sahngweng sin God, na oruh kuht tuhkuh wi kaksakihn God ke Mother's Day mihsenge in liye yohk srihpen luhn ninac se, suc luti kuht ke kahs luhn God. Kuloh ma luhlahp, pa inge kahsruh luhk uh, na fohlohk nuh yuruwos. Tikin Driscoll, ngan wi kom in kaksakihn God ke oacna kom ahkkahlwemye ingacn, ke luti wowo ma tuhkuh yohrohl Tikin Michael inge. Tikin Michael, kom kuloh ma luhlahp, nga etuh lah kom ac som pac oruh alu lom kuh kahsruh lom ke alu lasr yohrohl Pastor Lotoma, Santex, wi weluhl Tikin Bruce, Lay Minister Atyanma, oruh kuht ac usot pacl uh nuh sum, kom ahkmwesahsye kom nuh ke pacl se inge, kuht ac usot pacl uh fin oasr kahs se lom ke liki sahflah met liki kom som liki kuht uh, kuht ac usot pacl uh nuh sum Tikin Michael, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, kaksakihn God ke ao se somlah nuh ke oasr lal yohrohsr nuh ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma oasr an, Happy Mother's Day nuh sin ninac an kwewa. Na Tikin Driscoll el sramsram ne, fahk lah ke sramsram se ma kuht ikwe, sruhmuhn kuhtuh srihk ke introduction se ingacn. Pahpah se use ma se ne, tuhlihk se tuhkuh tahfwelah. Na el sramsramkihn nuh ke finsrak luhn ninac pahpah se nuh sin tuhlihk nahtuhl in fahsr ke ma pwacye luhn God. Na ke nga kom suc ninac kiyac, lwen luhn ninac mihsenge, ninac kiyac osrac kasruh, kuht in kuh in tiac sruhnmuhti oasr lalos yohrohsr uh. Kuht in kuh in orekmakihn, mweyen God El suckuhnlah, God El orekmakuhnuhlos in mwe lutlut nuh sesr, teacher lasr pa inge, kuht srihkyak, eltahl pa tuhfwekuhtlac ke ohiyac inge. Na pwacnwacng ke elos srackna oasr yurum an, orekmakihn kaiyuck, orekmakihn kahs in luti, kuhtuh pacl uh kuht pahngon muh kuht mahtuhlah, kuht muhti ke lohngacng sracn ninac, oasr kuht lahlmwetmweti liki ninac muh, kuh tiac eltahl ke kahsruh luhn God, nga kom luhkuhn tiac oasr inse inge mihsenge. Ac nuh ke tahfwelah se luhn tuhlihk se in tahfwelah, ma legacy se luhn pahpah se. Oacpacna sie. Finne ninac se nuh ke ninac ma wacngihnlac. Nga kom in kuh in tuhkuh tahfwelah mwe lutlut lalos nuh sesr, ma elos arulacna kena, oacna na fahk lal tamuhlwel Lipan, Deacon Driscoll, eltahl arulacna kena kuht in ma muhta ke ma pwacye luhn God, mweyen pa ingacn ma elos etuh muh mihslac oasr yohrohsr, muhtwacn oasr muhta ke ma wo luhn God oruh, finne oasr ma tikuclkucl, kuht ac kuh in muhtwacnglah, lainlah. Ac elos etuh pac lah ma luhn God nuh kwewa ma kuht fin eis kuhtyang nuh ke kuhlwacnsap se inge, Nguhn luhn God ac orekma in kuht, kuht in etuh in sulaclah in fahsr ke ma wo ma kuht ac tiac ongaiyac ke ma pa ingacn kuhtuh ma elos sensenkihn. Na oruh legacy se lal pahpah se ke introduction inge, kuht tiac kuh in, kuht kuh in forok ma pacl lal ninac. Nuh ke lwen luhn ninac mihsenge, kuht in kuh in orekmakihn forok nuh ke ma finsrak luhn ninac se pahpah se ke moul lasr uh, kuht in kuh in muhta ke ma pwacye luhn God. Elos in ma kuh in fuhlweack nuhnkaclos muh we're on the right track. Kuht ac fahsr ke ma pwacye luhn God, kuht ac kuh in sifacna karihngihn kuht ke moul lasr uh. Kuloh ma luhlahp. Tikin Mekil, kom tarilacna ke pacl uh kom use in sifilpac kuh sramsram in sifilpac use acsmak lasr nuh ke yohk srihpen ninac pahpah tuhmwacsr uh, kuh kiyacsr uh. Kom kuloh na ma luhlahp. Nga aollah kahs in kol in fahk Happy Mother's Day nuh sum ac sucu lom an pacna, mwet oasr room ingacn. Luhng lasr pacna sel Lay Minister Stephen. Kuht kuloh ma luhlahp ke oasr lom uh tikin. Kom kuh in fahsr pacl kom ahkolah an. Tuh ingena, Tikin Driscoll, kuht ac som nuh ke sermon lasr uh pa inge. Well, kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp. Nga wi kowos nuh ke lulun karihngihnyuck lowos. Kuloh. Oruh mwet lasr Kosrae, kuht ac fahsr nuh met nuh ke sermon uh. Kowos akihlen lah kuht use Sunday school met, mweyen oasr ma kunacl Tikin Mekil elan oruh ke alu Sunday uh. Tuh Sacnri uh fin wo, kuht ac tuhkuh sermon, Sunday school, alu in etawi oacna kowos oruh ke local church lasr Kosrae kuh abroad Kosrae. Tuh ke pacl se inge na muhnahs, kuht som nuh ke ma alu lasr uh, alu met sermon lasr uh. Sifilpac eis pacl uh in sifilpac srui kaksakihn God ke lutlut na wo ma us kuht me, kuht segue nuh ke ma pacl se inge. Luti na kahlwem se ma tuhkuh ke Sunday school ah, sel Tikin Mekil. Na oruh kuht ac tuhkuh nuh ke ma order of service se lasr inge, kuht ac use Sam 100. Sam 100, oasr ke Bible tuhma an page 669 ke Old Testament. Na fin wacngihn Bible tuhma, use nuh ke ma screen uh kuht riti. Na kuht fah fahsr nuh met. Ngan wi kom riti. Fahkwack puhsren engan nuh sin Leum God, kowos facl nuh kwewa. Kuhlwacnsapuh Leum God ke engan, kowos in tuhkuh nuh ye muhtahl ke on. Kowos in etuh lah Leum God El God, El pa orekuhtlac, ac kuht ma Lal. Kuht mwet srahl, ac sip luhn imac Lal. Utyak nuh in motonwac sel ke kuloh, ac nuh in kalkal Lal ke kaksak. Sang kuloh nuh sel ac kaksakihn inel. Tuh Leum God El wo, luhngkuhlwacng Lal oan ma pahtpaht, ac oaru Lal nuh sin fihl nuh kwewa. Pa ingacn ma Sam soko ma sang ikacslah alu lasr uh. Na kuht ac use mwet lasr Texas ingacn, yakta pacl soko na, na tukun on soko ingacn kuht som oruh pruhe lasr. Kuht kuloh, kaksakihn God ke kahs moul ma tuhkuh ikacslah ke Sam 100, wi on tuhkuh yurin mwet luhlahlfongi wiyacsr fin acn Santax. Oacna kuht ahkkahlwemye, piacng se na muhnahs kuht som nuh ke pruhe, na kuht fah tuhkuh nuh ke rit masap. Kuht pruhe ke pacl se inge. O God fuhlwact lasr, kuht srui ma luhlahp kaksakihn kom ke ma nuh kwewa. Kuht kuloh ma luhlahp ke ao se som ma kom use pac ahkuhtweyac nuh sesr kihsac lal Solomon ke tempuhl. Tempuhl se inge signify presence lom nuh sin tuhlihk nuhtin God, Israelites. Kuht tuhkuh kahlwem ke New Covenant mihsenge. Tuh na kuht pa tempuhl se in oacna ma Paul el sihmihs ahkkahlwemye ke leta lal. Forlah auliyak nguhn luhn God ac ilyak nuh ke tempuhl. O God fuhlwact, kuht pahng nuh sum kaksakihn kom, oasr lom yurin mwet luhlahlfongi. Oasr lom in pacl nuh kwewa in ahkkweye kuht kais sie. Kom ase nuh sesr arlac kahlwem ke Genesis nuh ke Revelation. Kahs moul lom ma tuhkuh ahkkahlwemye luhngse kawihl lom nuh sesr kais sie. Arlac kahlwem lah na sruhlweyuck tari, Messiah, el ac tuhkuh in ahkkohsyeyuck na nuh ke misac pacna lal fin sahk sin. El ahkostwen nuh ke akwuck wolacna lom ke srihpen luhngse kawihl kom ase nuh sesr kais sie. O God fuhlwact muhnahs, kuht pahng kaksakihn kom ke pacl se inge tuh lah kuht enenuh kom. Kuht enenuh kom kuht in sifilpacna fahsr nuh ke kaksak lasr nuh sum. Oruh ke pacl se inge, kuht kwacfe ma luhlahp tuh Nguhn lom in wi kuht. Sifilpacna ikacslah liki na lac lali insiyacsr, nguhnasr ac nuhnkahsr ke pacl se inge, ase nuh sesr ma pwacye lom, suwohswohs lom, pweng wo lom, use kuht in kahlwem ke olwelah lah kom God faithful se, suc fallacna kuht in pahsr ac kaksakihn ac luhlahlfongi. Inkacnek in lahngo ma tuhkuh arlac kahlwem ke Wen nuhtum. Sifilpac ase nuh sesr ahkkonyelah ke pacl se inge, tuh kuht in sie na ma se oasr inkuhsrao. Yohk liki nuh kwewa oacna ma Jisus el orekmakihn tukun lwen 40, fong 40, el tohpohkuhl Setuhn ke kahs moul muhkwena. Oruh luti kuht kahs lom, ase nuh sesr lah meac kalmacn gospel lal John sapta 4, fuhs 23, 24. Se tuhkuh nuh ke mwe nuhnak se ma kuht ac riti kihtin pacl. Tuh ke pacl se inge kuht arlac srui kaksakihn kom ma luhlahp ke special luhn lwen uh, kuht pruhe pac ke ninac kiyacsr nuh kwewa fin acn Kosrae. Ninac fuhsr, ninac ke, ninac mahtuh. Kuht srui kaksakihn kom ke akwuck ma kuht liye kahlwem ke fahsr in yac 174 nuh mihsenge ke gospel luhn Jisus Kraist. Tuhkuh nuh ke pacl se inge lah ninac kiyacsr nuh kwewa finsrak lalos uh pa oacpacna finsrak lom. Tuh kuht nuh kwewa in foryang muhta ke luhngse kawihl lom. Kuht srui kaksakihn kom, O God fuhlwactlacna. Etuh lah akwuck inge tuhkuh in moli kuht kais sie. Pweng wo lom, akwuck nuh kwewa ma tuhkuh in sifilpac ahkkweye kuht kais sie, na muhnahs ikacslah ke nguhn lom. Pweng kuht. Kuht srui kaksakihn kom ke ma nuh kwewa. Pruhe ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Amen. Amen. Kal, oacna nga ahkkahlwemye piacng ah, kuht ac som nuh ke ma rit masap. Na rit masap se inge tuhkuh ke New Testament, tuhkuh ke Kolosse sapta 3, fuhs 5 nuh ke 14. Ac fin oasr Bible nuhtum, olanglah nuh ke Srapuk 267, Srapuk 267. Fuhs 5 nuh ke 14. Nga riti. Muhtwacwacack ke fuhs 5. Ke ma inge, kowos enenuh in lwelah ma luhngse luhn facluh suc orekma in kowos an in misac. Kain in ma koluk luhn moul in kosro. Kuhtwena luhmah fohkfohk. Luhng luhn ikwac. Luhngse koluk, ac rahpkuh. Tuh rahpkuh el oacpacna alu nuh ke ma srolwaclah. Ke srihpen ohiyac inge, kasrkuhsrak luhn God ac fah tuhkuh nuh faclos suc tiac ahksol. Kowos sifacna moulkihn kain in luhng koluk inge met. Ke pacl luhmah inge srackna leumi moul lowos. Fuhs 8. Ac inge kowos enenuh in tiacna sifil oruh luhmah inge. Kasrkuhsrak, mongsa, srangwesra, in wacngihn kahs in ahkkolukye mwet, kuh kahskahs enum in tuhkuh liki oal lowos. Nimet kahskahs kikiacp nuh sin sie sin sie. Tuh kowos sislah tari moul mahtuh lowos, wi orekma koluk met ah. Ac inge kowos moulkihn sie moul sasuc. God pa orwaclah moul sasuc inge. El ahksasucye pacl nuh kwewa nuh ke luhmahl sifacna, tuh kowos in kuh in arulacna etuh ohiyac na pwacye. Ac el ahksasucye pacl nuh kwewa nuh ke luhmahl sifacna, tuh kowos in kuh in arulacna etuh ohiyacl na pwacye. Fuhs 11. Ke srihpac inge, tiac sifilpac oasr eklac inmahsrlon mwet Jew ac mwet sahyacn mwet Jew, kuh mwet kosraclah, kuh mwet tiac kosraclah, mwet lohsr moul la, mwet suhlallacl, mwet kohs ac mwet sukohsohk, tuh Kraist pa yohk srihpac in ma nuh kwewa, ac el moul in kuht nuh kwewa. Kowos mwet luhn God, el luhngse kowos, ac sule kowoslah tuh kowos in mwet lal. Ke ma inge, kowos enenuh in moulkihn pahkotwen, kuhlwacng, inse puhsisacl, mongfihsrwacsr, ac muhtweng. Ke pacl nuh kwewa ma kuhtwena suwos oasr toasrlah inmahsrlowos, kowos in muhtweng ac nuhnak muhnahs nuh sin sie sin sie, oacna ke Leum El nuhnak muhnahs nuh sesr. Ac kowos in sang luhngse in kapreni ma inge nuh kwewa in ma sefanna lac, mweyen luhngse pa yohk srihpac emet. Mweyen luhngse pa yohk srihpac emet. Kuht kuloh kaksakihn God, pa ingacn ma mwe rit masap. Na ingena nga sifilpac use soko na in fahsr nuh met, na tukun on soko ingacn, kuht ac tuhkuh som nuh ke mwe rit ac ahkuhtweyac. Kuht kuloh ma luhlahp. Kuht kuloh kaksakihn God, sifilpac paing mwet nuh kwewa lasr ke pacl se inge. Na muhnahs kuht som nuh ke mwe rit uh. Met liki kuht som nuh ke mwe rit uh, pa inge sifac lasr uh. Meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Ac tuhkuh mwe rit se lasr ingacn ke Gospel lal John sapta 4, fuhs 23, 24. Fuhs 23, 24 ahkkahlwemye inge. Tuhsruhktuh pacl se tuhkuh, aok tuhkuh tari, ke mwet alu pwacye elos ac kolyuck ke nguhn in alu nuh sin Pahpah fal nuh ke ma pwacye. Pa inge elos suc Pahpah El suk in alu nuh sel. God El nguhn, ac kuh luhn nguhn lal muhkwena pa oruh mwet uh in alu nuh se ke pwacye. Sifilpac riti fuhs 24. God El nguhn, ac kuh luhn nguhn lal muhkwena pa oruh mwet uh in alu nuh sel ke pwacye. Kuht pruhe ke mwe rit. O God fuhlwactlacna, kuht srui ma luhlahp kaksakihn kom. Kom God nguhn. Oruh ohiyac sefanna kuht in ahkfuhlwactye kom, ac pahsr alu nuh sum pa ke nguhn. Ahkuhtweyac nuh sesr kalmac kuht in arlac etuh ac moulkihn. Kuht srui kaksakihn kom, pruhe ke ma nuh kwewa ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Amen. Amen. Right. Sifilpac kuloh kaksakihn God. Kuht srui ma luhlahp ke akwuck wolacna lal. Nga enenuh arlac response nuh sin God ke worship. Man, I don't deserve to stand here. Nga tiacna. Okay, srihpen pahkotwen yohk luhn God nuh sihk. Oruh nga enenuh in pahsr nuh sel kaksakihn. Meac oasr kain in mwet luo fin facluh se inge. That's it. True worshipers, na mwet tiac worship. In other words, mwet luhlahlfongi, mwet tiac luhlahlfongi. Wacngihn ma infulwac. Ac fin kom tiac tuhkuh acknowledge God, put your faith in Jesus Christ, na kom tiac kuh in kaksakihn. So, passage soko ma tuhkuh ke Gospel lal John inge tuhkuh use worship el synonymous nuh ke salvation. Ac fin kuht liye tuh na, it go hand in hand. Na oruh kihsen siyuck soko ma tuhkuh ke sifac se inge, meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Kuht enenuh kuht in liye setting se inge, tuhkuh na emet kuht in etuh lah Gospel lal John el tuhkuh oraclah, purpose lal Gospel lal John tuhkuh ke sapta 20, fuhs 31. Ahkkahlwemye inge. Tuhsruhktuh ma inge sihmlac tuh kowos fah kuh in luhlahlfongi lah Jisus pa Kraist, Wen nuhtin God, ac tuh ke luhlahlfongi lowos inel, kowos fah kuh in eis moul. Na segue nuh ke Sunday school lasr ah, Tikin Mac el ahkkahlwemye ma respond to God in worship. Respond to God in worship. Kom tiac kuh in worship God ac fin kom tiac forlah auliyak luhlahlfongi. Kom kuh in som, tuh tiac God se lal Abraham, Isaac, Jacob pa kom. Mweyen kuht fin liye gospel lal John, el tuhkuh tuh oacna an evangelistic ma background se pa tuhkuh ke gospel se inge. El tuhkuh suk mwet uh in tuhkuh nuh ke akwuck luhn God ke Wen Nahtuhl. Oruh deity se luhn God inge, in fact, el define, el pa mwet se ma inkacnek in moul. Tuhkuh sihmlac pac oasr I am statement itkohsr sihmlac ke puk se inge, gospel se inge. Tuh kuht liye lah oasr mwenmwen el oraclah ke gospel se inge. El tuhkuh oraclah na pwacye lah el pa inkacnek in moul soko fanna. John sapta 14 fuhs 6. Kuht el som liye tuh na inmahsrlon sapta 3, sapta 4, se kuht riti fahna tari. Kuht el tuhkuh liye tuh na mwet lutlut se, Pharisee se ma etuh masap luhn God. El koflah in figure out lah meac isuslac ke nguhn, what that really means. Mwet kol se. Sanhedrin, el wi council se ma high court, the Supreme Court luhn tuhlihk nuhtin God inge. Eltahl sahslah ke masap lal Moses. Kuht liye sramsram se kacl Nicodemus ingacn ke sapta 3. Kuht oasr ke sapta 4. Kuht tuhkuh liye tuh na muhtwacn kosro se ma tiacna etuh na pwacye akwuck luhn God. Pa evangelist. Pa ma field in kuhlwacnsap se inge. Tuhkuh tuh liye ke orekma lal Jisus Kraist. Kuht liye lah mwet se inge sahslah ke masap, he cannot figure out spiritual birth se inge. Muhtwacn kosro se inge ma Jisus el sun ke acn in utkof se inge kuh well se inge ma Jacob el oraclah. Kuht liye nuh ke el som ke infulwen lwen. Ac Jisus el sonol after walking 20 miles liki acn Jerusalem, going up north toward Galilee. Tuh el tui ke town se pahngpahng Sychar. He was easily be able elan us coastal route som, kuh tuhkuh us Jordan som. That the fastest way was through Samaria. Oasr town se pahngpahng Sychar pa el tui in numkof. Tuh sonol muhtwacn se inge. Na kuht etuh liye na pwacye lah meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye se inge. Mweyen muhtwacn se inge el tuhkuh siyuck, kuht alu fin fineol soko inge, kowos mwet Jews ingacn, kom alu Jerusalem. Ac Jisus el tuhkuh topuk, pacl uh pa tuhkuh tari inge. Na kuht etuh ikweyac tuh in use kuhtuh srihk context nuh ke ohiyac se inge. Arlac kahlwem na pwacye lah puk se inge tuhkuh in arlac fahkwack ma ohiyac lal Jisus Kraist. Lah chapter fuhkah kom oasr ke puk se inge, el tuhkuh in ahkkahlwemye ma, ac fin kom lohng, kuht oasr ke sapta 4. Fin kom som nuh ke sapta 6 tuh na, ac tuhkuh pacna sruhmuhn ma deity kuh divine nature luhn Jisus Kraist. Pa inge gospel, el tuhkuh in fahkwack na pwacye lah el pa inkacnek in moul. Na oruh, any chapter you go to, oacna in sramsramkihnyuck majesty lal, fuhlwactlacna lal, sovereign authority lal, dignity lal, sramsramkihn pac glory lal, honor lal. Kuht ac liye ke el sramsram nuh sin muhtwacn se inge, sruhmuhn Jisus Kraist ke divine. Lah muhtwacn se ingacn, Jisus el fahk muh, oasr mukul limekohsr. Mukul se kom wi ingena ingacn tiac pac ma tomom. Fahkwack na pwacye authority, power, omniscient luhn, el etuh ma nuh kwewa tari. Na tuhkuh pacna kuht in liye lah el maluh, el ullac, el tui after 20 miles of walking, in use pac nature se ma el tuhkuh Son of Man, el tuhkuh in human form, elan som ahksahfyelah ohiyac se ma kuht kahlwem kac fin sahk sin, in kuhnaoslah kuh in fulfill ma nuh kwewa ma tuhkuh kuht liye kihsac lal Solomon ke tempuhl ah, kuht in kahlwem kac lah piac tempuhl uh mihsenge tuh na pa Paul el tuh ahkkahlwemye. Alu, meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Na oruh fin kuht som nuh ke fuhs ma na kuht in oasr ke inge, sifilpac liye ohiyac se ma tuhkuh nuh ke mwe lutlut na wolacna se lasr inge. Kuht ac liye tuh na ma fuhs 21 nuh ke 24 pa use ma part of ma theme soko ma kuht ac sramsramkihn worship. Worship. Meac kalmacn alu, worship. What it mean by worship in spirit and truth? Na oacna nga ahkkahlwemye, worship synonymous nuh ke salvation. There's only two kinds of worshipers in this world. One that God accept, and the other one, pa inge, believers, non-believers. Destination luo nuh ke moul se lasr pac inge. Heaven or hell. Pa inge. Na oruh enenuh kuht in kahlwem na pwacye lah Jisus el tuhkuh kuhnaoslah ohiyac se ma muhtwacn se inge nuhnkuh muh el alu e fin finohl ah. Kuh komtahl mwet Jews, komtahl alu e ke tempuhl ah. El ac tuhkuh in ahkfohnyelah ma se ma muh kom tiac enenuh in muhta ke finohl soko inge alu nuh sihk. Kom tiac kuh in som nuh Jerusalem alu nuh sihk. When it's not external no more, ac tuhkuh from our inner being. Pa inge kuhpahsr se ma kuht liye nuh ke sapta 3. Sifilpac isuslac ke Nguhn luhn God, Nguhn ilyak nuh in kuht. Kuht ingena being transformed. Now, while we are being transformed, pa inge ohiyac ma kuht tuhkuh oruh ke srihpen Nguhn luhn God in kuht, el pwen kuht, kuht in ma worship, pruhe, put our faith and hope in Him. Kuht in likiyac, arlac ahkfuhlwactyacl nuh ke reverence in awe nuh sel. Tuhkuh sikyak ke insiyacsr ke orekma luhn Nguhn in kuht. Tiac sifilpac masap. Oacna Jisus el ahkkahlwemye nuh sel Nicodemus ke sapta 3 ingacn. I mean, kuht kuh in som point to point, muhta ke sapta 3 fahsr tuh from that, fuhs 3 nuh ke 5, prerequisite se ingacn pa Jisus el inge, truly, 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 I say again, unless one is born again. Mwet sruok masap se ingacn tiac kuh in tiacna liye ma se ingacn. El kihsen siyuck nuh sel Jisus, kuht ac sifilpac isuslac fuhkah ke kuht mahtuh tari. It's not external, it's internal. Pa inge ma se ma tuhkuh Jisus el luti nuh sel muhtwacn kosro se inge. Kuht etuh lah el kaingkihn, oacna historical context ma tuhkuh ke muhtwacn se inge. El kaingkihn mwet inge in kaiyacn muhtwacn, eltahl utko fihl nuh kwewa in this context. Lah eltahl oruh eke ma lututacng kuh ekuh. Mweyen pa ingacn pacl se ma ohiyac eltahl som, muhtwacn se inge tuhkuh ke infulwen lwen. The sixth hour, which is 12 in our time system. Na tukun fahsr lal Jisus ingacn, som nuh ke mael 20 ingacn, in his human form, el puhlakihn ullac lal, el puhlakihn maluh lal. But in his deity form, el kuh in etuh lah muhtwacn se ingacn oasr mukul limekohsr. Mukul se el wi ingena ingacn tiac pac ma tuhmwacl. Na oruh tuhkuh nuh sihk kom kuht in kahlwem kac, nga kom enenuh in etuh na pwacye lah it is not the external, it's eternal. Pa inge alu na pwacye ma Jisus el tuhkuh akiyac inge. El tiac sifilpac fahsrkihn masap. El ahkfohnyelah masap, el tiac sifilpac sacrificial system, ma nuh kwewa ma point to Jesus Christ in the Old Testament, el ahkfohnyelah, ne pacna ke Sabbath. El monglac ke lwen ahkitkosr, which big figure muh lah tuhkuh misac moulyak som, na kuht monglac ingena, kuht Sabbathing ke Jesus Christ. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. We're Sabbathing. Sabbathing ke kahs America pa resting. Kosrae monglac. El ahkfohnyelah monglac se ma tuhkuh ke creation. Ke lwen ahkitkosr el monglac. Sabbath, lwen ahkitkosr. Kuht tuhkuh mihsenge, lwen se met, Sunday. Ahkfuhlwactye God mweyen el moulyak ke lwen se met. Pa mwet Christian uh tuhkuh nuh kac. Na oruh, it is not the external system in the Old Testament, uh tuhkuh internally, we are Sabbathing internally ke srahn Jesus Christ. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. 24 hours. Pa inge ohiyac se ma tuhkuh kuht in kahlwem kac lah, ac fin pwacye Nguhn luhn God pa us kuht ke worship lasr uh, kuht tiac sulaclah lwen sefanna. Kuh kuht tuhkuh internally led by God Holy Spirit, kuht in tuhkuh oruh ma limekohsr ma kuht ahkkahlwemye pa inge. Ahkfuhlwactye God, worship pacl nuh kwewa, pruhe nuh sin God, finsrak luhlahlfongi lasr oasr in God pacl nuh kwewa. Na kuht tuhkuh sahngweng sin God. Mweyen el pa God se ma enenuh in ahkfuhlwactye kuht. Ac fin kuht tiac oruh ma ingacn, na kuht som nuh ke ohiyac se sahyac. There's only two types of worshipers. Sie alu ke nguhn, ac sie tiac alu ke nguhn. Na pa tuhkuh nuh sihk kom kuht in liye kahlwem ke ma fuhs 21 fahsruh ahkkahlwemye. Jisus el fahk nuh sel, muhtwacn, luhlahlfongi uh. Mweyen pacl se tuhkuh ke mwet fah tiac alu nuh sin Pahpah finohl soko inge, kuh in acn Jerusalem. Jisus el fahk nuh sel, muhtwacn, luhlahlfongi uh, mweyen pacl se tuhkuh ke mwet fah tiac alu nuh sin Pahpah finohl soko inge, kuh in acn Jerusalem. Kowos mwet Samaria tiac arulacna etuh lah suc kowos alu nuh se, tuhsruhktuh kuht mwet Jew etuh lah suc kuht alu nuh se, mweyen molwelah luhn God nuh sin mwet uh ac tuhkuh ke mwet Jew. Na ma se ingacn tiacna mwe technical se pa ingacn. Jisus el tuhkuh for everyone. Kuht som nuh ke efuh el ut Samaria. Ma ahkkahlwemye muh divine appointment se elan sun muhtwacn se ingacn ke ao se ingacn, infulwen lwen se ingacn, elan sramsram fahk nuh sel muhtwacn se ingacn. Muhtwacn se ingacn ac forlah likiyac luhlahlfongi. That's just a mission field. Jisus el tiacna oacna rest of those Jews. Pacl nuh kwewa mwet Jews inge tuhkuh, that they ut Samaria. Mweyen kuht som nuh ke history lalos uh, background lalos uh, 722 BC, Northern Kingdom itucklac, utucklac nuh Assyria, fahsrwelihk, utuckuh mwet sahyac ingacn, oraclah ma ohiyac se, intermingle ma pagan nuh ke Northern Kingdom, mwet Israel ingacn, tuh oraclah one of them half and half. They're not real Jews no more. Na oruh mwet Southern Kingdom kuh mwet Jews ingacn, tahlallacl kas na pwacye mwet Samaria ingacn. Oruh route tolu ke kom kuh in us. Coastal, utyak yac infacl Jordan ah, kuh you go straight to Samaria, which is the shortest route. Na Jesus, he took the shortest route. Ke na srihpen pa ingacn mission field se ma el tuhkuh nuh kac. Esam, muhtwacn sapta 3 tuhkuh sramsramkihnyuck mwet luti masap, mwet etuh masap, mwet etuh ma masap luhn Moses. Jisus el tuhkuh, muhtwacn se inge soenna eltahl acknowledge Jisus el nuhkanuhl, muhtwacn se inge nuhkanuhl. El tuhkuh in purposely sonol in fahk ohiyac se ma muhtwacn se ingacn enenuh pa in forlah auliyak luhlahlfongi. Na tuhkuh nuh sihk kom nuh ke ma ohiyac se inge, tuhkuh tuh na kuht enenuh na pwacye kuht in etuh order of ma salvation se inge kuht in kahlwem kac lah ma se inge enenuh in nguhn pa uskuhl. Pacl se kuht forlah auliyak uh, kuht sifilpac isuslac ke Nguhn luhn God. Na lah kom oasr ke funeral soko, kom oasr Jerusalem, tiac pa Jisus el fahk nuh sin muhtwacn se inge. Pacl se tuhkuh. Pacl se tuhkuh. Kowos mwet Samaria tiac arulacna etuh lah suc kowos alu nuh se, tuhsruhktuh kuht mwet Jew uh etuh lah suc kuht ac alu nuh se, mweyen molwelah luhn God tuhkuh run mwet Jew. Tuhsruhktuh pacl se tuhkuh, aok tuhkuh tari, ke mwet alu pwacye elos ac kolyuck ke nguhn in alu nuh sin Pahpah. Na pa inge sifac se. Meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Mweyen fin wacngihn nguhn, oacna mwet Pharisee se inge, mwet Pharisee se inge tuhkuh wihklac ke fong ah, tuhkuh siyuck sel Jisus Kraist kuh efuh lah kuh orekma kuh sramsram luti lom uh. Kuht etuh lah luti inge tiac ma luhn mwet, ma run God me. Nicodemus representing the whole ma judicial system se ingacn. Mwet 70 kuhtuh pa council pa members ingacn. Wi, el tuhkuh muh wi, kuht liye muh pa ingacn, el represent. But el tiacna etuh lah pa inge ohiyac se inge. Luhlahlfongi isuslac ke Nguhn luhn God. Eltahl muhta na ke masap. Na Jisus el tuhkuh in the form of man, elan som ahkfahsryelah ma pwacye nuh kwewa ma God El oruh. Mwet nuh kwewa in ma, pacl se na ma Jisus el misac ah, ma se sikyak ah. Pacl se el tollah mongohl fin sahk se inge, ma se sikyak in tempuhl ah. Lihsrlihsr se ma sraclihk Holy of Holy, Most Holy of Holy, mihsaclihk lucng nuh ten. Na ingena, anyone can go enter. Enter nuh ke throne of grace se inge. Na kalmac an pa, muh tiacna enenuh kom som nuh Jerusalem alu. Muh tiacna enenuh kom muhta ke funeral soko inge alu. Ac kom pa tempuhl se, acn nuh kwewa kom som nuh we, kom kuh in alu. Anywhere, anytime. Na kuht tuhkuh nuh ke Sacnri, oacna kuht oruh yuruwos online inge, kuht in edify, ahkkweye sie sin sie, Hebrew. Leta nuh sin mwet Hebrew inge ahkkahlwemye pac. Kuht in som wi mwet uh alu, kaksakihn God. Na pa pacna kuht oruh, nga tari in srihke na nga acn som wi alu San Antonio. In mweyen pa inge ma kunacsr, mwet lah pa inge worshippers luhn ma God. Kuht som, kuht, met liki kuht som, kuht prepare tari hearts lasr uh kuht in som tuh wi kaksakihn God. Sisacklac tari insiyacsr mweyen kuht muhta pruhe ahkolah in som expect kuht in kaksakihn God, on kaksakihn God, focus nuh ke lyrics, engage mind, body lasr uh nuh ke ohiyac inge. Kuht in resist distraction nuh kwewa, kuht in focus nuh ke artist inge pa alu in nguhn. Na kuht tiac kuh in eis ma se ingacn. Acn Kosrae tiacna eis. Tiacna eis na nwe ke Mister Snow el show up. El show up August 21, 1852. Kuht lohng lah mwet kalkal tuhkuh, locals ma tuhkuh nuh ke sisken oak soko eltahl muhta ke ingacn. Eltahl aituh Sacnri se oruh eltahl conduct worship service. Na kuht lohng lah on eltahl oruh ingacn, locals eltahl lohng sie na puhsra. Mweyen nguhn pa us mwet muhta fin oak soko ingacn. Na mwet ma muhta lohng on ingacn, there's two types of worshipers. Ma se inge yohk srihpac kuht in kahlwem kac lah pacl se mwet se forlah auliyak uh, oacna ma muhtwacn se inge oruh, kuht ac tuhkuh sruhmuhn kuhtuh srihk pacng se. Nguhn luhn God ilyak nuh in mwet se ingacn. Born again se inge, kuht ac sifilpacna ahkkahlwemye ma se inge. Worship, salvation se inge go hand in hand. Go hand in hand. Mweyen kom tiac kuh in worship, ac kom tiac eis nuhnak muhnahs se inge. Oacna Jisus el fahk nuh sin muhtwacn se inge, siyuck. El fahk nuh sin muhtwacn se inge, siyuck, ac utuckoht. Pa inge ma se ma distinguish Christian from the rest of the world. Alu nuh kwewa sahyac inge, eltahl muh enenuh kom oruh ma se kom fah eis moul. Muh Christian tuhkuh put faith alone in Jesus Christ alone. Kom fah eis nguhn se ma tuhkuh ilyak nuh in kom inge. Na enenuh kuh in kahlwem kac lah up to 1852, nguhn se inge wacngihn Kosrae, tuh ke srihpen akwuck wolacna luhn God el use route soko inge tuhkuh Boston me tuhkuh, oacna Jisus el tuhkuh Judea, ac som Northern Kingdom, ne Galilee, going toward north, tuhsruhk he's going through Samaria. Mission field se lal pa ingacn. Oacna ma mwet luhlahlfongi Boston inge, mission field lal pinpoint acn Kosrae, FSM area. Pa inge ohiyac se ma nga mwe in kuhpahsr nuh ke ohiyac se ma ac tuhkuh yac 174 nuh mihsenge. Ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye se inge. Mweyen fin kuht etuh, there's gonna be less external activities. Mweyen ma se Jisus el ahkkahlwemye inge muh, alu pwacye uh ke nguhn, it's internal. Internal transformation se pa enenuh kuht in focus nuh ke kihsen siyuck soko inge. Ac fin pwacye kuht isuslac ke Nguhn luhn God, we're not worrying about external activities no more. Ac kuht ac tuhkuh ma, oruh ma limekohsr ma kuht sramsramkihn pa inge. Ke leadership presence luhn Nguhn in kuht kais sie, kuht ac suk na kuht in kaksakihn pacl nuh kwewa. Kuht ac suk na kuht in pruhe nuh sel pacl nuh kwewa. Kuht ac suk na kuht in likiyac finsrak lal nuh sel, luhlahlfongi lasr uh nuh in, na kuht ac suk kuht in revere him. Revere him, ahkfuhlwactyacl, oacna kuht in arlac sahngweng sel. Pa inge atacn ma se ma meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye. Muhtwacn kosro se inge, mission field se lal Jisus Kraist inge. Kuht ac riti tuhkuh nuh ke kapihn sapta se inge, sapta 4 tuh na, village nohfohn se ukwacl ma muhtwacn se inge nuh ke acn utkof se inge. El som, in other words, Jesus Christ, because of divine intervention ingacn, el ekuhllah muhtwacn se ingacn in ma, in tuhkuh be a worshipper. Mweyen pa inge ma orekma luhn mwet luhlahlfongi. Oacna nga ahkkahlwemye, worshiping, salvation goes hand in hand. It's synonymous ma luo inge. Kom tiac kuh in tuhkuh kaksakihn God, ac wacngihn nguhn in kom. Kom tiac kuh in tuhkuh kaksakihn God, kom tiacna forlah auliyak. Mweyen wacngihn pacna kalmac. Worship se inge ma nuh sin mwet luhlahlfongi. In other words, na tiac kalmac pa kuht tui muh mission field lasr uh pa kuht in uslah ohiyac se inge, oacna Jisus el oruh inge. Uslah mwet uh in tuhkuh nuh ke worship se inge, kaksak alu se inge. But it's not in an external form no more. El oasr insiyacsr. Tuhkuh ke insiyacsr, kuht pa tempuhl se. Nga sifilpacna repeat-i, mweyen nga liye, nga luhlahlfongi muh fin kuht alu na pwacye ke nguhn ac pwacye, ac srihklac ohiyac ma kuht oruh ke alu lasr ma kuht liye ingena inge. Ac srihklac program uh, ac yohk pacl in alu, ac yohk pacl in pruhe. Ac srihklac mukwikwi in sucu, kuh mukwikwi in facsin. Ac yohk pacl kuht in tuhkuh fahkwack kahs luhn God. Na kuht, kom ne kuht ac oacpacna tuhlihk nuhtin God inge. Kuht muh kuht tuhlihk nahtuhl Abraham. Pa inge attitude se luhn tuhlihk nuhtin Israel, tuhlihk nuhtin God inge. Kuht ma lal Abraham, we're automatically, we're saved. Muh, fin kom som liye Old Testament uh na, Na ohiyac se na ma utuckuh nuh sin muhtwacn se inge pa ma, it's all about faith in Jesus Christ from the very beginning. Pointiyuck nuh kacl Jesus Christ elan tuhkuh ahkfohnyelah ma se inge in tiac sifilpac som nuh ke external, tuhkuh nuh ke internal. Efuh, mweyen pa sikyak ke Garden of Eden ah. Nguhnal Adam and Eve misac ke Garden of Eden. Na oruh eltahl koflah in sifilpac kuhpahsr nuh yurin God ke nguhnalos. Enenuh in sifilpac ahkmoulyeyuck nguhnalos. But in the Old Testament, externally, God El oruh ma ingacn in sie pacl tok, El tuhkuh ahkfohnyelah ke misac moulyak luhn Jesus Christ. Mwet se in forlah auliyak tuh na nguhn se ingacn ilyak nuh inel, ahkmoulyak ke Garden of Eden. Na ingena El tuhkuh ma kalmacn alu ke nguhn ac pwacye. Ohiyac sefanna pa kuht in forlah auliyak luhlahlfongi. Na kuht enenuh kuht in tiac oacna tuhlihk nuhtin God inge ke ohiyac se muhtahl, kuht mwet Christian, I mean, kuht ma nuhtin nahtuhl Abraham, kuht fahsr pacna ke akwuck luhn muh, pa pacna kuht ke New Testament. Kuht mwet Christian, kuht kuh in identify muh kuht mwet Christian, ac kuht kuh pacna in tiacna isuslac ke Nguhn luhn God. Pa inge ma se ma elyah emet. Na oruh passage se inge tuhkuh kuh, fin kuht liye ohiyacn ma se inge tuhkuh arlac definely precise, oacna in yohk srihpac ohiyacn isuslac ke nguhn se inge. Ma kalmacn alu ke nguhn ac pwacye. Ma se inge tuhkuh arlac, pa inge ma se ma yohk srihpac kuht in kahlwem kac lah kuht tiac kuh in kaksakihn God if we don't believe in His Son, Jesus Christ. Mweyen beginning of worship, ma muhtwacwacack in worship se inge. Ma beginning of worship se inge, confessing Jesus as the Lord. Ma nuh sin mwet luhlahlfongi. Pa inge ohiyacn ma alu worship se inge. You confess that Jesus Christ is the Lord. Na Jesus sifacna fahk nuh sin muhtwacn se inge. Fuhs 26, 27 fahlac. Muhtwacn se fahk nuh sel, Nga etuh lah Messiah el ac tuhkuh, el suc kuht pahngon Kraist. Ac ke el ac tuhkuh, el ac fah ahkuhtweyac ma nuh kwewa nuh sesr. Ac Jisus el fahk, Nga pa el, nga suc kahskahs nuh sum. So, mwet Samaria inge, they're expecting, eltahl etuh lah Messiah se tuhkuh. Tuh oacna ahkkahlwemye pa inge, muhtwacn se inge sonol Jesus Christ. Na srihke nuhnkuh ohiyac ma tuhkuh nuh sin ma muhtwacn se ingacn. Nga pa el. Pohloh kahs se ingacn. I am, I am. I am who I am. Pa God El fahk nuh sel Moses elan us som ne yohrohl Pharaoh ma nuh yurin mwet Israel ingacn ke sruh se lalos ah. Jisus sifacna tuhkuh, pa inge pacl se met elan fahk. Srihke liye ohiyac se ma el likiyac denounce Pharisee kuh Sadducees ingacn, mwet kol luhn mwet Jews ingacn. El tiacna som fahk proclaim ohiyac se ma ahkkahlwemyeyuck kac, el tuhkuh som nuh yurin mwet kosro se, muhtwacn kosro se. Mweyen pa na kuht fahk inge, pa tuhkuh ke sapta 20, fuhs 30 ah, el tuhkuh in ma, mwet uh in luhlahlfongi, eis moul. El tiac tuhkuh nuh ke self-righteousness. El tiac tuhkuh nuh ke u ma elos suwohs, sifacna suwohs. El tuhkuh nuh ke ma, el tuhkuh in molwelah ohiyac se ma enenuh kuht in oasr kac. Na muhtwacn se ingacn, el luhlahlfongi lah, ke Jisus el fahk ingacn, el luhlahlfongi. Na luhlahlfongi se ingacn pa tuhkuh nuh sihk kom kuht in sifilpac som muhtwacwacack ke 1852. Mwet gospel se ingacn sun ah, elos forlah auliyak luhlahlfongi. Nguhn luhn God ilyak nuh in mwet ingacn. Ma se met enenuh in orek as Christian, pa na snow, pa na Jesus Christ ma oruh inge. Calling se pa inge. Someone need to preach the gospel. Mission field fuhkah lom an, kom som pruhe, finsrak, kom ikacslah nuh sin mwet uh in tuhkuh nuh ke moul se inge. Pa inge ma kunacsr uh. Now, of course, deity se lal Jesus Christ inge, el etuh tari lah muhtwacn se ingacn oasr mukul limekohsr, mukul sel wi ingacn tiac ma tuhmwacl. El etuh tari, el omniscient, el etuh tari lah Suc sulaclah, predestination, el etuh tari lah suc som nuh ke luhlahlfongi, suc tiac eis luhlahlfongi se inge, el etuh tari. Tuhsruhktuh ma kunacsr mwet Christian uh mihsenge, ac fin pwacye kuht etuh na pwacye lah meac worship, alu nuh ke, alu ke nguhn, ac pwacye, ac fin pwacye kuht isuslac ke Nguhn luhn God, kuht ac koflah in tu in fahkwack ohiyac se inge, kuht ac som nuh ke mission field lasr uh in fahkwack, mwet uh in foryang nuh ke akwuck se inge. Na pa sun kuht ke 1852 ingacn. Na ke mwet Kosrae lasr ingacn tuh isuslac ke Nguhn luhn God, yac 174 lac na mihsenge, kuht etuh na pwacye lah meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye. Kuht enenuh kuht in siyuck sifacna. Mweyen fin kuht tiacna etuh ma se inge, kuht ac som ke pacl se ma Jisus el ac som likiyac ahkkahlwemyeyuck ke gospel inge. Som likiyac, nga nihkihn kom. Mwe ahsor se nuh sesr mihsenge fin kuht som na nuh ke alu uh for external activities. External activities, kuht som na, kuht tiacna tuhkuh internally, ma pahki, pahsr, sahngweng sin God, ahkfuhlwactye, pruhe nuh sin God. Insiyacsr, ke nguhnasr ac nuhnkacsr. Masap se ma yohk emet ah tuhkuh ke Matthew 22, fuhs 37, 40, ac Jisus el fahk nuh sel, kom fah luhngse Leum God lom ke insiom kwewa, ke nguhnum kwewa, ke nuhnkom kwewa. It's not external, it's internal, our inner being. Pa Nguhn luhn God ilyak nuh in kuht, Nguhn luhn God, God the Holy Spirit, connect kuht nuh sin God the Son who is sitting at the right hand of God Father. Pa inge connection se inge, pa inge alu na pwacye se inge. Na fin kom oasr ke kuhpahsr se ingacn, nga fahk na pwacye lah kom tiac kuh in muhtana sano Sacnri. Mweyen Nguhn ac pwen kom kuh in oruh ma se inge, activity limekohsr inge in pacl nuh kwewa. Ac fin pwacye kom isuslac ke Nguhn luhn God, kom enenuh suk na kom ahkfuhlwactye God in pacl nuh kwewa, not on Sunday alone, but 24 hours. Kom ac suk na kom pruhe, pruhe nuh sin God, pruhe ke mwet lasr Kosrae in pacl nuh kwewa. Mweyen Nguhn luhn God oasr in kom. Na sifilpac siyuck, meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Kuht kuh in fahna met ah suhmuhslah inesr ke puk luhn Etawi. Tuhsruhktuh, are we really born of the Spirit of God? Elos kalmac Boston use, aita Sacnri, elos muhta on, locals ingacn lohng puhsra, oacna in oasr ohiyac sasuc, ohiyac ma engan se elos feel, according to ma Island of Angels se nga riti inge. Ac Bible fahk muh pa inge kahs luhn God som tiac kuh in fohlohk pihsac. Na ke mission field se lal Snow ma ingacn som, kuht tuhkuh yac 174 na mihsenge, kuht born again, regenerated, born again ke ma se ingacn. Ma na pwacye se lah kuht alu nuh ke God se lasr inge kuh kuht miksi pacna fahsr. Kom ne enenuh kom sifacna siyuck sum sifacna, mweyen kom muhkwena pa etuh kom. Mweyen nuh ke external activities ma nga sifacna liye as a Kosraean, nuh ke ohiyac lasr mwet Kosrae uh, nga fahk na pwacye, nga tiac kikiacp. We are going toward, away from the truth of the Bible. Oacna ngan kuht liye ohiyac inge muh, mukwikwi in facsin, mukwikwi luhn mwet uh, pa tuhkuh ilyak replace ma se ma enenuh in kohkoh sin nguhn. Na kuht ac liye na pwacye lah God Leum se inge, pacl se kuht tuhkuh replace tempuhl se inge nuh ke akwuck luhn mwet, nuh ke facsin luhn mwet, lah use kuht in kahlwem. El use kuht in kahlwem, oacna el oruh nuh sin nuhtin God inge in the Old Testament. Ac oasr akihlen tuhkuh kahlwem nuh ke mas lasr, nuh ke lohsriyacn nuhnak lasr, nuh ke fokun acn, nuh ke kain in ma sikyak nuh sin tuhlihk nahtuhsr. Ohiyac nuh kwewa inge tuhkuh ke srihpen meac? Ke srihpen pahkotwenyuck luhn God. El sifilpac ahkacsmakihnye kuht in fohlohk nuh ke ohiyac se ma el sang nuh sin muhtwacn Samaria se inge, muhtwacn kosro se inge. Soenna lohng ohiyac inge Jisus ke srihpen pahkotwenyuck lal, divinely appoint-i elan som nuh yohrohl. Pa pacna tuhkuh sikyak nuh sesr ke 1852. Yac 174 lacna mihsenge. Ma na pwacye se lah Nguhn luhn God pa pwen kuht ke kuht ahkfuhlwactye God uh. Meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? Na mwe fin pwacye na pwacye lah kuht alu ke nguhn ac pwacye, wacngihn ma sahyac tuhkuh. Oacna Rom 12, fuhs 1 nuh ke 2 ahkkahlwemye. Ac wacngihn. Mweyen kuht liye pahkotwen yohk luhn God nuh sesr kais sie mwet Christian. Kuht liye na pwacye, Lipan, kom mwet na koluk se ke srihpen pahkotwen yohk luhn God, kom tuhlacn se inge kaksakihn lwen nuh kwewa. Na oruh with that in mind, liye ma se Paul el ahkkahlwemye ke Rom sapta 12 fuhs 1 nuh ke 2 inge. El tuhkuh inge, ke ma inge, mwet lili el lwelah ke srihpen pahkotwen luhlahp luhn God nuh sesr, nga kwacfe suwos. Kowos in eis kowosyang sifacna nuh sin God, oacna sie mwe kihsac moul ac muhtahl. Oacna sie mwe kihsac moul ac muhtahl, ac mwe ahkinsewowoyacl. Pa inge ohiyacn alu pwacye ma fal kowos in oruh. Kuht eis kuhtyang nuh yurin God as a living sacrifice. Mweyen efuh? Mweyen pa Jisus Kraist el oraclah fin sahk sina. Kuht liye pahkotwen yohk lal oruh kuht eis kuhtyang nuh yurin God through His Son Jesus Christ. Kihsackihn kuhtyang nuh as a living sacrifice. Holy. Holy se ingacn, muhtahl se ingacn, sanctified, consecrated, sriyucklac nuh ke akwuck luhn God muhkwena. Kuht tiac sifilpac wi ma luhn facluh, ma holy, set aside for the work of God. Kihsackihn kuhtyang. Na moul lal Lipan uh tiac sifilpac Lipan pa kom moul nuh yohrohl, a kom moul nuh sin God. Ma na pwacye se lah pa kuht oruh. Kuh kuht wi ma luhn facluh, Monday nuh ke Saturday na Sacnri kuht show up 1 hour, oacna ma kuht ac tuhkuh kaksakihn God ke nguhn ac pwacye. Kom liye, ma na yohk se ingena kuht in sokwack ma se inge. Mwe fin kuht tiac, kuht enenuh in fohlohk nuh yurin God ingena. Pa inge finsrak luhn ninac nuh kwewa Kosrae. Kuht in muhta ke ma pwacye luhn God. Yohk likina finsrak luhn God. Pa inge finsrak luhn ninac kiyacsr nuh kwewa Kosrae. Supported by the man. Pa pacna inge, pahpah se, ninac se inge, dictionary, kuht finsrak in pa ingacn. Elan tuhkuh sifacna ngihsre sin God. Oacna Jisus el fahk nuh sin muhtwacn Samaria se inge. All you do is ask. Forlah, auliyak, put your faith in Jesus Christ. Na kom tuhkuh isusyang ke Nguhn luhn God. Ingena kom born again. Kom tilac akwuck luhn God. Kom tilac wi akwuck luhn facluh. Kom muhta ke akwuck luhn God muhkwena. Kom converted. At the same time, kom, you are justified. Ahksuwohsyeyucklac kom ke srihpen srahn Jisus Kraist. Na ingena kom nuhtuh nuh ke tohkohsrahi se inge. Pa inge finsrak yohk luhn God. Wi finsrak luhn ninac nuh kwewa. Wi pac finsrak luhn pahpah. Tuhlihk nahtuhsr inge ma yang nuh kac. Na oruh mission field luhk kom uh, pa na in Jerusalem lasr uh, pa in lohm sesr inge. Na worship se ma ahkkahlwemyeyuck inge, go hand in hand with salvation se inge, anywhere. Mweyen insiom pa kom kuhpahsr nuh yurin God ke in kaksakihn. Tiac external activity, tiac ohiyac ingacn, insiom in tuhkuh arlac kuhpahsryang nuh ke ma pwacye luhn God. Kom oruh will luhn God ingena. Lipan kom tilac tuhkahkwack muh kom ac som oruh ma Lipan el muh kom tuhkahkwack, God, pwenyuck ngan oruh ma kom luhngse ke lwen se inge. Pa inge ma kunacsr mwet Christian, mwet luhlahlfongi. Oasr kain in mwet luo na fin facluh se inge. One who worship, accepted by God. Mwet ma tiacna worship. Oasr kain in mwet luo na fin facluh se inge. Mwet luhlahlfongi in Jesus Christ, mwet tiac luhlahlfongi. Na oasr acn luo na ac tiacna tuhtuhno. Heaven or hell. Ma inge sifilpac tuhkuh in ahkacsmakihnye kuht kais sie. Ohiyac ma enenuh kuht in oasr kac ke mihsenge. Met liki pacl uh pahtlac. Wacngihnlac ohiyac ma kuht sifilpac liye nuh ke ma ahkkahlwemyeyuck ke in the Old Testament. Ma, nuh ke sacrificial system, nuh ke ma priesthood, nuh ke temple, altars, kuht liye kihsac se ma sramsramkihnyuck ke Sunday school ah. Ma ingacn nuh kwewa ahkfohnyuck tuh tari 2000 years ago ke Jisus el misac moulyak. El pa ahkfohnyelah ma nuh kwewa. Na oruh tiac ma luhk uh pa elyah, a ma insiyacsr uh. Tiac pa Lipan el liye ke ohiyac. Nga tiac tuntun in ma tuh nga liye na nuh ke ohiyac ma kuht oasr ke muhta ke Ruk. Nga elyah in ma mwet uh nuhnkuh keik uh. Tiac pa elyah. Kom suwohs insiom nuh ke akwuck luhn God, nuh ke ma God El luhngse, His works, His ways, His promises, His purposes. Ma ahkosr ingacn insiyacsr in kuhpahsr nuh kac ke orekma luhn Nguhn in kuht kais sie. Na kuht ac liye na pwacye lah ke akwuck ma kuht liye sikyak nuh ke ahkfuhlwact lasr mihsenge. Example, nuh ke Christmas, ma se ma nga koflah in figure out in my life. Kuht som, nga kihsen siyuck sifacna, ac fin pwacye Nguhn luhn God pa us kuht uh ke ahkfuhlwact lasr nuh yurin God uh, efuh lah ikacklah nuh sesr kuht in som ne ke 2000 years ago, e Jerusalem, ahkfuhlwactye Jesus Christ ke isuslac lal. Ac kuht koflah in immediately liye lah fohlohk se pa tuhkuh inge, utuckyak luhn mwet luhlahlfongi uh pa tuhkuh inge. Ma se inge kuh in sikyak anytime. Ma se ma tuhkuh ke 1 Thessalonica sapta 4, fuhs 13 nuh ke 18. Kuht ac som ne Jerusalem 2000 years ago, ac kuht koflah in liye lah utuckyak luhn mwet luhlahlfongi, misac kuh moul, pa event se kuht muhta soano inge. Nga liye muh srihklac sruhmuhnyuck sesr. Ac ma se inge pa yohk srihpac emet. Ke srihklac sruhmuhnyuck sesr uh, kalmac pa ma, kuht tiacna oruh ma Jisus el oruh inge, kuht tiacna oruh ma Snow el oruh inge. Eltahl som to the mission field. Eltahl som in fahkwack gospel se inge. Kuh eltahl muhta lohm selos uh pruhe mwet inge in God Elan ikacslah insiyacn mwet inge in fohlohk nuh ke ma pwacye. Oh, there's too many much external activities ma tuhkuh nga liye. Oacna in pa kuht focus nuh kac instead of let's do Bible study. Kuht som oruh ohiyac se ingacn in ahkacsmakihnye mwet lasr uh. Oacna in wacngihn engan se in som oruh kain ohiyac se ingacn. Tiac tuntun pa inge. It's fact. In other words, we're not knowing and seeing what it really means by worship in spirit and truth. Efin pwacye na pwacye kuht etuh lah meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye, external activity will cease. Every external activity will cease. Kuht in tuhkuh na alu ke nguhn ac pwacye. Offer up our bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to the Lord. Pa inge ma sikyak uh. Mweyen nguhn el kuh. Nguhn el ikacslah kuht in focus nuh ke ma se oasr inkuhsrao, ac tiac ma suhkawihl. Things that will last. Na ke kom kuhpahsr ingacn, mind frame lom an ingacn na kom ac wacngihnlac ma luhn facluh se inge, pa na Jisus Kraist el sifacna ahkkahlwemye. Ac fin kom luhngse facluh, kom tiacna luhngse nga. Kom disconnect mweyen kom ac adapted to the kingdom of God. Na ke kuht nuhtlah nuh ke tohkohsrahi luhn God se inge, ke alu ke nguhn ac pwacye, we will persevere. Kuht ac tu na kuh. Kuht ac tiac wi sramsram luhn mwet inge, no, muhtahl uh fahk ngo. Ac kuht ac tu na ma, porongo muhkwena ma tuhkuh ke Genesis nuh ke Revelation. Kuht ac remain as Christians. While we remaining as Christians, kuht proclaim gospel se inge, mweyen pa inge, offer up your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing. In other words, kuht kuhlwacnsapuh God. Ma nuh kwewa kuht lohng uh tuhkuh ke Genesis, Revelation muhkwena. Oruh lasr uh ma nuh sin God, moul lasr uh ma nuh sin God. Ma kuht ukwe uh, we're after Jesus Christ. Tilac ma luhn facluh. Ac fin pwacyena pwacye kuht etuh lah meac alu ke nguhn ac pwacye. External activity cease, mweyen kuht etuh lah from top to bottom, ikacklah. Jesus Christ el fulfill ma nuh kwewa. Na oruh kuht ahkfuhlwactye God ke insiyacsr. Muhtwacn Samaria se, muhtwacn kosro se, fineol soko inge, kom tiac alu e Jerusalem. Jesus el topuk, time comes. In a very short time, kom tiac sifilpac nuh kom alu. E ke fineol soko inge, kuh e Jerusalem. Mweyen oasr in kuht. Ke srihpen kuht forlah put our faith, Nguhn luhn God ilyak nuh in kuht, Nguhn luhn God pa ahksuwohsye kuht, ahkkweye kuht ke luhlahlfongi lasr. Na ke kuht remain, ma persevere as, remain as Christian, ingena kuht being sanctified. Kuht sriyucklac nuh ke orekma luhn God. Na kuht muhta soano ma luo. Pa Paul el ahkkahlwemye inge. Misac and glorification. Glory, pa kuht ac utuckyak mahno suhkawihl se inge eklac nuh ke kawihl se ma kuht liye sihmlac ke puk nuhtin God, ke kahs moul luhn God kacl Jisus Kraist. Mahno sahromrom, muhtahl sahromrom. Kuht ac ahkwot nuh ke ohiyac se ingacn. Ke kuht muhta nuhnak ingacn, pruhe ke ma ingacn uh, kuht sessesah ke Nguhn luhn God, pa inge alu pwacye. Pa inge alu in nguhn. Just tiac lwen se na in wik se. Ac kuht tuhkuh living water se inge na mokle kuht na, mokle kuht na, mokle kuht every second. Kuht mutullac, kuht tuhkahkwack, kuht moul for the Lord. We live for the Lord. Kuht tiac sifilpac ukwe ma luhn facluh. Pa inge alu pwacye. Alu ke nguhn ac pwacye. Na tuhkuh ahkkahlwemye tuh na ke srihpen pahkotwen yohk luhn God, we realize na pwacye lah we don't deserve this. Kuht ingena kuht som respond in worship. Ke srihpen kuht liyacack ohiyac se ma Paul el tuhkuh ahkkahlwemye ke Rom 12 fuhs 1 nuh ke 2, ke srihpen pahkotwen yohk luhn God. kuht in kihsackuhnlah. Kihsackuhnlah as a living sacrifice, holy and pleasing to the Lord. Meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye? In a very short time, kuht sramsramkihn order of salvation. Kuht sramsramkihn Rom 12, fuhs 1 nuh ke 2. Na kuht tuh use background se ma, mission field se ma divinely appointed Jesus Christ elan som ut Samaria, even though the rest of the Jews don't like Samaria, tuh pa ingacn ohiyacn mission field lasr uh. Kuht internationally going, starting at Jerusalem, e Kosrae. Som na Pingelap, som na Muckle, but we need to fix what's in Kosrae first. Kuht in etuh na pwacye lah meac kalmacn alu ke nguhn ac pwacye se inge. Oacna nga ahkkahlwemye, fin ma na pwacye se kuht oasr kac, all external activities will cease. All external activities will cease. Oacna Jisus el fahk nuh sin muhtwacn kosro se inge. Kuht srui kaksakihn God ke ohiyac ma tuhkuh sifilpac ahkacsmakihnye kuht ke orekma wolacna lal ke Wen Nahtuhl Jisus Kraist. Kuht ac som nuh Deacon Driscoll elan tuhkuh ahkyohkye, na kuht fahsr nuh met nuh ke alu in etawi lasr uh. Deacon Driscoll, kom kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa, kuht ac use pacl uh kom ahkyohkye. Kaksakihn God, kuloh ma luhlahp ngan sie wen ma on soko inge in kuh in tahfwelah luti se lom inge fah nga Mister Lipan, ac finne kuh sitakluk ke ma pahtlac ngan share tuh ngan kuh in use. All right. Soko ma nga finsrak ke kuht in lihpsrelah pa inge. In kuh in share-ye. Sahkluk ngan sifilpac muhtwacwacack sasuc. Pa inge. Sam soko ma el riti ah pa inge ke. Kaksakihn God ke mwet wiyacsr ma kowos lihpsrwaclah ke sislah kuloh. Kuloh ke on soko ah, Tikin. Mwet wiyacsr, kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp, pa kom me. Tahfuhn utwe na Malem pa ingacn, eh? Aok. Tahfuhn utwe som na Malem. Kolyuck sel Pastor Medicine, pa na kowos liye ingacn, ke fahsr se ingacn. Tuh ngan wi kom Lay Minister Lipan, tuh ke screen an. In kuh in sifilpacna oacyacpac nuhnak lasr nuh ke ma kuht oasr kac uh. Kom liye pacl se ma heart message uh kuht deliver uh, in ke insight kuht uh. Ac kuh in tuhkuh tuh, oacna in ma, kuht ngwetacng liye muh uklac kuh ma kuht fin liye nuh ke kaiyuck ma Leum God El oraclah inge, ke luhngse lal nuh sesr, tuhlihk nahtuhl uh kuht kuh in liye ke mwe rit inge. Na oruh kom sramsramkihn nuh ke kuh pwacye na pwacye lah ke kuht alu uh, oasr nguhn kac, ke inse pwacye na pwacye yurin God. Na pwacnwacng oruh sramsram lom an, nga tiac kuh in use nohfohn na ma fahk ke ingacn tuh eis sihk uh, ma se met, oacna liyacn luti se lom inge, kom use pac nuh ke muhtwacn se ma mwet uh muh muhtwacn kosro se. Lwen luhn ninac pa mihsenge inge. Se ingacn ninac ma kuht akihlen muh oasr ke ohiyac se inge ke kuhsac lasr mwet uh, nuhnak lasr mwet uh. Kuht fin lohacng na pwacye nuh ke lah, fin pa nga kom alu ke nguhn ac pwacye, na wacngihn kain nuhnak inge sesr ke sie muhtwacn. Eh? Mister Lipan. Mweyen mwet se ma God El oraclah. Oruh nga liye nuh ke, fohlohklac nuh ke sermon lom inge kom fahk lah, ac pa pac tikin ma ke lel ahkkahlwemye. God Pahpah El utyak nuh in ngan mouthpiece se. Pa pacna nga ahkkahlwemye inge, kuht tiac tuhkuh in kuh ice cream. Puhs tari stosah yac me kuh ice cream. Christ inge pa utuckyak ne lohm alu, ituck nuh sin mwet inge, fuh kuht tiac som sang ke pingan lwen nuh sin mwet enenuh inge. Ac kuht oruh ye muhtuhn mwet uh ma inge, piacna pwacye motive lasr uh. Mwet uh ngahk kuh ma ahkfuhlwactye God. Srihke lihpsruh fahk se luhn mukul se inge nuh sihk inge. Nga kom oasr in kuhlwacnsap uh. Ma nga muhtuhn alu tuh nga pa muhta oruh kunohkohn luhn muhtwacn kiyuhk uh. Really? Mister Lipan, srihke fathom-ize fahk se ingacn. Nga muhtuhn alu tuh nga pa muhta oruh kunohkohn luhn muhtwacn kiyuhk uh. Muhtuhn alu se, ac oraclah alu se luhn lay minister se. Really? Na muhtuhn alu se som muhta in lohm alu muhta kihsen siyuck in ahkngalye mwet se ma lutiyuc, srihke in undermine-ye luti lal an. Eh? Mwe nuh sel. Kom fahk ke ikacslah lom an. Oasr kain luo. Na etuh mwe ma inge. Etuh mwe ngan tuhkuh topic lohng kahs inge. Ac fin nga fohlohklac pacna oruh, mweyen Leum El fahk nuh sin muhtwacn se pac ke nga muh John 8. El muh muhtwacn kosro se pac, sie pac muhtwacn. Ninac se. Fahk lah, kom fin sifilpac fohlohk, muhtahl ma el kuhnaoslah masap lal Moses ah. Na Leum El fahk lah kom fin fohlohk ke pacl se ma elan, nga pac nga tiac nuhnkuh kom, kom fin som, met sulpac orekma koluk. Na kuht fin liye lain luhn Jisus ah, muhtwacn limekohsr, muhtwacn oakihs limekohsr pac pa ke ingacn. Happy Mother's Day. Pa inge label lasr mwet uh nuh sin mwet wiyacsr uh kuh ninac kiyacsr uh. Pa inge label lasr uh. Ac met Jisus el oruh, el go through Samaria. El tiac avoid, eh? Arulacna penetrate through. Elan muh tuh oraclah divine appointment se lal ingacn, ahkkahlwemye lah wacngihn sraclihk. Usrnguckiyac pa, alu uh pa oruh kuht in sraclihk mwet wiyacsr uh mihsenge. Why is that? Why is that? Meac se oruh? Alu luhk uh pwacye ke alu lom an, na kom fahk lah alu se ma pwacye pa, you become the living sacrifice. Amen. Kuht sifacna kensahi kuht, sifacna nahwe kuht, sifacna renovate tempuhl lasr uh, sifacna muhsahi. Oruh ke kom tuhkuh, kuh pwacye na pwacye lah kuht alu ke nguhn, kuh mwe na fongfong. Na oruh ma se inge nuh sesr. Kuht fin tiac utyak nuh in kalkal uh, meac kuht oruh? Kalmac kuht sifacna luhlahlfongi kuh lasr sifacna. Gosh, oasr lahlmwetmwet lasr sifacna. Nga muhta fahk muh lahlmwetmwet lasr uh, lahlmwetmwet etwete pa ingacn. Wacngihn etuh lasr. Wacngihn. Wacngihn. Kuht tiac kuh in sifacna moli kuhtlac, pa fahk ah. Kuht tiac kuh. Kuht tiac kuh. Na oruh nga fahk nuh ke oaclah lien luti se lom inge, alu ke nguhn, oruh kom fahk lah silhouette ke tuhkuh luhn puhsren on ma tuhkuh na utyak molsron otnaur an, utyak nuh fin molsron se lwelah ingacn. In aituh na Sacnri suc pa ingacn lwen Sabbath ma kuht tuhkuh in som edify mwet wiyacsr uh. Nga kaksakihn God ke kuht muhtwacwacack ke Monday, kom tuhkuh front load-ye mwe lutlut se inge. Na mweyen, liye, kuht luti na ke Sacnri ah muh, ma koluk se lal David, oruh 4,000 se misac, 70. 70. Na, ngwet ma liye, kuht mwet kol. Kuht mwet kol luhn sip, alu, mwet ma kuht oan in lulun karihngihnyuck ma entrust-yucki kuht ke inge. What are we doing with it? Eh? Kuht kena pa kom fahk an suhmuhslah in kom liye, Happy Mother's Day, oasr pac tuhlihk se nga kahsruh, oasr mwet nga kahsruh. Meac kom charge ke an? Nga utyak nuh ke lohm inge, eltahl muh, Tikin, nuhnak muhnahs kahsrweyuc. Meac nga kahsruh kom ke an? Nuhnak muhnahs kahsrweyuc, tuhng na sramsram. Nga tifoki te nga etawilac. Lohng, nga tifoki te etawilac. Sruhnguhlak muhtwacn kiyuhk som sruhlac, utyak uh, census ac come. Top luhk pa nga muh, Happy Mother's Day, nga, ne, nga tiacna elyah lah met etawilac. Pa inge top luhk ah. Coming from a deacon nuh sel, hit him hard. And nga, som suhmuhslah inem. Nga muh, mwet etawilac. Meac nga nuhn oruh? Kom liye ma me nuhn oruh. Konwacack sie mukul ac muhta liyacng muhtwacn kiyom an, ma som kaul yac 15 lang. Nal wi muhtwacn kiyom an, mutul, wi tuhlihk tum an. Kom liye muh, how did it take? Kom nuhnkuh lah fahsr pac kahlye muhtwacn kiyacl an. Ne, lah smuhklah na pwacye ke ma se ingacn. Tikin, kom arlac, kom liye se la inge, sislah nwekuhn na la emlac inge, eh? Kuht na oruh ma se, it's not working. Sislah na la emlac. Go the opposite side, eh? Paradigm, shift in paradigm. Na pa kuht ahkfahsrye inge, shift in paradigm se inge. Shift in paradigm. Oh, kuht na shifting alu, na alu. Pa inge shift se inge. Eh? Law to grace. Paradigm shift. Paradigm shift. Law to grace. Eh? Law to grace. Paradigm shift. Law to grace. Kuht mwet se yac 40, ac som in kuh in foreskin ke mwe koflah lal in meac? Circumcise. Kuht tiac kuh. Lwen 8 pa masap luhn Jew ahkkahlwemye in som kohsrlah. Ma se ma kuh in orekahn pa kuh in circumcision of the heart. Kuloh ma luhlahp. Mihsenge fahlac ekuhllah heart an. Kuloh ma luhlahp. Pa sikyak nuh sin muhtwacn Samaria se ingacn, eh, tikin. Kuloh ma luhlahp. Pa ingacn. Kom liye fin nga kom, sahp kuht fah tuh luhn tuhlihk limekohsr ma kuht arlac kahsrwelac. Pa pa ingacn, eh. Nga fah tuh kahsruh omlac se kuh muhtwacn se inge lwen nga sang, tuh longo, tuh siyuck nga sang lah. Moul luhn mwet pa Jisus el tuhkuh inge. Na oruh paradigm shift se inge, kuht na alu, na alu, na alu, wacngihn manifestation. Leum el muh, nga likiyac kuh se inge yuruwos in orekmakihn. Na pwacnwacng, fin wacngihn nguhn kac, oacna kom ahkkahlwemye ingacn, alu ke nguhn ac pwacye, righteous living tiac kuh in sikyak. Manifestation se kom sramsramkihn ah pa ingacn, tikin. Manifestation inge in tuhkuh. Liye ma ke sikyak ke tempuhl se ingacn. Pa nga tuhkuh in ahkkahlwemye kac. Kom tiac orekma luhn kahs paradigm shift, sifilpac kom muh law, grace, kom ne kahs na fototo kuht sruhlahlah na pwacye ma se inge. Ma na ke Bible uh nga use muhkwena in sang enlighten luti na fahna inse lom uh in wi pac complement-i tuhkuh se lal tikin Makile. Meac kuht oruh? Meac kuht oruh? Meac kuht oruh? Oacna nga fahk ah, nga liye sollac luhn lay minister. Tikin. Finne mwet sropo. Oi, tuh ros ingena kom tiac kuh in etuh lah suc ngo. Na puhs na ros sang na eltahl lah, pacl in tu met ke mweun. Kuht kololi oacna kwet se. We have to figure out what we want to do. What do we want to do? Kom ke kahsruh, kom ke sahfuhn sahli, kom ke oruh orekma luhn God, or do you want to be a politician? Meac se kom luhngse oruh an? Kuht luhngse defile orekma luhn God, ahktaekyelah. Meac, Matthew 6:33 nuh ke 6 na el luti kom ke suk tohkohsrah emet. Suk tohkohsrah luhn God. Fong, nga wi sucu lal Nemekoht, el orekmakihn Rom 8:31. Rom 8:31. Oacna ngan liye oasr ke frock laltahl inge. Na oruh ke nga oasr inmahsrlon tuhkweni se inge, this is opportunity. Ngan tuyak ahkkahlwemye lah meac kalmacn Rom 8:31. Hey, Satan, you cannot touch me. You cannot touch me, Satan. There is no way you cannot touch me. Mweyen fin God El wi, suc kuh in lainyuc? Kuloh tikin. Kuloh ma luhlahp. Na kom nuh kuh me. Fin pa mwet se tuhkuh in. Oh, na sahflah se pa sramsramkihn ingacn, tikin. Kom nuh kuh me. Mwet ac suhfan kuht. You go ahead and do it. Kom nuh kuh me. Ac kuhnaosah kuhtuh ip keik inge. You can't touch me. I'm a child of God. God El wi kom. Kuloh ma luhlahp, wi kuht. Na pwacna ma se kuht enenuh luhlahlfongi, tuhkuh na tuhkuh nuh ke ma luhn God. Kuloh. Tuhkuh na tuhkuh nuh ke ma luhn God. I don't know how it's work. Tuhsruhktuh nga etuh ke kuh sakihrihk lal uh. Kuht tuhkuh na tuhkuh lohng kahs luhn God, and He's working in us. Kuht finne mwet koluk, come as you are. Come as you are. Come as you are. He's gonna work in us. Kom ne pa ma se Jisus El oruh, El go out to call people in. Na tikin, kom kuloh ma luhlahp ke fahk se lom ingena ingacn. Come as you are. Come as you are. Come as you are. Tiac mwet lah fuhkah ma, mwet uh ma kom D minus kuh C plus, mwet uh pa moli kuhtlac uh. Kuloh. Mwet uh ma moli kuhtlac uh. God Pahpah El suhpwacma Wen kuloh sefanna nahtuhl tari. Sacohklacna srah muhtahl. Sororlah fin sahk se inge. Lay Minister Lipan, kom akihlenak ma se inge. Oruh kom sislah nuk in paip, garden in paip. Kuloh, kaksakihn God. Kuloh, kuloh. Mwe nihmnihm in refresh lom an na forlah na, tiac forlah na fahsr nuh met. Nga kaksakihn God ke ma El likiye in kom ah. Pwacnwacng oruh. Praise God. Kuloh. Kom kuh in tuhkuh luti ke alu ke nguhn. Pa nga fahk uh. O kom lohng, nga pa orwaclah kunohkohn luhn muhtwacn kiyuhk ah. Muhta alu se. Kom ne muhta israsrlah ke nuhnkuh in sramsram se inge. Self glory pa inge. Na ma nga nihkihn lah oasr on orum level an, kom ahko, na fah kuht sahk nuh ke ma ip se ma tuhkuh. Sisaklu, nga tiac, nga sritaclkihn, ma pa ingacn, ma nga ngihsre kom in. Kuloh ma luhlahp on soko ah. Kom fuhkah? On soko ah. Kuloh ma luhlahp, arlac kahto na pwacye, kahto. Mwet kuhlwacnsap lasr Centex, kuloh ma luhlahp. Well, nga muh kuht kuh in tuh fahsr nuh ke ip sahflah se ingacn pwacye. Kuh fahsr nuh met, kuloh ma luhlahp Tikin, fahsr nuh met. Ma lac ma use mwe lutlut na wowo se kuht in oasr kac. Na kuht ac som nuh ke wolacna luhn God nwacklah tempuhl. Pwacye pa ingacn, eh? Na pa pacna inge mwe lutlut ac mwe rit se ma Tikin Mekilel ma kahsrwe kuht ke Sacnri School ah. Tuh oacna ke nga ahkkahlwemye, difference luhn Sacnri School pa ma Q&A se ma interaction se, interactiveness se inge sikyak. Na el use pac introduction se nuh ke wi lesson context ke historical, literary, ac selraclah, arlac kahlwem tari. Tuh in tuhkuh nuh ke sulpacna ahkkahlwemye ikacslah se lal ah nuh ke ma se ma pahpah se sramtweack, na tuhlihk se ahksahfyelah. Na ac tuhkuh nuh ke sahflah nuh ke kahpwemwem se ingacn kuht ac tuhkuh nuh kac. Na kuht tuhkuh ke Monday ah, tuhkuh oraclah front load se, Lemisir Lipan el ahkfahsryelah. Lutu nga tuhkuh front load-iyac ke kahsruh luhn God. Tiac ke kuh lahlmwetmwet luhk, wacngihn ma ingacn yuruk. Nga pruhe nuh sel lwen se ingacn kuht front load-iyac ma se ma el lutiyuck ke Sacnri fahsruh, na kuht ac tuhkuh ke Tuesday an, muhtwacwacack, okukun acn in nuh ke kunohkohn ingacn. Na oruh Monday ah, Lemisir Lipan el kahsrwe kuht kac, na chime in anytime, Lemisir Lipan. El tuhkuh luti kuht nuh ke ma ahkfuhlwact ke engan. Na oasr ke Ezra 6, fuhs 14 nuh ke 22. Esamlah, tempuhl se ma sramsramkihnyuck ma sie pacl ah Solomon el tuh tulohkohnak ah. Na oruh kuht etuh lah apkuhran nuh ke yac 491 pa tifoklac se Egypt ah ne ma ke tempuhl se inge muhsahiyuck an. Na oruh tuh fototo nuh ke 70 pacl 7 se ingacn. 490 se ingacn. Na tempuhl se ingacn el symbol of unity se ke ma nation se inge of Israel. Na in ahkkahlwemye nuh selos lah oasr high calling se ma ituckyang nuh selos. God Pahpah el ke sreloslac nuh ke calling nuh ke mwet tol priest ma inge. Na pacl se ma eltahl oraclah tempuhl se inge sahflah, el sruhlahkihn replica se ke tabernacle se ma el signify lah Jehovah was still with the chosen people. El srackna oasr inmahsrlolos. Na oruh Ezra el tuhkuh ke Ezra 6 fuhs 14, som nuh ke 22 an nuh ke sramsramkihnyacn tempuhl se inge. Na oruh ke sahflah ingacn, ma Jewish elders inge, ma tuh arulacna ahkkweyeyuck in kuh in luti ke ma prophet Haggai, Zechariah ahkkahlwemye nuh seltahl ah, in kuh in sulpacna ahkkahlwemye nuh sin mwet uh. Ezra el fahk nuh kac lah ma ultimate decree for building of the temple was from God himself. Pa ingacn oacna in ma se ma sapkihnyuck. Na oruh Ezra noted that the ultimate decree. Na oruh God el muhtwacwacack orekmakihn, srihke nuhnkuh ma se inge, God work through commands of pagan Persian kings. Pa Cyrus ma tuhkuh nuh ke Darius, Artaxerxes, se inge pa kuht mwet Kosrae inge fahk muh suc, mwe nickname se. The Cyrus, Darius, Artaxerxes. Na oruh ma ke God el orekmakihn mwet tolu ingacn nuh ke ma, in wi pac ahkfahsrye orekma lal an. Na srihke nuhnkuh, fahk se luhk piac inge ah, come as you are. Come as you are. Na mwet inge fin tuhfahlah, pa ingacn acn se ma pahkomuhta. So, liye ma se inge ke pacl se ma Israel el become a nation. Na, ma president se luhn America in pacl se ingacn ah, Truman, fin nga tiac tamuhlwel, fahk muh, I am Cyrus. Kalmeyacn pa ahksukohsohkyuck se luhk ma oreklac, ma el sang eltahl in kuh in fohlohk, sulpac fohlohklac. Na oruh, fuhs 16 nuh ke 18, oacna in sramsramkihnyuck nuh ke animal sacrifice, ma ma orekmakihnyuck nuh ke dedication nuh ke ma tempuhl an ingacn. A kuht fin nuhnkuh nuh ke fohlohk se lal ingacn, suhpuhs kuhtuh ma ma elos orekmakihn in kihsackihn likina ke pacl se ma tuh oreklac dedication se nuh ke tempuhl lal Solomon ah. Pa tuh Tikin Michael el tuhkuh sruhmuhn nuh ke ma pihsen cattles kuh sheep kuh goats ma inge, kom kuh in liye ke 1 Tohkohsrah 8 fuhs 63. Na engan lalos ah pa ingacn, mweyen kapihn mwe lutlut se inge tuhkuh tuh sramsramkihn lah kom ahkkahlwemye fuhkah nuh ke ma ma God El puhsrallah insiom kac uh. Kom do it with worship. Praise Him, glory, sang nuh sel. Na Tuesday pa tuhkuh, nga tuhkuh sramsramkihn nuh ke Sam 18 fuhs 1 nuh ke 12 ah. Na ma inge ma fahk lah kahs ma David, mwet kuhlwacnsap luhn Leum God, el tuh tu onkakihn nuh sin Leum God ke lwen se ma Leum God El molwellah luhkel Saul ac kuhtuh pac mwet lokoalok lal. Na on in kuhtanglah soko pa Sam soko ingacn, 18 ingacn. Ma lal David. El fahk lah nga arulacna luhngse kom, O Leum. Kom kuh luhk, Leum God El yot kuh luhk, El niyacn wihklac luhk, God luhk El mwe loeyuck luhk. Ke nga muhta yohrohl, nga moul. El lihsrihngye oacna sie mwe loeyuck. El lohngeyuc tuh nga in moul. Nga pahng nuh sin Leum God, a El moliyuclac liki mwet lokoalok luhk. Kaksakihn Leum God. Na nuh ke pacl se ma el tuh fosrngahlah ke nuhnkuh misac apanuhllah tari, nuhnkuh muh el kapsra nuh ke oacna noa luhn ma kuhnahoslah tok in facl, el fosrngah, ma nuh kwewa raunellah in unilyac, a mwe karsrihp uh srihke in sruokilyac, in ongaiyac lal, el muhtwacwacack in tuhn in fonglac nuh ke fahlac nuh ke ohiyacn pahkomuhl lal, el pahng nuh sin Leum God. Pahng nuh sin Leum God. Na pa ingacn kihsen on soko in worship. Pa ingacn connection lal nuh ke kahpah se ma kuht sramsramkihn ingacn. Oruh David as a king or as a warrior king, sahflahiyac, he's at peace. Pa el sramsramkihn nuh ke, orekmakihn kain in metaphor nuh ke figure of speech ma el sramsramkihn nuh ke noa toki kuh mwe karsrihp, kain in ma ingacn ma tuhkuh nuh sel ingacn. Oruh ma ke tuhkuh nuh sesr uh, kuht in liye lah meac pac nga kom puhlakihn ma nga kom enenuh in kaksakihn God ke srihpen molwelah ma el oraclah nuh sesr uh. Na pa ingacn ma srihpen Sam soko ma el oraclah ingacn. Na us kuht me nuh ke, na Mister Lipan el luti kuht arulacna kahlwem ke kunohkohn se ke Wednesday ma God El oasr Mesopotamia. Na Orekma sapta 7 fuhs 2 nuh ke 16, esamlah puk se inge Orekma. Sihmlac sel Luke. Na ma, Luke el tiac sie sin mwet tuhma lutlut ah, tuhsruhktuh nuh ke due diligence lal nuh ke research lal uh, mweyen el taktuh se. Na met uh taktuh ac fin ac suk in konwacack ma treatment se kuh ono se nuh ke mas se, eltahl arlac som, oraclah meticulously, oraclah study lalos an. Na oruh ke tuhkuh lal Mister Lipan in ahkuhtweyac ke kunohkohn se inge ah, el sruhmuhn lah God El oasr Mesopotamia. Na oruh el use sramsram se inge sramsram ke Stephen. Kuht fin liye sapta se inge pa tuhkuh pac ke kunohkohn ke Thursday, oacyacpac Friday an. Fuhs 60 tuhkuh, speech soko lal Stephen pa inge. Mweyen council se ma motkweyuck muh ma oreklac sin mwet Pharisee kuh Sadducees kuh Herodians inge. Tuhkuh in ma lainuhl. Tuhkuh in lainuhl na pa speech soko lal inge, kom fin liye, Stephen el non-apostle se. A speech soko lal inge pa loes emet ke puk luhn Orekma uh. El tiac sie sin mwet tuhma lutlut ah, tuh el sie sin mwet itkohsr ma tuh sollac in kuh in distribute mongo nuh ke ma church sasuc se inge, mweyen arulacna yohk accusation ma oreklac nuh sin Jewish leaders inge, ma elos commit kain in ma, tuh ma se ma eltahl sang srihke in sang sruokul Stephen inge pa eltahl muh el blasphemy, el tuh oraclah sramsram lal uh, na eltahl in muh elan lain tempuhl ah. Na tohkoh eltahl muh el lain God, el lainuhl Moses, el lainuhl Joseph. Pa inge kanon, kuhtuh kanon speech soko lal inge. Na oruh ma ke el tuhkuh in ma defend el inge, ma se ma el orekmakihn inge pa historical accuracy ke ma luhn God. Na pwacnwacng oruh kuht luhngse sramsram ahkuhtweyac ke Matthew sapta 4 fuhs 4, Matthew 4 fuhs 7, Matthew 4 fuhs 10, pacl nuh kwewa accusation uh tuhkuh. Mweyen fuhs tolu ingacn pa ahkkahlwemye ke pacl se ma Leum El tuhfahna pacptais ten facl Jordan ah, moutucklac el, lwen 40, fong 40 ma srihfeyuck el ma, el se koluklacna el yohrohk srihke in srihfacllah. Na oruh Stephen el muhtwacwacack in sramsramkihn fohlohklac nuh ke pahng lal pahpah Abraham lah muhtwacwacack sruhmuhn nuh ke ohiyac inge kwewa. Elos in etuh ne sruhmuhn nuh kacl Joseph lah tamuhlwel wiyacl ah tuh kuhkakihnuhllah. Na kain in ma inge, Joseph el utucklac nuh ye muhtahl Pharaoh, sruhmuhn el som elan kafuhnahlah. Na fin tamuhlwel sramsram enum ke tempuhl kuh ke God kuh kacl Moses, kuh finne Joseph, fuhkah tuh lwen etuh kain sramsram inge. Na oruh ke tuhslah tuhkuh tuh sramsramkihnyuck nuh ke God el oasr yen mwesis uh, in ahkkahlwemye lah ma el som muhta Midian in pacl se inge. Ke Moses el lohng kahs inge ah, el kainglac liki acn Egypt ah, som muhta in facl Midian. Ke el muhta we oasr wen luo nahtuhl, na el rejected by his own people, fearing for his life, mweyen el uniyac Egyptian se. Na oruh el kainglac som nuh ke acn se ma sel pa acn se pahngpahng Midian inge, oasr ma pahng roto nuh fin acn Arabia ma el som yac 40. Kahsrwel Jethro as a shepherd. Na ingena yac 80 ke moul lal uh wacngihnlac. Na el srihke in sruhmuhn ma inge nuh sin ma council se inge. Na kom fin liye nuh kac tuh na, ma, lah etuh fuhkah sramsram inge, ac fin Nguhn luhn God wacngihn yohrohl. Na oruh, ke sramsramkihnyuck nuh ke ma el, ma sikyak inge, ma se ma sruhmuhnyuck yohk ke ma se inge pa, pacl se ma God el tuyang nuh sel Moses through the burning bush. Ma voice of the Lord call out to him, eh? Na oruh, ma se inge in ahkkahlwemye pac, el srihke Stephen el orekmakihn in sramsramkihn nuh sin council se inge. Na mweyen el ke council se inge, in arulacna ma amaze ke ma Moses el sikyak nuh sel inge, nuh ke lah fuhkah tuh e se inge in firir uh wacngihn tui la, I mean, forek la nuh ke acn siska kain in ma inge, in itucklac pac fahluhk lal. El sruhmuhn ma inge, details inge el ahkkahlwemye nuh selos lah holy ground pa el muhta tulac fac inge. Na in ahkkahlwemye nuh sin council inge lah, ac finne lasr ke ma outside boundary, ma tiac tempuhl se ma sruhmuhnyuck inge kuh ohiyac ma, ma se ma Stephen el kuh in kahlwem kac lah God el oasr pac yen mwesis uh. Na pa ma se ma el srihke in sramsramkihn nuh kacl Moses ke burning bush se ingacn, el ahkfuhlwactyacl ke acn ma mwet inge tiac normally would have worship we an. Pa ingacn ma se ma el arulacna ke in ma kahlwem selos ah, na el sruhmuhn ke sramsram kacl Moses an, in sulpacna ma tawi srihpon ma el ahkkahlwemye tari nuh sin mwet ingacn. Na pa tuhkuh ke Friday ah, tuh pa ingacn pacl se ma spiral ma downfall se inge sikyak tari nuh selos. Pa ingacn pacl se ma el sruhmuhn nuh selos ke elos oraclah golden calf soko. Na muhtwacwacack alu nuh se ah. Na oruh pa ma ke srihpen ma koluk elos oraclah inge, pa sie mwet pahluh inge el sramsramkihn pac fahk lah kacl Amos, el sruhmuhn ke sapta 5, fuhs 25 ke 27, el muh, mwet Israel, ke nga tuh pwen kowos sahslah yen mwesis ke lusen yac 40, kowos tuh tiacna enenuh in use mwe kihsac kuh mwe sang nuh sihk. Tuhsruhktuh inge ke srihpen kowos alu ke ma srolwaclah pahngpahng Sikkuth ac Kaiwan, kowos fah enenuh in us ma srolwaclah lowos ingacn. Ke nga ac eis kowosyang nuh in sruoh in sie facl ahluhkwelah Damascus. Pa inge kahs luhn Leum God suc pahngpahng God Kuhlacna. Na oruh tuh support-i ke ahkkahlwemyeyuck ma sel Amos inge. Stephen el ma sruhmuhn nuh ke accusation ma elos oraclah inge lah tahfonglac mweyen elos pa mwet ma fal elan fahk ma eltahl sang accuse inge kac. Mweyen mwet mahtuh lalos inge tuh foracng in alu nuh sin Molech ac Rephan. Na ma god luhn Ammonite pa Molech, na god se sahyac ingacn Rephan, ma na eltahl us pacna tuhkuh ke eltahl tifoklac liki acn Egypt ah. Kwewana sin god luo ingacn, arulacna ma, oacna in popular selos in pacl se ingacn. Na pa el fohlohkohnacng nuh selos in fahk lah, pa inge history lowos ah. Kowos rejectiyac God se. God se ma tuh ahksukohsohkyelah mwet mahtuh lowos ah, ac kowos foracng nuh ke god ma oreklac ke puun mwet uh. Na ma sikyak, elange, pa oruh utucklac mwet mahtuh inge elos som muhta in sruoh ah. Na pa ma tuhkuh nuh ke Satan in sramsram ke lohng pruhe lasr, O God, 2 Chronicles 6:12, na 14 nuh ke 21 suc wi pacna masrlakihn pruhe se lal Solomon ma el pruhe, na appearance of the glory of God tuhkuh in a cloud, pa fahk lah mwet on elos tuhkweni ke puhsra sefanna in kaksakihn ac sang kuloh nuh sin Leum God, ac ke puhsren on uh ngihsyak, wi puhsren mwe ukuk ac cymbal ac kuhtuh pac kain in mwe on, elos on ac fahk, kaksakihn Leum God mweyen El wo, ac luhngse lal on ma pahtpaht. Na lohm sac, lohm sin Leum God, sesseslah ke sie puhkuhnyeng. Ohinge mwet tol elos koflacna tahfwelah alu lalos ke srihpen puhkuhnyeng sac tuh wolacna luhn Leum God nwacklah in lohm sac. Na pa ingacn ma se ma tuhkuh nuh ke in kuh in ahkacsmakihnyacl Solomon lah presence luhn God tuh sikyak pac nuh sel Moses ke ohiyac se ma ke srihpen puhkuhnyeng se inge tuhkuh inge ke nuh ke tempuhl uh inge, ma ohiyac se inge sikyak pacna nuh sel Moses ke lohm nuknuk sac. Tuh ingena ma se na eltahl forkihn uh pa ke oreklac tempuhl se inge eltahl muh sruhlahkihn permanent, magnificent dwelling se ma presence luhn God oasr yohrohlos. Pa fahk lah, na Tohkohsrah Solomon el pruhe fahk, Leum God, kom sulaclah tuh kom in muhta ke puhkuhnyeng ac yen lohsr, inge nga muhsahelah sie tempuhl wolacna sum, sin acn kom in muhta we ma pahtpaht. Na oruh Solomon el address-i mwet inge ke blessings, wolacna luhn God ma tuhkuh nuh faclos uh. Pa el ahkkahlwemye inge. Na oruh pa ingacn ip se ma tuhkuh in ahkkahlwemye nuh ke on in pruhe se lal Solomon ingacn, in tuhkuh in kuh in el tu ye muhtuhn mwet uh. Solomon el som ac tu muhtuhn lohng uh, ac sralahk paol ac pruhe in arlac mahneklac elan kuh in sang kuloh. Na oruh ke ahkkahlwemye ke kahpuh se ma sramsram kac inge, kaksak pa Solomon el oruh in ahkkahlwemye lah el liye luhpan kahsruh luhn God nuh sel pa sikyak inge. Na pa ingacn ohiyac se ma el oruh in sang praise him highly. Na el fanyak nuh fin mwet tu sac, ac sikyak muhtuhnteyak ac sralahk paol nuh lucng ac pruhe. El pruhe nuh sin God. Leum God luhn Israel, wacngihn sie God kom, wacngihn sie God oacna kom. Pa inge ma se el pruhe ke in ahkkahlwemye. Na pa tuhkuh us kuht me nuh ke ma nga kom ac muhtweng nuh ke ke mwe lutlut se ma Tikin Makil el muhtwacwacack na sruhmuhn tari kac inge. Nuh ke mwe lutlut se inge, oasr ip tolu se, sislah, pa el sramsramkihn nuh ke ip tolu se ma tuhkuh ma Lemister Lipan el ahkkahlwemye tari nuh ke glory luhn God ip se met an, tuhkuh ke fuhs 1 nuh ke 3. Wolacna luhn God. Na alu luhn mwet uh tuhkuh ke fuhs 4 nuh ke 6. Na Solomon nuh ke tuhkuh nuh ke ahkkahlwemye nuh ke oruh lal Solomon, na nuh ke ahksahfyelah nuh ke ma se ma elos muhtweng nuh kac inge. Na met liki nga tuhkuh nuh ke ahkuhtweyac, nga tiacna ke kuht in tuhfahlah liki srihpac lasr ma kuht oasr kac uh. Kuht tiac tuhkuh na in ahkuhtweyac mwe lutlut inge. Kuht tuhkuh pa on ma kuht use inge. Nga nihkihn lah kom fuhkah ke luhlahlfongi lom an inge. Tuh ke tuhkuh lasr uh, kuht tuhkuh kuht in use ma fohn se nuh suwos. Kuhlwacnsap se ma kuht oasr ke kuhlwacnsap na utuftuf se, na acn se ma kuht orekmakihn ke kahsruh se ma kuht oasr ke inge pa kuht in tuhkuh srihke kuht in ukweyac kais sie mwe lutlut inge, verse by verse yac, na from there on in sang weacng ma yurum an, na kuht fah fahsr nuh met. Na oruh, met liki nga sosroang nuh ke mwe rit se inge uh, ngan usaclah Minister Lipan elan kahslah fin nuh ke kunohkohn ah, na nga fah sroang nuh ke ma ahkuhtweyac ma oasr uh. Minister Lipan. Nga arlac srui kaksakihn God ke arlac fahna Sacnri luo lah kom oruh kunohkohn tahkuhnlah Monday nuh ke Saturday. Na ingena ma ahkolah kom som nuh ke, nga soenna kuh in oruh ohiyac se ingacn, mwet lasr Kosrae na muhnahs, kuht liye kaksakihn God ke ohiyac ma ikack nuh sesr inge. Tikin el tuhkuh, fin eltahl liye el summarize nohfohn na Monday nuh ke Saturday. Na ingena el ahkolah in sosroang nuh ke sifac se ingacn. Nga kena eis pacna in kaksakihn God ke ohiyac se ingacn. Nga kuloh ma luhlahp. Tikin, fahsr nuh met, kom kuloh ma luhlahp ke. Fahsr nuh met. Fahsr nuh met, na muhnahs. Kom liye fong, met liki fahsr nuh met uh, nuh ke mwe lutlut se inge. Nga wi mwet loh ke sie ninac kiyacsr fin acn yenuh inge. Grandkids, sulpac great grand lal, wi tuhlihk nahtuhl uh, yac 81. Happy Mother's Day. Nga fahk na pwacye lah nga tu liye nga the number of kids. Tuhsruhktuh on soko inge ma sin tuhlihk mahtuh, ma oasr ke sucu uh, nga kena use kihsen on, kihsen kahs ke on soko inge pa nga ke kuht in tiac lost sight ke ma kuht oasr kac uh. Ngan kuh in fin kuh in sritaclkihn. Laiana. Kuh in enlarge. Kuh in, no. Sifilpac. Kuloh ma luhlahp. Well, kuht ac ahkolah in tuh fahsr nuh met pa inge ke mwe nuhnak se nuh ke lwen mihsenge uh inge, sifacna fahk muh wolacna luhn God nwacklah tempuhl. 2 Chronicles 7, fuhs 1 nuh ke 7, na sulpac nuh ke fuhs 11 an. Na 2 Chronicles 7 kuht ac rit ke met, pruhelah na kuht fah ma tuhkuh nuh ke ahkuhtweyac ma oasr uh. Pa inge mwe rit se inge, ngan kuh in use nuh sesr ke screen uh. Na kowos, nga finsrak kowos in kuh in liye. Ngan oraclah yohk. Fin kom oraclah yohkwelihk kuhtuh srihk, tikin. Arlac wo, arlac wo. Arlac wo ingena. Kal, fuhs 1 nuh ke 7, ke sahflah pruhe lal Tohkohsrah Solomon, e se tuhkuh inkuhsrao me, ac sokwack mwe kihsac nuh kwewa ma ahkoeyucklac, ac sie kahlwem sahromrom nwacklah tempuhl in fahkwack lah Leum God El oasr we. Ke srihpen tempuhl nwacnwaclah ke kahlwem sahromrom sac, mwet tol elos tiac kuh in utyak nuh we. Ke mwet Israel elos liye e se oatu inkuhsrao me, ac kahlwem sac nwacklah tempuhl, elos faksuc nuh fin falfucl uh, ac alu nuh sin Leum God, ac kaksakihnuhl ke wolacna lal ac luhngse kawihl lal. Na Solomon ac mwet nuh kwewa kihsackihn mwe kihsac nuh sin Leum God. El kihsackihn cow 22,000, ac sip 120,000, tuh in mwe kihsac in ahkinsewowoye. Ohinge el ac mwet nuh kwewa kihsaclah tempuhl sac. Mwet tol elos tu yen ma ahkoeyucklac nuh selos, ac mwet Levi elos tu ngwetacng nuh selos, ac kaksakihn Leum God wi puhsren mwe on ma Tohkohsrah David el tuh sang nuh selos, ac elos onkakihn on soko ma fahk muh luhngse lal on ma pahtpaht. Oacna ma David el sapkihn tuh elos in oruh, mwet tol elos ukyac mwe ukuk, ac mwet nuh kwewa tuyak. Solomon el ahkmuhtahlyelah ipin acn se infulwac ke muhtuhn tempuhl na el kihsackihn mwe kihsac firir we, ac mwe kihsac wheat, ac fact ke mwe kihsac in ahkinsewowo. El oruh ohinge mweyen lohng bronze el tuh oraclah tari srihklac nuh ke mwe kihsac inge nuh kwewa. Na sulpac fuhs 11, oasr pac ke mwe lutlut se fahk lah tukun Solomon el ahksahfyelah tempuhl ac inkucl fuhlwact sin tohkohsrah, ac ma nuh kwewa oreklac arulacna wo, oacna akwuck lal nuh kac. Kaksakihn God ke mwe lutlut se inge kuh mwe rit se inge, kuht tuhkweni pruhe ke pacl se inge. Kuht kaksakihn kom God Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, ke luhngse lom tiac tui nuh sesr. Kom sifilpac suhpwacma kuh use sie nuh sesr mwe luti in kahsrwe kuht ke history ke muhsah ke tempuhl lal Solomon. Ac finne nuh ke fohlohk ke tukun muhsahllah tempuhl se inge luhn mwet ma tuhkuh in renovate ke pacl lal Zerubbabel. Kuht kaksakihn kom God Pahpah ke mwe rit se inge. Lwelah nuh sesr kuht in etuh lah kuht us pac tempuhl se forfor in mwe kaksak lasr nuh sum. Kahs lom tuhkuh inge nuh sesr in luti kuht, kai kuht, ahksuwohsye kuht. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke God Pahpah, inge kuht ngihsre sum ke discernment lom in kuh in ahkuhtweyac kalmacn mwe rit se inge yurum muhkwena pa kuh in ahkfahsrye ma inge. Ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist, fahk kuloh ma luhlahp. Amen. Kuloh ma luhlahp, oacna ke nga ahkkahlwemye nuh ke mwe rit se inge uh. Ip se met uh sramsram ke glory of God, wolacna luhn God, e tuhkuh lucng me tuhkuh ke fuhs se luo an. Na fuhs se ahktolu an, mwet uh pa ahkkahlwemyeyuck inge, bow down. Na oruh, in ahkkahlwemye ke sahflah pruhe lal Tohkohsrah Solomon, na srihke liye ma se inge, e se tuhkuh inkuhsrao me, ac sokwack mwe kihsac nuh kwewa ma ahkoeyucklac, ac sie kahlwem sahromrom nwacklah tempuhl in fahkwack lah Leum God El oasr we. E se ma tuhkuh lucng inkuhsrao me inge, tiac ma mwet uh sifacna ma forek kuh ahkosack. Na ke tuhkuh el tuhkuh te, el consume burnt offering se inge. Na mweyen ke burnt offering se inge, elos oacna in ke kihsackihn, in kaksakihn God kac. Pa inge sie ohiyac ma elos oruh in oruh kaksak lalos uh. Sacrifices se inge el sie ohiyac in alu ma eltahl orekmakihn. Na fahk lah fire of divine origin was often for the purpose of judgment. Kalmac an pa, e ma kuht motko muh ma tuhkuh lucng me, oacna in tuhkuh in kaiyuck pa oasr kac uh. Na oruh ke Leviticus 10, fuhs 2 an, esam fahk se lasr ah, ma suhmuhslah fahk ohinge. Fahk lah in kihtin pacl ah na, Leum God El suhpwacma e, ac esuhkuhltahlack, na eltahl misac, na insac ye muhtuhn Leum God. Eltahl misac na insac, instantaneously. Pa inge fahk se ke purpose of judgment, fire of divine origin, kuh pac in som nuh ke judgment. Na judgment se inge kai se pa ingacn. Ke Oekyuck sapta 11 fuhs 1 fahk lah mwet uh muhtwacwacack in tohrkahskahs. Na suc eltahl tohrkahskahs nuh se ingacn, nuh sin God, Leum God. Sie ma nga kom enenuh in arlac karihngihn ke kuhlwacnsap se inge uh pa nga kom in tiac mongulngul. Nga kom in tiac wendesri ma kunacsr uh. Na tohrkahskahs pa kahs se ma tuhkuh nuhnak ohiyac se ingacn, tuhlihsrihkiyacn orekma luhn God uh. Ke ma upac ma sikyak nuh selos, ke Leum God El lohng tohrkahskahs lalos, ma sikyak, El kasrkuhsrakwack ac suhpwacma e fin mwet uh. E suc fihrihr inmahsrlolos, ac suhkwack sie siskac ke niyacn ahktucktuck uh, in ahkkahlwemye kasrkuhsrak lal uh. Puk se pacna inge, mweyen oasr puk in history limekohsr, Genesis, Exodus, sislah koluk. Puk se pacna inge Numbers, puk in masap se pa, masap, Oekyuck. El ahkkahlwemye pac lah mwet uh ma, na Leum God El suhpwacyac e se, ac sucklah mwet 250 suc kihsackihn mwe keng uh. El tiacna insewowo ke ma se inge. Na oruh fahk nuh sesr ke Sam 21, fuhs 1 an fahk muh, El ac fah kuhnaosoloslac oacna sie e fihrihr ke pacl el sikyak. Na pa ingacn example ma kuht kuh in sramsram ke judgmental fire uh, ma kuht fahk muh ma tuhkuh lucng me. Na oruh ke 2 Tohkohsrah sapta 1 fuhs 10 nuh ke 14, fahk lah ke ma scenario se inge lah Elijah el topuk, nga fin mwet luhn God, lwelah e in tuhkuh inkuhsrao me, uni kom ac mwet lom ingacn. Na in pacl sacna, e tuhkuh inkuhsrao me, uniyac leum sac ac mwet lal ah. Suc Elijah se inge? Elijah, mwet pahluh pa ingacn. Na liye, srihke un liye ma se inge. Arulacna fal nuh ke luti se lal Minister Lipan nuh ke alu in nguhn ah. Fin Nguhn luhn God oasr yurin mwet se, oasr in God, manifestation ac sikyak. Na oruh kom fin ngwetlah pac liye nuh ke pacl se ma pahpah se ma tuh sang muhtwacn se kiyacl Jacob ah, el ukwacl. Na el ukwacl tukun olwelah, Laban, el ukwacltahl muh eltahl pihsraclah god se lal, god se lal. Na pa ingacn pacl se ma Jacob el kahslah nihkihn insiyacl ah, muhtwacn se kiyacl ingacn, ninac kiyacl Joseph, Benjamin ah, pa us tuhkuh god se lal ingacn. Tuh kalmacn fahk luhk uh pa, fokokoi fahklah luhn mwet luhn God uh ac sikyak. El inge, lwelah mwet se ma pihsraclah god se lom ingacn in misac. Na ma sikyak, muhtwacn kiyacl an oswellah Benjamin, na tuhkuh el misac. Na oruh ma se inge tuhkuh nuh sihk kom kuht in liye lah efuh kuh Minister Lipan el tuhkuh sramsram ke alu ke nguhn. Mweyen manifestation se inge. Na oruh tohkohsrah el suhpwaclah pac sie leum wi mwet 50 lal, suc som ac fahk nuh sel Elijah, Mwet luhn God, tohkohsrah el sap kom in oactui ingena. Elijah el topuk, Nga fin mwet luhn God, lwelah in tuhkuh inkuhsrao me, uni kom ac mwet lom ingacn. In pacl se na e luhn God tuhkuh lucng me, uniyac leum sac ac mwet lal uh. Na tohkohsrah el sifilpac suhpwaclah sie pac leum wi mwet 50 lal. El utyak nuh fin inging soko ah, sikuck muhtuhnteyuck ye muhtahl Elijah ac kwacfe sel, Mwet luhn God, ingena eklac, pahkotwen nuh sihk ac mwet luhk inge, nimet uni kuhti. Leum luo met ah wi mwet laltahl ah acnwucki ke e inkuhsrao me, ac nga siyuck kom in nuhnak muhnahs ac pahkotwen nuh sihk. Ac suhmuhklac se pa ingacn. Ke gospel lal Luke el inge, ke sapta 9 fuhs 54. Ke luo sin mwet tuhma lutlut, James ac John, liye ma inge, eltahl fahk, Leum, kom luhngse kuht in sap e in tuhkuh inkuhsrao me, ac suhkuhlosyak? Luke 17:29 fahk lah ke lwen se Lot el som liki acn Sodom, e ac sulfur tuh kahklac lucng me onwelosi nohfohn. Pa inge ohiyac se ma muhsahllah acn Sodom Gomorrah ah. Na Revelation 29 fahk nuh sesr, elos fahsrwelihk apuhnlah siti se ma God El luhngse, yen mwet lal muhta we, tuhsruhktuh e uh tuhkuh inkuhsrao me, ac suhkuhlosyak. Na kuht fin lohacng nuh ke fire as a judgment, pa kowos lihpsrelah ingacn. Na nuh ke lesson se ma kuht muhtwacng nuh kac inge, kuht muhtwacwacack in kuh in focus nuh ke e se inge Leviticus 9 fuhs 24 fahk lah in kihtin pacl ah na, Leum God El suhpwacma sie e, sokwack mwe kihsac firir, ac ip ma kris nuh kwewa suc oan fin lohng uh, ke mwet uh liye ma inge, elos nuh kwewa salac ac faksac finne ne ke muhtahlos sun infohk uh. Pa ingacn luhpan elos ngwetacng liye usrnguckyacn ma se ma e se ingacn oraclah ingacn. Na sie fuhs ma nga luhngse use in sramsram ke e se inge pa ma nuh ke Mwet Nuhnuhnkuh 6:21 fahk lah na lipufacn luhn Leum God El ahsrwelihk sahk soko oan in paol ah, ac puhsrallah ikwac bread inge ke muhtuhn sahk soko ah. Na ma sikyak, na e se sikyak ke yot sac, tiac sokwack ikwac ac bread inge, na lipufacn sac wacngihnlac. The Lord is good. His love endures forever. Na oruh ke sramsramkihn nuh ke burnt offering se ma e se inge tuhkuh tiac ma consume inge, se pa sramsramkihnyuck nuh ke ma usrnguckiyac ingacn. Na mweyen ke srihpen elos oruh burnt offering se inge, mwe kihsac firir se inge, oacna in ohiyac se ma eltahl tuhkuh in kuh in ma, siyuckyuck ma se met in acknowledge, in kuh in acknowledge Leum tuhlac ke ma koluk lalos uh, ac suk in kuh in ma itucklac luhkwelos. Na nuh ke context ma kuht tuhkweni kac uh, nuh ke ma audience ma enenuh in utyak nuh ke tempuhl uh, attitude laltahl uh enenuh in arulacna ma faksucfi, oasr ke ohiyacn suhnak ke holy attitude. Na enenuh in oasr ohiyac se ma kuht ac muh ma relationship lalos nuh sin God uh, arulacna wo. Na oruh fahk lah, Jeremiah el fahk ke Jeremiah 7 fuhs 30 fahk lah, mwet Judah elos oraclah sie ma na koluk. Elos likiyac ma srolwaclah lalos, ma nga sruhnga in tempuhl sihk, pwacnwacng tempuhl uh taeklah. Na oruh sulpacna fohlohk inge ma sermon se, alu in nguhn. Mweyen ingena taeklah tempuhl uh ke ma Jeremiah el fahk uh. Ke account lal Luke sapta 19 fuhs 46, el fahk ohinge, el fahk nuh selos, sihmlac in ma suhmuhslah muh God el fahk, tempuhl luhk uh fah sie lohm in pruhe, a kowos ekuhllah nuh ke sie acn in wiklac luhn mwet pihsrapasr. Kom liye ke nga sramsram ke ikacslah luhk ah. Suc mwet ma tuhkuh nuh ke iwen alu sin Leum God, ac sifacna oruh ma elos pahngon muh eltahl sang ahkfuhlwactye God, ma tuhkuh ke political intent lalos, ma tuhkuh in ahkwoye inelos, ma tuhkuh in sifacna ahkkahlwemye self glory lalos uh. Ma inge pa sramsramkihnyucklac, tempuhl se oreklac inge taeklac. Na pwacnwacng oruh ke fuhs se ma lukel use nuh sesr inge, kowos ekuhllah lohm in pruhe se ingacn. El tuh somlah nuh ke acn in pihsrapasr se. Na fin kalmacn pa, ke kuht sruhmuhn nuh ke churches itkohsr Asia Minor, luo yac na God El insewowo kac. Na without fire from heaven, without fire from heaven, how can your congregation know whether someone sensing of God's presence is genuine? Kuht etuh fuhkah? Kuht etuh fuhkah lah ma se met, God El oasr iwen acn ma kuht alu we uh? Presence lal an ac fin oasr, kihsen siyuck se, God's presence is genuine. Kalmacn genuine se ingacn pa, kuh el oasr na pwacye ke ma kuht oasr kac uh. Na fin pa nga kom tiac kuh in oraclah proper discernment, kalmacn discernment pa oasr kahs luo, knowledge, wisdom. Na kuht kuh in forlah knowledge, na fin wacngihn wisdom luhn God ke ma kuht oasr kac uh, kuht tiac kuh in etuh kalmeyacn ma. So, na kihsen siyuck se ma tuhkuh inge, what can happen if proper discernment is lacking in that regard? Na pa us kuht me nuh ke e se ahktolu ma sramsramkihnyuck pac inge fahk lah, e se inge lacna, e se ma el oraclah tornado inge. El sikyak ke acn ma, eltahl fahk muh large forest. Na it inge nuh ke ma foliyacn acn uh. Upaclac ne oacna in tuh oraclah in kuh in sifacna self-generate. Na oruh pa tuh oraclah ma se ma oacna in mayak te. Ma inge oraclah na oacna in tornado se, acn ekahpah na in oraclah vortex se. Na kain ma inge nga liye ke kuhtuh e ma sikyak inge, tuh pa sramsramkihnyuck muh, imagine, fin ma se ingacn ma tuhkuh in kuhsrao me, nuh ke tempuhl se ma eltahl srihke in ma dedicate inge. Na oruh fahk lah something like this kind of tornado, fahk lah ke tuhkuh ma se inge nuh yohrohlos ah, pwacye ah, elos ac tuhn in fonglac kac, tiacna sikyak. Na mweyen ma se ma elos oasr kac inge, ma tuhkuh in srihke teseltahl liye lah elos fuhkah. Na oruh fahk lah kweok ke srihpen moul ke Christian uh, mwet kawuck sacohk luhk, nimet kowos lut ke mwe srihke upac ma kowos kweok kac, oacna in suhfal in sikyak nuh suwos. Kuht in ngwetacng liye lah kuhtuh ma ma tuhkuh in kihsrang kuht inge, el oacpacna ma e ma tuhkuh. Kuht in etuh kuht fin compare nuh kac, ma in tuhkuh in ahknwacsnwacsyelah ma ma tiac fal in oan yohrohsr uh. Pa fahk lah eislah ma fohkfohk liki silver, na mwet orekma kac uh ac fah kuh in sang oraclah ma oaskuh se. Ke fahk lal Malachi ke ip se inge el fahk muh, tuhsruhktuh, suc ac fah kuh in muhtweng lwen sac ke el tuhkuh? Suc ac fah oacna sie e arulacna kuh ma ahknwacsnwacsye osra, ac oacna sop kuhlacna? El ac fah tuhkuh in orek nuhnuhnkuh oacna sie mwet orekma ke osra ma muhnahnyuck ke silver ac gold in ahknwacsnwacsyeyuclac. Ohinge mwet utuck kahs luhn Leum God fah ahknwacsnwacsye mwet tol uh, na elos fah use mwe sang wo ma fal nuh sin Leum God. So we serve the Lord with realization that the quality of our work will be tested by fire on the last day. Kalmac sel Paul pa el muh, kuht mwet uh ac fah orekmakihn gold kuh silver kuh yot sacohk in muhsah fin pwelucng sac. Ac kuhtuh ac fah orekmakihn sahk kuh mah kuh loh, ac ohiyacn orekma luhn kais sie mwet muhsah ac fah kahlwem ke lwen luhn Kraist. Tuh in lwen sac, E uh ac fah ahkpwacye orekma luhn kais sie mwet, ac srihkeyac in fahkwack woiyac. Na oruh, ke tuhkuh nuh sesr fahk se lal Paul inge uh, el kihsen siyuck se inge tuhkuh nuh sesr, kuht ac wo, nga kom in kuh in ma, srihke liye ma ma tuhkuh in kihsrang kuht inge, ac liye ma ma tuhkuh nuh sesr inge, liye lah oacna pwacye kuht tiac oraclah ma inge, ma ma kuht enenuh kuht in ahknwacsnwacsye kuht, ahknwacsnwacsye kuht liki ma final audit se ma tuhkuh nuh sihk kom uh. Na pa ip se ahkluo ke fuhs se met ingacn fahk lah, the glory of God filled the house. Na ke kuht sramsram ke glory of God filled the house inge, oacna in ma na dramatic intensity of fire se, oacna in ma upac se tuhkuh inkuhsrao me. Na srihke motko nuh ke lah fin pa e se ingacn tuhkuh, na el nwacklah in lohm se. Na pa sramsramkihnyuck nuh ke ma e ac wolacna luhn God uh ma sikyak ke kain pacl puhs ke Bible uh kuh. Fin pa Exodus 24:17 fahk lah, ke kahlwem wolacna luhn Leum God sikyak in pacl sac, oacna sie firirelihk fin mahngonohl uh ke mwet Israel elos liye. Deuteronomy 5:24 fahk lah, ac fahk Leum God lasr El ahkkahlwemye fuhlwact Lal ac wolacna nuh sesr ke pacl se kuht lohng puhsracl kahskahs in e uh me. Mihsenge kuht liye lah sie mwet el kuh in moul na, God El finne kahskahs nuh sel. Isaiah el fahk, na fineol Zion, ac faclos nuh kwewa suc tuhkweni we, Leum God El ac suhpwacma sie puhkuhnyeng ke lwen, ac kuhlahsr ac kahlwem e ke fong. Wolacna luhn Leum luhn God ac fah afuhnlah ac karihngihn sie siti sac nohfohn. Zechariah el fahk muh, Leum God El wolema muh El sifacna ac fah sie kalkal e in raunweack siti sac elan karihnganwacng, ac el tuh fah muhta we in wolacna lal nuh kwewa. Na sramsramkihn nuh ke e ma tuhkuh inkuhsrao ma enenuh tuhkuh tiac nwacklah in lohm sac pa inge. Na kapsreyuck ma inge Pahpah Peter fahk muh, na fineol Zion, ac faclos nuh kwewa suc tuhkweni we, Leum God El ac suhpwacma sie puhkuhnyeng ke lwen, ac kuhlahsr, ac kalmacn e ke fong, wolacna luhn God ac fah afuhnlah ac karihngihn siti nohfohn sac. Na pa inge ma se oruh nga sramsramkihn nuh ke manifestation luhn God, wolacna luhn God uh, suc sikyak ke lohm nuknuk se ke tabernacle sac. Tabernacle se ahkuhtweyucki ke ma met liki tempuhl se inge muhsahiyucklac. Tempuhl se el replica se ke tabernacle se. Kom kuh in riti ma inge ke Exodus 40, fuhs 34 nuh ke 35. Na ahkkahlwemyeyuck nuh ke glory luhn God ma sikyak. Na sikyak pac ohiyac se inge ke pacl se ma tuh fohlohkihnyuck me tuptup muhtahl se. Tuptup muhtahl se inge sramsramkihnyuck ke 2 Chronicles sapta 5, fuhs 13, som nuh ke sapta 6. Na in ahkkahlwemye lah pacl se ma glory luhn God, wolacna luhn God se pa ip se met inge sramsramkihnyuck uh, pa sruhmuhnyuck nuh ke sikyak ke tabernacle ah, sikyak ke tempuhl ah, pa sikyak pac ke fohlohkihnyuck me tuptup muhtahl se inge. Na oruh tuh pacl uh combination ke wolacna luhn God ac puhkuhnyeng, pa sramsramkihnyuck nuh ke lah wolacna se luhn God inge tuh som liki tempuhl se inge. Yac 366 tukun dedication se inge oreklac uh. Pa inge ma se ma sikyak ke srihpen elos muhtwacwacack ma akihlenyuck mukwikwi lalos uh lah tiacna fahsr fal. Ezekiel el fahk ke sapta 10 fuhs 4 el inge, kahlwem sahromrom se ma ahkkahlwemye lah Leum God El lohsr, sowack liki fin serub uh, ac mukwilac nuh ke nien utuck, utyak nuh in tempuhl. Puhkuhnyeng se nwacklah lun tempuhl, ac in kalkal se arulacna sahromrom ke kahlwem wolacna luhn Leum God. Na oruh glory se luhn God inge, el sramsramkihnyuck oacna in sruhlahkihn turning point se nuh sin mwet Israel inge. Elos in sifilpac lohacng nuh ke focus lalos nuh ke expression of worship lalos uh. The purpose of the glory of consecration or sanctification se inge pa fahk lah ke Exodus 29 fuhs 43 muh, nga fah sun mwet Israel we, ac kahlwem wolacna luhk fah ahkmuhtahlye acn sac. Suc us kuht me nuh ke ma fahk se ke fuhs 2 fahk muh ke srihpen tempuhl uh nwacnwaclah ke kahlwem sahromrom sac, mwet tol elos tiac kuh in utyak nuh we. Na pa ma sramsramkihn nuh ke the priest could not enter the house of the Lord with echoes in the fal nuh ke ma se ma fahk lah ke srihpac inge, Moses el tiac kuh in utyak nuh in lohm nuknuk muhtahl. Na tuhkuh ke fuhs 3 an fahk muh, ke mwet Israel elos liye e se, oactu inkuhsrao me, ac kahlwem sacnwacklah tempuhl, elos faksuc nuh fin falfucl uh, ac alu nuh sin Leum God, ac kaksakihnuhl ke wolacna lal, ac luhngse kawihl lal. People bow down, pa fuhs 3 se inge sramsramkihn uh. Esam lah wolacna luhn God pa kuht sramsramkihn ke fuhs 1 nuh ke 3 inge. Na fuhs se ahksahfye wolacna luhn God ke e se inge tuhkuh forek mwe kihsac inge, na oacna in e se tuhkuh inkuhsrao me nwacklah tempuhl uh. Ingena, mwe rit se inge el shift ingena nuh ke tuhlihk nuhtin God, tuhlihk Israel ma tuhkweni inge. Ke pacl se ma elos liye e se ma tuhkuh, ke wolacna luhn God tuhkuh in ahksasucyelah in kuh in liye ma ma sikyak inge, na ingena tuhkuh nuh selos, renew their life of worship. Oacna in tuhkuh in tuh ahksasucyelah moul in alu lalos nuh sin God uh. Fohlohklah nuh ke alu se lal Minister Lipan ah. Alu ke nguhn in pwacye. Na oruh, renew is the right word because they had prayed and sacrificed before, hence they would do so in a more profound way. Na ohiyac fuhkah se ma eltahl oruh in a more profound way se ingacn? Ke elos renew worship lalos an. Ke elos ma pruhe ac srihke in oraclah sacrifice lalos ingacn uh. Na pa eltahl onkakihn on soko inge. On in sang kuloh soko. Sang kuloh nuh sin Leum God tuh El wo, tuh luhngkuhlwacng lal oan ma pahtpaht. Sang kuloh nuh sin God, luhn God uh, tuh luhngkuhlwacng lal oan ma pahtpaht. Sang kuloh nuh sin Leum God uh, tuh luhngkuhlwacng lal oan ma pahtpaht. Na on and on and on and on. Kom kuh in riti ke Sam 136, on soko ingacn. Na on soko ingacn pa sramtweack nuh ke ma pruhe se lal Solomon inge. El precede pruhe se lal Solomon inge. Fahk lah mwet on elos tuhkweni ke puhsra sefanna. Kom na wi muhta ke lohm alu uh ma wacngihn harmony ke on uh. Elos on ke puhsra sefanna. Mwet mahtuh se fahk tahfuh nuh sihk lah fin ke sie mura lasr inge fin acn Kosrae, na se inge muhtana sruok sahk soko fin, sahk soko loes, fin puhsra sel ma upaclacna lah oraclah in kihn ke mwet se ma oraclah ingacn. Mweyen on uh enenuh in harmony, enenuh in puhsra se ma ngihsyak ke puhsra wowo. Na pa sikyak inge, puhsra sefanna in kaksakihn ac sang kuloh nuh sin Leum God. Kuht tiac on ke in tuh puhsracsr taunyac on sahyac, wacngihnlac harmony. Na fahk in se inge lah, ac ke puhsren on uh ngihsyak, wi puhsren mwe ukuk, ac cymbal, ac kuhtuh pac kain in mwe on, elos on ac fahk, kaksakihn Leum God, mweyen El wo, ac luhngse lal oan ma pahtpaht, na lohm sac, lohm sin Leum God, sesseslah ke sie puhkuhnyeng. Kom na lohng ke mwet inge ange, oh, talah pa arulacna praise, hallelujah, on ange. A sie mwet uh muhtana fahk muh, there's a lot of shout but no cloud. Mweyen efuh, lots of shout but no cloud. Puhkuhnyeng se inge tiacna tuhkuh ke Nguhn Muhtahl. Ma ingacn ma na in oruh luhkuh pa ingacn. Pa kahs se inge shout, shout but no cloud. Ac ke kuht liye inge, ma se ma elos oruh inge, elos luhngse lal onkakihn muh kaksakihn Leum God mweyen El wo, ac luhngse lal oan ma pahtpaht. Na lohm sac, lohm sin Leum God, sesseslah ke sie puhkuhnyeng. Kuht muhta luti ke pacl se ma Moses el kol tuhlihk nuhtin Israel inge, sruen e se, sruen puhkuhnyeng se. Na liye spiral vortex se nuh ke tornado fire se. Pa ingacn petsac se kac inge. Oacna in kololos, na ke lwen uh el lululosi. Na e se ingacn ahkfuhsrfuhsryelohl. Na nuh ke on inge, it was part of their worship. Singing, ke pacl se ma fohlohkihnyuck me, ma taptap luhn God ah, nga ahkkahlwemye lucng. Sang kuloh nuh sin Leum God mweyen El wo, luhngse lal oan ma pahtpaht. Na oruh on pacna ma eltahl yuckihn inge in sang kuloh nuh sin Leum God. Eltahl yuck pac ke centuries tok, ke pacl se ma tuhkuh ke sramsram kacl Ezra ke kunohkohn se met ah, ma elos on kaksak ke pacl se ma elos ac fohlohk tukun sruoh ah pa ingacn. Pa kunohkohn se ke Monday ah tuhkuh ahkkahlwemye nuh kac ah. Mweyen ingena the event of the consecration of the temple was a reminder of God's goodness and mercy in the past, and not only the past, but also the future. Na pa oruh ke elos on kaksakihn God inge, fohlohk ke sruoh ah. Na pa event inge in ahkkahlwemye in wolacna kuhlwacng pahkotwen luhn God uh. Na oruh tuhkuh nuh sihk kom, ke nga kom alu uh, kuh nga kom esamkihn ma Leum God El oruh nuh sihk kom, ma wowo, kuhlwacng lal uh, luhngse lal uh. Kuht oruh fuhkah ma inge kuht in kuh in ahkkahlwemye nuh sin mwet wiyacsr uh. Na oruh sramsramkihnyuck sramsram se ke ma, mwe lutlut se ma kuht oasr ke inge, sramsramkihn nuh ke sie ma sramsram ke luhngse na kuh se inge. Fahk lah tuhlihk fin acn se inge eltahl tiac wi liyuck football uh. Na inen tuhlihk se ma sramsramkihnyuck inge pa LaFonte. Na fahk lah ma ke ip lal LaFonte uh, pahpah se tuhmwacl inge, el feet 6, inches 7, pound 360, el offensive tackle se ke football uh. Na el intimidating, kalmac pa oacna in stature na lal an ahksahngwengye ma mwet uh. Na oruh ma, pacl se ma puhsraclac kahslah toasr pa oacna in ma ahksahngweng pac. Tuhsruhktuh ma se ma ahkkahlwemye kac pa, tuhlihk se inge LaFonte, el tiacna sahngweng sin pahpah tuhmwacl an. El pahngweng sel, ac oacyacpac el tiacna sahngweng sel. Mweyen el etuh lah pahpah tuhmwacl an, el pahpah na kuh se. Na el etuh pac lah ma pahpah tuhmwacl an tiac kuh in ma oraclah inkacnek ma etuh ahkmihsaclyac kuh oraclah el ngalyak. Ac puhsra se pacna ingacn kom fin ngwetlah liye pahpah se ma som in kuhtuh pacl uh som liyelah tuhlihk se nahtuhl ingacn mutullac in kuh in ma akuhkuhin mutullac ke pacl mutul ma lal an. Na oruh tuhlihk se ingacn ma el etuh nuh ke ohiyac luhn pahpah se ingacn lah el kuh pac in arulacna ma ahkkahlwemye pac luhngse lal an. Na nuh ke ohiyac nuh kwewa ma el ac oraclah tahfonglac an, el etuh lah pahpah tuhmwacl an ahksuwohsyelah. Na oruh ke el nuhnkuh ke pahpah tuhmwacl an nuh ke kuhiyacl an, el etuh lah mwet lokoalok lal an tiac kuh in arulacna tuhkuh in ahkkolukyacl. Na oruh ma se ma sikyak inge nuh ke nga sramsram ke tempuhl se inge uh, tuhlihk se inge, kuht fin ac motko kapsrang ke sramsram se inge, tuhlihk se inge etuh lah pahpah tuhmwacl an kuh in karihngihnal. Na tuhlihk nuhtin God inge, elos etuh pac lah pacl puhs eltahl tuhfwaclac, ac pacl puhs pac elos auliyak. Na ingena eltahl witness-i consuming fire se ma tuhkuh inkuhsrao me. Na oruh response lalos an, eltahl tiacna sahngweng, ac eltahl ahkkahlwemye lah God Pahpah El luhngse eltahl. Na oruh pa ahkkahlwemye lah ma, El luhngse lal uh arulacna yohk, el tuhtahflah na ne tok. Tuhkuh nuh sesr ke mwe rit lasr uh ke Chronicles sapta 7, fuhs 3 se inge fahk lah, mwet Israel elos liye e se oatuhm inkuhsrao me, ac kahlwem se nwacklah tempuhl, elos faksefi nuh fin falfucl uh, ac alu nuh sin Leum God, ac kaksakihnuhl ke wolacna ac luhngse lal kawihl lal. Na oruh, pahpah se inge ma nga muh el football player se, tuhlihk se nahtuhl inge tuhkuh iyacl, tuhlihk se nahtuhl inge tuh pac akuhkiyacl, tuhlihk nuhtin God inge pac liye nuh ke luhngse se luhn God inge pa ahkkahlwemyeyuck ke fuhs se ahktolu inge. Na us kuht me nuh ke in ahksahfyelah ip se met ingacn, lah pa tuh oraclah eltahl kuh in atacn in kuh in arulacna ma kaksakihn God. Na fuhs 4 nuh ke fuhs 6, tuhkuh sruhmuhn nuh ke ma ohiyacn pa kihsac lalos an nuh sin Leum God. Na pa sramsramkihn nuh ke, na Solomon ac mwet nuh kwewa kihsackihn mwe kihsac nuh sin Leum God, el kihsackihn kao 22,000, sip 120,000, tuh in mwe kihsac in ahkinsewowoye. Ohinge el ac mwet nuh kwewa kihsac lah tempuhl sac. Na oruh ahkkahlwemye lah tohkohsrah se inge ac mwet nuh kwewa oraclah mwe kihsac la nuh sin God. Na oruh kuht in fin liye nuh ke mwe kihsac se ma e se tuhkuh inkuhsrao ke burnt offering se, in kuh in tuhkuh tiac oraclah ohiyac se ma elos arulacna ma usrnguckkihn ah, kuh ohiyac usrnguck se ma sahflah ah. Na oruh ahkkahlwemye nuh selos lah God put his stamp of approval on the temple ke ma mwe kihsac ma elos oraclah met ah. Na oruh ma oasr ohiyac ma tuhkuh in ahkkahlwemye nuh selos ke mweyen nuh ke ma ma elos oasr kac an, oasr ohfohs tolu ma utuckuh elos in karihngihn ke elos mwet sulaclah ingacn. Elos mwet pahluh, elos ma pa sruhlahkihn mwet tol, ac elos tohkohsrah luhn acn Israel. Na oruh ke tuhkuh ke mwe rit ke Bible nahtuhsr uh yohk sruhmuhnyuck kain in kihsac ma in orek nuh sin God, sruhmuhnyuck ke Exodus, Leviticus, ac Oekyuck. Na ke tuh oreklac masap inge uh, wacngihn masap ma oreklac nuh sin tohkohsrah uh. Wacngihn provision ma oreklac nuh selos ke ma puk ekahsr ingacn. Tuhsruhktuh ke fahk se lal Tikin Makil ma oasr ohiyac se ma sikyak, leprosy se kuh lepa se sikyak nuh sin sie tohkohsrah inge, ma tuhkuh in oruh mwe kihsac lal an, pa ahkkahlwemyeyuck ke mwe rit se ke 2 Chronicles 26, fuhs 16 ke 23. Kaiyucki Uzziah, mweyen ma ke inse fuhlwact lal. Pa sramsram se ma Tikin Makil el srihke in ahkuhtweyac ke ohiyac se ma tohkohsrah Uzziah el misac ac pukpuki ke acn luhn Leum. Tuh ke srihpen mas lal el ac tiac pukpuki in kuclyuck luhn mwet Leum, Jotham ac wen nahtuhl el aolul in tohkohsrah. Na oasr exception ke ma se inge ma kuht etuh pac oasr ke Bible uh oreklac tok ke ohiyac se inge. Na kuht fin nuhnkuh nuh ke ma nga sramsram ke uh pa fahk lah nuh ke ahkolah nuh ke kuhfwen ahluhkwelah se inge, sie tohkohsrah ma wo fin acn Judah, inel pa Hezekiah. El suhpwaclihk kahs nuh fin acn Israel ac Judah nohfohn, el oacyacpac suhmuhslah leta, ac suhpwaclah nuh sin sruf lal Ephraim ac sruf lal Manasseh, tuhlihk luo ingacn ma nahtuhl Joseph. Na tuh elos in tuhkuh nuh ke tempuhl in Jerusalem, in oruh kuhfwen ahluhkwelah nuh sin Leum luhn Israel. Kuhfwen ahluhkwelah se inge pa Passover se ma ahkkahlwemyeyuck pa in akihlen kohsrusru in lohm sin tuhlihk nuhtin God inge won se sacn tuh misac. Na pa ingacn kuhfwen ahluhkwelah se inge. Tohkohsrah ac mwet pwacpa lal ac mwet nuh kwewa suc tuhkweni in acn Jerusalem, elos inseselac tuh kuhfwen ahluhkwelah in orek in mahlwem se ahkluo. Elos tuh tiac kuh in oruh ke pacl fal, ke srihpen suhpuhs mwet tol se ahknuhstaseyucklac, na pa ingacn exception se ma sramsramkihn ah. Oacyacpac suhpuhs mwet toeni nuh Jerusalem, Na oruh ma, kuht kuh in liye lah ma oasr ohiyac ma elos tuh oraclah exception se nuh kac. Tuhsruhktuh ma se ma enenuh in tuhkuh nuh sesr uh pa ma nuh kwewa ma oreklac inge, enenuh in fahsr ke ma ma God El sapkihn. Mweyen sacrifice kihsac ma elos oruh inge, was a form of worship. The people had to take something, eltahl us som ma se ma was valuable to them. Ma yohk, yohk, kuht ac ma yohk molo. Na mwe sang se ingacn either eltahl sang nuh sin God, kuh eltahl sang nuh sin mwet se sahyac. Na pa ingacn sruhlahkihn ohiyac se ma kihsac inge tuhkuh in ma, tuhkuh nuh ke petsac kuht in etuh lah ma srihpac an. Na pa ahkkahlwemyeyuck ke ma, luti luhn Leum ke sapta 5, el fahk lah, kowos sol luhn facluh. Tuh fin wacngihnlac mahn sol uh, wacngihn ma kuh in sifil fohlohkohnak ke mahn sol. Ohinge wacngihnlac srihpac, ac fal in sisilac longyucki yen yen mwet uh. Kowos kahlwem nuh sin facluh nohfohn, sie siti suc muhsahiyucklac fin eol uh, ac tiac kuh in wiklac. Wacngihn mwet ahkosyuck sie lahm ac fihliyac ye alu, el ac fah fihliyac fin suhkuhn lahm uh, yen ma kahlwem kac, ac tohlack in lohm nohfohn. Ohinge kowos sang kahlwem lowos in tohlack ye muhtuhn mwet uh, tuh elos in kuh in liye orekma wo lowos, ac kaksakihn Pahpah tomowos inkuhsrao. Na ke kuht sramsram ke ma, mwe sang inge, sacrifices inge, kihsen siyuck se inge pa, in what circumstances, ke ma ohiyac kuh srihpac fuhkah, should our action as living sacrifice be visible to all? Na pa tuhkuh ke ahkuhtweyac se ke luhn Leum inge, nga kom pa sol se ma emet, mongo se ma mwet uh kuh in ma srihsraclkihn kuh ma luhkihn uh. Kuht pa lahm se ma tohlack acn lohsr uh nuh ke kahlwem uh. Pa Leum El ke ahkkahlwemye inge. Na nga kom ac fin living sacrifice se, kuht fin tuhkuh in oruh kihsac, kuht in kuh in mahneklac, kuht in tiac ekihn sollacna, a kuht wikwik ke orekma lasr uh oacna in sangeng. Nga kom srihke kuht in tiac oacna Matthias. Ke pacl se ma Judas el meac, tuh tuhkahkuhnaluhk Leum na enenuh in ayaollac, na Matthias el sollac. Na kom fin som nuh ke Bible uh, kom ac siyuck lah piac mwe kihsac lal Matthias uh. Mweyen el sollac, wacngihn sie mwe sruhmuhnyucklac kacl ke kuhlwacnsap lal uh ke Bible uh. If you find it, let me know. Na oruh, nga kom in sol se, kahlwem se, pa ingacn mwe kihsac luhk ma nga kom in orekmakihn uh. Na kuht in oruh pac, mwet luti an oruh orekma in kahsruh lasr uh pac. Leum El luti pacna ke luti lal fin olal ke Matthew 6, fuhs 14 el inge. Liyacacng tuh kowos in tiac oruh orekma wo lowos ye muhtuhn mwet uh, tuh elos in liye ma kowos oruh. Kowos fin oruh ohinge, ac fah wacngihn top ke ma inge nuh suwos sin Pahpah tomowos suc inkuhsrao. Ke ma inge, kowos fin sang kuhtwena mwe kahsruh nuh sin mwet enenuh, nimet oruh in liyeyuck, oacna ke mwet wohsonkacs elos oruh in lohm alu uh, ac pe inkacnek uh. Elos oruh ohinge mwet uh in kaksakihnuhlos. Pwacyena nga fahk nuh suwos, elos eis tari moul in orekma lalos. Ac ke kowos sang mwe kahsruh lowos nuh sin mwet enenuh, oruh ke ohiyac se ma wacngihn na mwet etuh kac. Finne kawuck na fototo se lom. Fin ohinge, na ac fah sie ma lukmac, ac Pahpah tomowos suc liye ma kowos oruh in lukmac, el ac fah sot moul in orekma lowos. Fohlohklac nuh ke alu se lal Minister Lipan ah, alu in nguhn. Mweyen God is omniscient. El etuh ma nuh kwewa. Na oruh mwe kihsac luhk kom uh, we become a living sacrifice ma ohiyac inge kuht in lohng lihpsruh kac. Na ke kuht lihpsrwelah inge, na enenuh in tuhkuh in ma influence top lasr ke ma kuht orekmakihn uh. Na oruh, kuht fin ngwetlah liye nuh ke dedication ke tempuhl se inge, ngwetlah liye nuh ke exception se ma sramsram kac, ke oreklac tari ma iwac se ingacn uh, a Solomon el liye lah puhslacna pwacye pihsen ma kosro ma utuckuh ingacn. Na pihsac se ma fahsrweni ingacn 1000 pa kuhtuhkuht ingacn. Na oruh el muhtwacwacack in nuhnkack lah ac orek fuhkah ma inge. Mweyen el liye lah ma mwet puhs pa tuhkuh inge nuh ke ohiyac se ma dedication se inge. Na pa oruh el ma oraclah in tuh oasr acn se ma inge in kuh in oreklac ke outer court se. Na mweyen el etuh na pwacye lah ma orekeni inge arulacna puhslac, ac tuh oraclah elyah na yohk se nuh ke acn in worship se inge. Na oruh us kuht me nuh ke fuhs 6 an fahk lah mwet tol elos tui acn ma ahkoeyucklac nuh selos, ac mwet Levi elos tu ngwetacng nuh selos ac kaksakihn Leum God, wi puhsren mwe on ma Tohkohsrah David el sang nuh selos. Ac elos onkihn on soko ma fahk muh luhngse luhn on ma pahtpaht, oacna ma David el sapkihn, tuh elos in oruh. Mwet tol elos ukyac mwe ukuk, ac mwet nuh kwewa tuyak. And the priests waited on their offices. The Levites also with instrument of music of the Lord, which David the king had made to praise the Lord. Office tolu ac pa ingacn. Na oruh ma in kuh in ahkkahlwemye ma nuh ke mercy luhn God endure forever, na pa oruh David el ma oraclah praise lal an ke ministry se inge pa ahkkahlwemyeyuck ke ma elos oruh ingacn. David el ma ke pacl lal ah, ke el tuh oraclah ma inge ah, el organize Levites inge in pa temple musician uh. Na ke pacl se ma elos tuh srihke in fohlohkohn ma tuptup in wuhlweacng se inge, Ark of the Covenant, in fohlohkohn ma nuh Jerusalem ah. Na David el sap mwet kol luhn mwet Levi in sulaclah kuhtuh mwet lalos in on, ac kuhtuh in sritacl ke harp, ac cymbal, ac fahkwack puhsren engan luhlahp. Na oruh in ahkkahlwemye lah kuhtuh sin ma, kuhtuh ahkfuhlwact lalos inge, eltahl tiac on muhkwena, a elos orekmakihn instrument in kaksakihn relocation se ma ke tuh utucklac tuptup se inge ah nuh ke fohlohkihnyuckme ah. Na oruh sramsramkihnyuck nuh ke musical instrument inge, total over 200 times. Kain in musical instrument 14 pa sruhmuhnyuck ke mwe rit se ingena. Mwe instrument ekahsr ma kom orekmakihn ke church lom an. Na pa inge kuhtuh ma elos ahkfahsrye, onkakihn, orekmakihn instrument in sang ma ahkkahlwemye engan lalos ke pacl lal David ah. Ke pacl se inge David ac mwet nuh kwewa elos on srosro ke kuhiyaclos nohfohn in ahkfuhlwactye God. Elos on sritacl ke mwe on inge harp, drum, cymbal, ac trumpet. Pa inge kuhtuh ma elos oruh ke ma second attempt se ma in tuh fohlohkohn ma pacna tuptup se inge ke tuh fail ma se met ah. Elos sulaclah Chenaniah in kol mwet on inge nuh kwewa luhn mwet Levi, mweyen yohk etuh lal ke on. Na oruh ma se ma kom assign-i pa ahkkahlwemyeyuck inge nuh sin mwet se, enenuh in oasr yohk elang lal ke ma se ingacn. Kihsen siyuck se ma tuhkuh nuh sihk kom ingena pa, inkacnek fuhkah ke on kaksak lasr uh ma kuht kuh in oruh ke worship lasr uh nuh sin God uh. Nga etuh kuhtuh acn inge oacna in suhngwaclihk nuh ke instrument in orekma ke lohm alu. Kuht fin riti Bible se ma kahs luhn God uh tuhkuh kac inge, pa kowos lihpsrwaclah ingacn. Na, how will your decision in that regard differ in your good times from that of your bad times. Ke decision ma kuht orwaclah inge, kuht orwaclah fal nuh ke pacl ma nuhnak lasr uh wo, kuh pacl ma wo nuh sesr, ac fuhkah nuh ke pacl koluk uh. Na oruh, ke ahkkahlwemyeyuck ke ma priest inge, trumpet inge, ma orekmakihnyuck, ahkkahlwemye nuh ke srihpac in kaksak inge. Tuhkuh nuh sesr kuht in arlac ngwetacng liye nuh ke ohiyac ma orekmakihnyuck nuh ke kwen kao ma inge muhsrlukihn trumpet nahtuhlos uh. Mwe lutlut se ke, kuh mwe rit se ke sapta 6 se inge, lihksreni sramsramkihn nuh ke musical instrument ma kuh in orekmakihnyuck nuh ke kaksak luhn God uh. Na pa 7 tuhkuh fahk lah Solomon el ahkmuhtahyelah ipin acn se infulwac ke muhtuhn tempuhl, na el kihsackihn mwe kihsac firir we, ac mwe kihsac wheat, ac fact ke mwe kihsac in ahkinsewowoye. El oruh ohinge mweyen luhngpruhn se el tuh oraclah tari ah srihklac nuh ke mwe kihsac inge. Pa ingacn improvisation se ma nga ahkkahlwemye ke oraclah se lal Tohkohsrah Solomon ingacn, mweyen ke el tuh oraclah ma, el tuh oraclah altar se lal ingacn, el cubits 20 pa 20, na oan ke ma square feet 900 se. Pa ahkkahlwemyeyuck ke 2 Chronicles sapta 4 fuhs 1 ke kuhfwen mwe orekma nuh ke tempuhl se ingacn fahk lah, Tohkohsrah Solomon el sap in oreklac luhngpruhn se, se oasr square feet 30 kac, ac feet 15 fuhlwact uh. Na oruh ma se ingacn ma oreklac elan kuh in tufac, in kuh in sralek pahol, oraclah kihsen kaksak lal nuh sin God. Na sruhmuhnyuck pac nuh ke lah ma infulwen courtyard se inge ke srihpen ma overflow ma sikyak ke altar ah, na pa oruh muhsahiyucklac acn se ingacn in kuh in sang nuhnak ma ma elos fototolac kac ah. Na nuh ke kain in offering ma orek ke infulwen acn se ingacn ah pa sie pa burnt offering se ingacn. Pa ahkkahlwemyeyuck muh e se ingacn tuhkuh tiac suhkwack ah. Na pa eltahl orekmakihn nuh ke ma meat offering, na fahk lah mwe kihsac ke wheat, kuhtwena mwet suc orekmakihn wheat in kihsac nuh sin Leum God, el enenuh in ilyac met nuh ke fuhlao. El enenuh in sang oil in olive ac mwe keng nuh kac. Fin mwe kihsac uh oreklac ke fuhlao ma umlac ke stove, enenuh in tiac orekmakihnyuck mwe pulohl nuh kac. Kuh in lof mahtuhltuhl ma oreklac ke fuhlao kuhlamwesiyac ke oil in olive, kuh kek munini akmuhsralah ke oil in olive. Regulation for this offering, kom kuh in liye ke Leviticus sapta 2, kuh finne sapta 6, fuhs 14. Na sie pac kihsac ma eltahl orekmakihn ke ma se inge pa peace offering, ma in ahkkahlwemye kihsen kuloh lalos an, eltahl tuhkuh in oraclah thanksgiving, in kuh in oraclah, tuhkuh oraclah vows lalos an, ahkkahlwemyeyuck pac ke Leviticus 3. Na ma inge ma ituckyang ke masap lal Moses ah, eltahl in tiac kang kuhtwena ma fat ke ma kosro ma eltahl oraclah muh ma elos ac sang inge. Sangkihn inge fahk lah Leum God El sang nuh sel Moses akwuck inge ma nuh sin mwet Israel. Wacngihn kris ke kao, sip kuh nani ac fah mongo. Kris ke soko kosro ma sifacna misac kuh acnwucki sin soko kosro suhlallacl fah tiacna mongo. Tuhsruhktuh kuh in orekmakihnyuck nuh ke kuhtuh srihpac sahyac. Kuhtwena mwet suc kang kris ke kosro ma orekmakihnyuck nuh ke mwe kihsac mongo nuh sin Leum God, ac fah tiac sifil akihlenyuck muh el sie sin mwet luhn God. In kuhtwena acn mwet Israel muhta we, elos fah tiacna orekmakihn srah ke won, kuh ke kosro nuh ke mwe mongo. Kuhtwena mwet suc kuhnaoslah masap se inge fah tiacna sifilpac akihlenyuck muh el sie sin mwet luhn God. Sifilpacna fohlohk nuh ke alu ke nguhn, ma inge ma God El akiyac ke pacl se ma masap ah tuhkuh ah. Na fahk lah, tuhkuh eis kris nuh kwewa ma nuhkomlah kain in foko, ac acn wo omet ke esac, ac kidney luo ke Kris kac, ac fahsrwack fin lohng uh, tuh in sie mwe kihsac nuh sihk, pa ingacn mwe kihsac fihrihr sac. Na oruh tuhkuh nuh sihk kom ke alu luhk kom uh, in kuh in nuhnkuh ma se inge, what step do you need to take for greater consecration? Step fuhkah nga kom kuh in sulpac oruh in kuh in srihkuhtlac ma kuht ma luhn God, in kuh in akihlen lah kuht ma luhn God. Na pa Paul el fahk lah, yac kowos tiac etuh lah monuwos tempuhl luhn Nguhn Muhtahl, suc oasr in kowos, ac suc tokot nuh suwos sin God? Kowos tiac ma lowos sifacna, a ma luhn God. In tuhkuh in ahkkahlwemye nuh sesr lah tempuhl se inge, kuht in kuh in suhnakihn, in ahkmuhtahlye. Na pa us kuht me nuh ke ahksahf se ke ma pruhe se inge, pa fahk lah tukun Tohkohsrah Solomon el ahksahfyelah tempuhl ah in kuh fuhlwact sin tohkohsrah, ac ma nuh kwewa oreklac arulacna wo, oacna akwuck lal nuh kac. Completion se inge sruhmuhnyuck fahk lah elos nuh kwewa fahsrweni ke pacl in kuhfwen ahktucktuck. Na Solomon ac mwet Israel nuh kwewa elos ahkfuhlwactye kuhfwen iwen ahktucktuck ke lwen itkohsr. Oasr mwet na puhkantwen suc tuhkuh yen loes suhlah. Ke inkacnek in utyak nuh Hamath, ac pang, nuh ke mahsrol nuh Egypt in acn Air. Elos muhtwacnglah lwen itkohsr in kihsackihn lohng sac, ac sifilpac tahfwelah ke lwen itkohsr nuh ke kuhfa ah. Ke lwen se sahflah, elos oruh ahkfuhlwact sahflah. Lwen se tohkoh, ke lwen ahk-23 ke mahlwem ahkitkohsr, Solomon el suhpwaclihk mwet uh nuh yen selos. Elos engan ke mwe insewowo nuh kwewa suc Leum God El oruh nuh sel David, nuh sel Solomon, ac nuh sin mwet Israel mwet lal, suc ahkkahlwemye nuh ke dedication se ma sikyak ke Feast of Tabernacle se inge, kuhfwen mwe ahktucktuck se inge, na nuh ke ohiyac sahyac nuh ke annual pilgrimage ma eltahl ma nuh ke kuhfwen iwen ahktucktuck inge. Pa fahk lah, tukun kowos sislah kulun wheat nuh kwewa lowos, ac ituckyang grape nuh kwewa nuh ke wain, kowos in ahkfuhlwactye kuhfwen iwen ahktucktuck ke lusen lwen itkohsr. Engankihn kuhfa se inge wi tuhlihk nuhtuwos, mwet kuhlwacnsap lowos, ac mwet Levi, mwet sac, tuhlihk muhkahimtacl, ac katinmas suc muhta in siti suwos uh. Ahkfuhlwactye Leum God lowos ke oruh kuhfa se inge, ac oruh ke lwen itkohsr in acn se ma El sulaclah kowos in alu nuh sel we. Kowos in arulacna engan, mweyen Leum God El ahkinsewowo kosrani lowos ac orekma lowos. Mukul nuh kwewa in muhtuhnfacl suwos fah tuhkuh in alu nuh sin Leum God pacl tolu ke yac se, ke acn in alu se ma sollac tari, ke kuhfwen ahluhkwelah, kuhfwen kosrani, kuhfwen iwen ahktucktuck. Pa ingacn pilgrimage tolu, celebration ma elos enenuh in tuhkuh in ahkfuhlwactye. Kais sie mukul fah us sie mwe sang fal nuh ke luhpan ma Leum God lowos El ahkinsewowoyaclos kac. El sapkihn nuh selos ke sahflahiyacn yac itkohsr nuh kwewa, ke pacl se yac in tuhlahlah sruhah moul apkuhran me, kowos riti kahs inge nuh sin mwet uh ke pacl in kuhfwen ahktucktuck. Na oruh Solomon el sang kuhiyacl nuh ke ma se ma pahpah tuhmwacl ah sramtweack el koflah ahksahfyelah. Ma se nga muh pahpah tuhmwacl ah sramtweack ah, nuhnak ah tuhkuh nuh sel, el sefyac pac luhpah na yohk se. So Solomon had committed himself fully to the completion of the temple, focusing all his resources to that effort. Pa ingacn luhpan focus se lal, ma elan kuh in ahksahfyelah ma se ma tuh inspireyucki nuh sin pahpah tuhmwacl an suc Tikin Michael el ahkkahlwemye ke luti lal an lah yohklac lah srah ahksohroryeyucklac. Na oruh, nuh ke muhsah se inge, more than it is about a building, it was about a people. Na oruh, pa oruh Solomon el recruited artisans, craftsmen, na el use mwet inge kwewa in orekmakihn skills lalos an in ma ahkkahlwemye wolacna luhn God. In kuh in tuhkuh ma orekmakihn mwe sang ma God El sang nuh selos ingacn nuh ke glory Lal. Solomon sifacna el tuh muhsahelah pac acn se sel, eltahl pahngon ma king's house. Na fahk nuh kac lah footprint ke ma muhsah se lal ingacn, el four times that of the temple. Fuhkah tuh nga fahk ingacn, mweyen iwac se ingacn el 11,250 square feet, ac 2,700 square feet. Kuht fin lohacng nuh kac, pa ahkkahlwemyeyuck ke 1 Tohkohsrah 6:2 fahk muh, lin lohm sac oasr fit 90 lusac, ac fit 30 sralacp, ac fit 45 fuhlwact uh. Na fahk lah infuckihl luhlahp se pahngpahng Insack Lebanon oasr fit 150 lusac, fit 75 sralacp, ac fit 45 fuhlwact uh. Muhsahelah fin tahkin sru cedar ahkosr, ac loeyuck ke sahk cedar. Na kuht fin liye nuh ke fahk se luhk inge, yac 7 se pa sang muhsahelah tempuhl se inge. Ac yac 13 se pa sang muhsahelah palace se lal inge. Kuht fin liye tuh na, the place has to be larger than the temple. Meac se oruh? Because it needed to house the king, his numerous wife, many official. Na oruh, kuht in liye lah nuh ke na tempuhl se ma Solomon el kihsac inge, kuht fin lohacng nuh kac tuh na, tiac apkuhran nuh ke acn se ma el oraclah nuh sel sifacna. Tuh ma se ma yohk ke tuhkuh ke fuhs 7, na fuhs 11 inge ma tuhkuh in sramsramkihn nuh ke oraclah lal Solomon, action lal Solomon inge, nuh ke fuhs 7 an pa tuhkuh nuh ke ma srwaclah se ingacn, consecration se ingacn, na pa 11 se inge tuhkuh in ahkkahlwemye lah el ahksahfyelah ma se ma tuh inspireyucki ke ma nuhnak luhn pahpah tuhmwacl an David. Na mweyen oacna ke nga fahk ke muhtwacwacack ah, kahpah se inge fahk lah tempuhl se inge el tuhkuh sruhlahkihn center of ancient Israel religious life. Mweyen symbol of unity of the nation, reminder of the ma high calling se ma oreklac nuh selos, ma elos in priest ah. Na oruh ke oreklac tempuhl se ah, Solomon el pruhe kac inge, it was a place where they could meet God. Pa na in sruhlahkihn muh sign that Jehovah was still with his chosen people. Na oruh mwe kihsac ingacn, pruhe an sikyak ke tempuhl se ingacn ke generation nuh ke generation. Na oruh Solomon el finne tiac moul in tuh liye lah meac ma sikyak tohkoh, tuh el oraclah ip kunacl an, luhlahlfongi God, ke pruhe lal an, ke ahkfuhlwact lal an, ma ingacn ahkkahlwemye lah el tuhkuh ahksahfyelah ma se ma tuh inspire sin pahpah tuhmwacl an. Na Solomon pray to God in kuh in elan esam ke olwelah lal nuh sin pahpah tuhmwacl ah, ac oacyacpac nuh ke generation met ah. Na oruh mweyen sie pruhe lal Solomon ah, el tuh pruhekihn God Pahpah elan tiac muhlkuhnlah lah el tuh olwelah sie tuhlihk nahtuhl inge, dynasty luhn David an, in continue nuh sin sucu lal an, tuhlihk nahtuhl an. Na oruh focus se ma oasr ke pruhe se ingacn uh, tuhkuh nuh ke ahksahfyelah luhn tempuhl se ingacn. Pa ma ahkkahlwemye nuh ke lah, fin pa Haggai el fahk lah, Leum God Kuhlacna el fahk nuh sel Haggai, mwet inge fah muh tiac pacl fal se pa inge in sifil muhsahi tempuhl, na Leum God el fahk kahs inge nuh sin mwet uh sel mwet pahluh Haggai. Mwet luhk, efuh kowos muhta in lohm ma muhsahiyucklac arulacna wo, ac tempuhl luhk uh muhsahllacna oan. Na oruh, tuhkuh nuh sihk kom kuht in nuhnkuh pac ma se inge. Fuhkah oruh luhk kom nuh ke tempuhl luhn God uh? Mweyen mwe lutlut se inge tuhkuh in ahkkahlwemye lah ma tempuhl se inge tuh muhsahllah ma Solomon el pruhe kac inge. Na kuht etuh pac lah glory luhn God tuh som liki. Na ma acn se ma tuhkuh nuh sihk kom uh pa pruhe se lal Solomon inge el tuhkuh in kaksak. Tuh kuht etuh tok lah Shekinah glory luhn God uh fahsr luhkwelos. Tuhsruhktuh ke mwe lutlut se ma tuhkuh kac inge, mwe nuhnak se ma tuhkuh nuh sihk kom inge, ke kuht lohng fahsruh nuh ke pacl se inge uh, meac top luhk kom nuh sin Leum God? Na pa top luhk kom nuh sin Leum God uh pa kuht in onkakihnuhl, kaksakihnuhl. Oacna ke mwe lutlut inge tuhkuh, finne David, ma tuhkuh ke Sam 18, ke el apkuhran in sun ongaiyac, in tuhkuh nuh kacl Stephen sifacna, in tuhkuh in sramsramkihn nuh ke ma pacl se ma accusation inge oreklac uh. Ohiyac se ma el oraclah pa el fahk muh, nuhnak muhnahs nuh selos ke sahflahiyac, tuh elos tiac etuh ma elos oruh. Pa oruh el sang historical accuracy ke tuhlihk nuhtin God inge nuh selos in kuh in etuh kac. Na oruh mwe lutlut se inge tuhkuh nuh sihk kom in kuh in arulacna engankihn ma God El oraclah nuh sesr kac uh, na kihsen siyuck se ma tuhkuh nuh sihk in ahksahfye uh pa, piac pacl se ma Leum God El puhsrallah muhtuhn insiyuck kom uh, lah ke mas luhk kom, kuh financial ruin se ma sikyak nuh sihk kom, sisilac kuht ke orekma se fohlohkihnyuckyak kuht. Oasr pacl se ma God El puhsrallah muhtuhn insiyacsr ma nga kom enenuh in tuhkuh kaksakihnuhl. Na ke nga kom tuhkuh kaksakihnuhl uh, kuht ac kaksakihnuhl nuh ke pacl se ingacn, kuh kuht ac oraclah kaksak lasr uh mihsenge fahlac ne tok ma pahtpaht in kuh in ahkfuhlwactyacl. Oacna ke tempuhl se inge ahksahfyeyucklac, pruhe in kaksakihn Leum God ahksahfyeyucklac. Na tuhkuh nuh sihk kom tempuhl se ma nga kom us inge. Finsrak kac uh pa, e inkuhsrao in tuhkuh furek tempuhl se luhk kom inge. Ac sucklah ma tiac kuh in oan kac an. Mweyen ma ma tiac fal in oan ke tempuhl luhk kom uh, fin tiac furek ne firiryak wowo se ma kuht in engan kac ah, in be on fire ke ma luhn God uh, na kuht ac muh som nuh ke luhn e se ke sahflahiyac. Na pwacnwacng lwelah nuh sihk kom kuht in kaksakihn God, ke nga kom som wi alu ke pacl luhn alu met kuh finne Sacnri School kuh etawi uh, nga kom som as a living sacrifice nuh sin Leum God in kuh in kaksakihnuhllah lah meac nga kom oraclah. Oacna ke fahk lal Minister Lipan ke Rom 3:23, kuht mwet koluk, tiacna licenseyucki nga kom in koluk ne tok. Pa Leum El fahk nuh sin muhtwacn kosro se ah, mihsenge kom fin som, nimet sifilpac orekma koluk. El arulacna kuhlwacng pahkotwen, tuhsruhktuh oasr pacl se ma luhngkuhlwacng pahkotwen se inge tui. Na kuht tuhkuh in lwelah kuht in allah. Na kuht som tahfwelah luhngse se lasr inge nuh sin mwet wiyacsr uh. Kuloh ma luhlahp, pa inge ahksahfyeyacn mwe lutlut se inge, kuht ac kaliyac ke pacl se inge, nga finsrakkihn muh mwe lutlut se inge in tuhkuh nuh suwos, kahsrwe kom, oacna ke kahsrweyuc, nga finsrakkihn muh, stakleok, ke puhsra se nga oraclah sikyak ah. Nga finsrak muh mwe lutlut se inge in kahsrwe kuht, kuht in kuh in tuhkuh nuh yurin God, in fahk kuloh nuh sel ke ma el kahsrwe kuht kac. Ngan akihlen kowos ma tuhkuh inge, srue ituh ituh, kuloh nuh sin God ke tuhkuh lom an. Oacyacpac nuh sum pac, tahmtahel Talpe Welbecker, ke tuhkuh lom an. Tahmtahel Talpe, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh an. Talia Luka, tahmtahel kuloh ma luhlahp, Tikin Paulin, Srue Bruce, tahmtahel kuloh ma luhlahp, tahmtahel Rose, Pahpah Winfin, tahmtahel Sepe Pahko, Ane, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh an, tahmtahel Ruth, Naimel, Papiu, tahmtahel Norson, Tikin Burley, Tara, tahmtahel Prokila, kuloh ma luhlahp pac ke tuhkuh an. Oacyacpac sum Pat Sikra, Minister Tulensru, kuloh ma luhlahp pac ke tuhkuh lom an. Pedro C. Thompson, kaksakihn God pac keim, oacyacpac tahmtahel Kenye Charlie. Nga muh pa inge kwewa mwet ma kuht akihlen ma tuhkuh wi kuht nuh ke pacl se inge uh. Arlac ma yohk srihpen tuhkuh lowos an in kuh in wi kuht sie sin sie ke mwe lutlut se inge. Pa inge ma ahkolah lasr ke lwen mihsenge uh. Na oruh ngan kaksakihn God ke tuhkuh lowos an in wi kuht ke mwe lutlut ma oasr uh. Ke muhtwacwacackiyac, Tikin Michael el tuhkuh lah bless kuht ke Sunday school. Na pa mihsenge, nga muh alu ahktolu online lal Minister Lipan pa el tuhkuh ahkfahsryelah. Na pa ma nga tuhkuh ke ip luhn etawi in kuh in ahkuhtweyac ma nuh ke pruhe se lal Solomon inge. Na kuloh ma luhlahp, nga use on soko inge in sang ahksahfyelah tuhkweni lasr uh, na kuht kaliyac ke pruhe. On soko inge in kuh in tuhkuh kahsrwe kuht. Kuloh ma luhlahp sin God ke sucu lal Mas Karistan, eltahl pac ke on soko ma yuckyucklac kuht lihpsrelah ingacn. Kuht tuhfahlah in kaliyac tuhkweni lasr uh ke pacl se inge. Nga ke na aol kuht in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Happy Mother's Day. Kuloh ke lwen se inge, tuh fihli kowos lac pac nuh ke ahkfuhlwact ma lowos ma kowos ahko pac nuh sin ma ninac kiyowos an, kuh ninac ma oasr ke circle lowos an. Kaksakihn God ke mwe lutlut ma tuhkuh in kahsrwe kuht inge. Solomon el oruh pruhe se lal inge in ahkkahlwemye wolacna luhn God. Na pa kuht tuhkuh nuh ke, nuh ke kahpah se inge in kuh in liye nuh ke ma se ma pahpah se tuhmwacl inge sramtweack el ahksahfyelah. Na ma ninac pahpah sramtweack pac in kahsrwe kuht ke moul lasr uh. Nuh ke alu in lututacng, nuh ke in som nuh ke alu ah, mweyen pa inge acn se ma ma kuht eis kahs luhn God in kuh in kahsrwe kuht. Mihsenge na yohk ke srihpen arulacna yohk ma tuhkuh in kihsrang kuht mihsenge. Ngan kaksakihn kowos ma wi kuht nuh ke pacl se inge an, ac kowos pac ma ma tuhkuh an. Finsrak lasr nuh sin God, elan kuh in kahsrwe kuht pac ke mwe lutlut ma oasr tohkoh, fin kuht moul nuh ke sie lwen sasuc. Tuh fin pa inge ma kuht ahkolah nuh mihsenge uh, lwelah kuht in kuh in ngwetacng liye nuh ke kahpah se inge. Kuht ac kaksakihn God fuhkah ke ma wolacna El oruh nuh sesr uh. Na oruh El srallah muhtuhn insiyuck ke ma ma nga oasr kac uh. Yohkna, kais sie ohiyac ma El oruh nuh sin mwet, ip luhk kac uh, monuk sifacna suc pa tempuhl se inge suc ke srihpen nga tiac fahsr suwohs ke inkacnek luhn God, nga puhla lah ohiyac se sikyak nuh sihk ke luhngse lal in kuh in ahkfototoyeyang nuh sin God, Leum God, ke moul luhk sifacna. Na pwacnwacng oruh ikacklah nuh sihk ngan kuh in wi mwet wiyacsr inge fohlohklac nuh ke ma se ma ac fohlohkohnma wo ohiyac se inge nuh sesr uh. Fin pa wo ohiyac se inge ahkkahlwemyeyuck suk met tohkohsrahi luhn God ac ma suwohswohs lal, na efuh kuh nga kom in tiac som nuh ke ma Bible nahtuhsr uh ahkkahlwemye suc pa kahs luhn God uh. BIBLE, acronyms se ingacn ahkkahlwemye basic instruction before leaving earth. Na pwacnwacng mwe lutlut inge tuhkuh nuh sesr kuht in kuh in sang kahsrwe kuht in muhsahi luhlahlfongi lasr uh, in ahkkweye kuht ke pacl mwe sruhf ma tuhkuh nuh sesr uh. Na pwacnwacng nga arlac kaksakihn God mweyen ke fosrngahlah luhk, ke srihpen ma nga sun ke yac luo somlah tari ah, ac ke nga pa moul, nga enenuh ngan tuhkuh mwet loh ke wolacna luhn God in tuhkuh fahkwack ke srihpen He spare my life. Na pwacnwacng lwelah ngan tiac orekmakihn God muh El spare tire se, ac ke El spare my life, ac sulpac use ngan kuh in tuhkuh ke ma pwacye suwohs lal uh in konwacack moul. Nga kaksakihn God ke mwet wiyuck inge pac, kuh kowos nuh kwewa. Pa inge ahko lasr ke mwe lutlut mihsenge uh, finsrak uh oacna ke nga ahkkahlwemye, luhngse luhn God, kuht in som wi pac alu acn ma kuht oasr we ke state kuh acn ma kuht oasr we mweyen Hebrew 10 fuhs 25 fahk muh kuht enenuh in som nuh ke alu ah, in som fellowship yurin mwet wiyacsr, sie sin sie yurin mwet wiyacsr, in tuh ahkkweye, in tuh ahkkweye mwet wiyacsr uh, ac finne tempuhl ah pa elos forfor inge, tuh kuht som in ahkkweyelos. Srihpac an pa lwen luhn Leum apkuhran me. Pa inge mwe fahk luhk uh, kuht tuhkweni pruhe in kaliyac. Kuht kaksakihn kom God Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, ke wolacna lom, ke kom oruh kuht tiac pirlac liki akwuck luhn masap, in akihlen luhpan wolacna lom nuh sesr ke luhngkuhlwacng pahkotwen lom. Ma nuh kwewa ma akwucki ke masap lom, el tuhkuh nuh sesr in use mwe insewowo. Ac mwe insewowo inge kuht fin koflah esamyac nohfohn nuh kac, kuht in etuh lah pa kahs se inge luhngse in tuhkuh in ahkkweye kuht lah ke luhngse lom nuh sesr God Pahpah, kom suhpwacma Wen kuloh sefanna nuhtum. Na lwelah nuh sesr kuht in kuh in etuh kalmeyacn luhngse se inge, kuht in tahfwelah pac in pruhe ke mwet wiyacsr suc muhta in pacl in yohk srahluh ke pacl se inge, ke pacl in ahsor. Lwelah pruhe lasr uh in sowack nuh yurum oacna sie mwe kihsac keng, in kuh in pruhekihn pac mwet lasr ma muhta in muhnahslah, muhta fin wheelchair, kuh finne nuh ke emergency room, kuh acn yac ma elos oasr we, puhla ngal, nuhnak muhnahs, kahlyac muhtuhn insiyaclos, kahlyac mahnolos, elos in kuh in kwelah liki mas ma elos oasr kac uh. Kom ahkkweye kuh se lom inge, ke kom ekuhllah nuhnak lom in tiac unilyac Hezekiah, ke kom fahk muh kom ac eslah moul lal. Ac ke luhngkuhlwacng pahkotwen lom, ke kom lihpsruh tuhng lal, kom lihpsruh pahkomoul lal, kom sulpac tahfwelah moul lal ke yac 15. Ma inge tuhkuh in ahkkweye kuht, mweyen nga sifacna, nga pruhekihn pruhe se lal Hezekiah ingacn. ke Isaiah 37, in ahkkahlwemye luhpan luhngkuhlwacng lom, kuh lom. Pahpah kuhlwacng, nuhnak muhnahs kahsruh pac tuhlihk nahtuhsr ma muhta in kapihr ke pacl se inge. Lwelah kuht in esam ke sramsram kacl Paul, Silas, ke elos muhta in prison, elos tiac ngwetngwetlah, elos muhta kaksakihn kom, elos on srosro, sahflahiyac kusrusr tuhkuh, tuhlahlah se in kohs lalos ke usrnguck kuh sakihrihk lom. Ma inge nuh sesr in ahkkweye kuht lah kom tiac mutul. Pwacnwacng kuht ngihsre pac sum, kom nuhnak muhnahs kahsruh pac, kahsruh pac mwet kol lasr suc kol facluh se inge, muhtwacwacack White House, United Nations, som nuh ke muhtuhnfacl Europe, Arab, kuh fin acn sesr FSM, kuht ngihsre sum God Pahpah, akoneni acn nuh kwewa, acn kuht muhta we. Kol lasr uh in, kuht in tu ke pwelucng luhn lahlmwetmwet lom. Oacna ke mwe nuhtum ti kuht in fahk, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, elos all pwacye, tohkohsrahi lalos tuhkuh, orekma nuh facluh, elos suc inkuhsrao, kuht lwen se inge ma mongo mihsenge, nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr. Oacna kuht nuhnak muhnahs nuh sin mwet suc orek ma koluk nuh sesr, ac tiac kol kuht in mwel, ac eis kuht liki ma koluk. Tohkohsrahi lalos, ac kuh, ac wolacna ma pahtpaht. Amen. Kuloh ma luhlahp, kuht tari ke pacl se inge, signing out.